Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 17, mweinĩ wa 11, mwakanĩ wa 2024. Na ta kĩthĩo, tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, kĩlungu nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkomana vaa nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kĩeleelonĩ kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩtwaneenany'a, nĩ kwĩa ĩkũmbĩ ya siasa ti yakwa yo nĩ weka, kana atongoi yĩthaa yitũ ithyonthe. We mũsyaĩĩsya na atongoi ala twĩthaa namo vaa studio onthe nĩmavikie. Kĩeleelo nĩ kenda wĩsaĩthya nĩtwatumũany'a na ũneenany'a ũmũnthĩ. Nenda tũneenee maũndũ ala maendee vaa nthĩ yitũ ya Kenya, na twĩkũlany'a ĩkũlyo yĩ laisi mũno. Yo Kenya yitũ kwa oyu yĩelekele va na yĩendee ata? Nũndũ wateta ũsisya kyumwanĩ kĩĩ, ve o maũndũ kauta, maũndũ manene methĩwe makĩtĩka. Na ũneenany'a ũũ w'onthe tũũneena umie kũla kwĩ kanisa Katoleki kana kanisa wa Catholic, vala mabishop methĩiwe kana ungu wa mwavuli woo wa KCCB methĩiwe maumya statement na kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa maũndũ kauta, kana Catholic yĩweta kana silikalĩ ĩla yĩvo kwa oyu, mawatho mayo nĩ ma ũvũngũ, maweta ngewa sya ũvũngũ, maweta, mamĩkonany'a na maũndũ mathũku ala maendee kũu. Generally nĩ kana kanisa wa Catholic wĩtũlaa mũtĩ silikalĩ kumana na ũvalũku mũnene. Na yu ĩtina wa kĩu, twoona atongoi kuma silikalĩnĩ, matongoew'e nĩ ayumbe kauta, evo Deputy Speaker, ũla nĩ Boss Cholei, katĩ wa atongoi angĩ ala manethĩwe matũla mũtĩ mũno kanisa wa Katoleki nũndũ wa statement ĩsu. Na ĩndĩ President William Ruto nake eyumĩlya the following day, avikĩa na kwĩtha ayasya kana nũtembete makanisa maingĩ, na makanisa amwe wĩthĩĩtwe aithi, nĩwonete kana atongoi amwe kana atavany'a amwe mayĩthĩĩtwe na ũmanyi ũla wĩanĩte kana ti qualified kwĩtha maitavany'a. Na akũlya kĩmanyĩsyo kya Tangaza, vala ona ũnavikĩte kũtongoesya kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya amanyĩw'a, amakũlya masomethye atavany'a kuma makanisanĩ ala angĩ maũndũ meũkonĩa ũtongoi. Na yu kyaendeea ngalĩko ya ũlei nayo, ĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, yaumya statement yĩtũla mũtĩ silikalĩ kumana na maũndũ meũkonĩa nzanzo ya indo. Ĩndĩ o nthĩnĩ wa kĩkalo kĩu, meethĩwa maitũla mũtĩ mũno silikalĩ nũndũ wa kũlikĩlĩĩla kanisa. Mayasya kana kanisa ũyaĩlĩte ũnũlikĩlĩĩlwa, na wasya ũsu wa kanisa nĩw'o wasya wa Ngai na nĩw'o wasya wa mwene nthĩ. Na yu kwĩ ĩyo nĩw'o kĩ kĩlele vaya ngalĩko sya Embu, President William Ruto ooneka ayenda kũvĩndũa ũneeni wake na aweta kana nũkwĩthĩwa aithũkũma na makanisa na maũndũ ala maumiw'e kana maũnyungunyĩsyo ala kanisa Katoleki yĩthĩiwe yĩyumĩlya nũkwĩtha aimathĩnĩkĩa ũndũ vaĩlĩte. Lilikana kanisa Katoleki na makanisa, kana atongoi angĩ ma makanisa nĩmethĩĩtwe maiteta mũno kumana na walany'o ũũ wa ũiiti mweũ wa SHA katĩkatĩ wa maũndũ angĩ ala maendee na kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya, abductions, kana ene nthĩ kũkũmbwa, kũtekwa nyara, na ĩndĩ amwe maikwatĩkana me oae na angĩ kũvikĩa ũmũnthĩ mayesa ũkwatĩkana. Kũu kanisa nĩwĩthĩĩtwe ũyumĩlya wasya mũno. President nĩwathanie kana nũkwĩtha ayĩkala nthĩ nũkũthĩnĩkĩa maũndũ asu. Ũmũnthĩ Deputy President Kithure Kindiki aweta kana silikalĩ nĩkwĩthukĩĩsya mawoni kuma kona syonthe, kwa ene nthĩ, kwa kanisa, kwa organizations. Kũu asya silikalĩ ya Kenya Kwanza, ungu wa President William Ruto, nĩ silikalĩ yĩthukĩĩsya na nĩmakwĩtha mayĩthukĩĩsya mawasya ma andũ onthe ĩvo kanisa, na mo nĩmanengete kanisa ndaĩa. Ndekũlwa nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President, Rigathi Gachagua, kwĩ ũmũnthĩ nĩweethĩwa nake aweta kana atũla mũtĩ atongoi silikalĩnĩ nũndũ wa kũlikĩlĩĩla kanisa. Anengane ngelekany'o ya ĩvinda ya Moi, ũndũ atongoi ma makanisa methĩiwe mailikĩlĩĩlwa nĩ mũlengo wa ũteti, na ĩndĩ asya consequences nĩsyĩsĩkĩe ũndũ kwaendie. Kũu akany'a atongoi ma ĩvinda ĩno. Na kĩĩ kya ũmũnthĩ kĩũka mũthenya ũmwe ĩtina wa Gachagua kũlea ũkwata mwanya wa kũneena kyathĩnĩ kĩla kĩnaĩ vaya Embu kya kwa kwĩkĩwa kana kya installation ya bishop mweũ wa diocese ya Embu, ũla nĩ Reverend Peter Kimani Ndung'u, ũla ũnatw'ĩkĩthasw'a bishop kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Kyathĩ kĩla kĩnavikĩtwe nĩ President William Ruto, Deputy President Kithure Kindiki, former President Uhuru Kenyatta na Gachagua nũnavikĩte kyathĩnĩ kĩu. Na ĩndĩ kĩla kĩnethĩwa kĩyumĩla vau, Gachagua wetwa nĩ Archbishop Muheria. No ene nthĩ ala manavikĩte vau nĩmanethĩwe mũno mayĩusya ngemi, maimũshangilia, maishangilia Uhuru Kenyatta. Na ĩndĩ President William Ruto aineena ngewa ya SHA, ketha nũneethukĩĩsye nesa, nũneewie amwe ma ene nthĩ mainyungunĩsya, maileana na ũneeni. Wethukĩĩsya kwa wĩthĩano nesa nũkwĩw'a ene nthĩ amwe nĩmeũteta. Kũu nĩ asu nĩ amwe katĩ wa maũndũ ala maumĩlile kyumwanĩ kĩĩ. Ekyo kĩtumi twĩ vano tũneenanie, we mwene nthĩ ũnenge woni waku. Wateta ũsisya a maũndũ asu onthe na ũtavya nthĩ yitũ ya Kenya, wona yelekele va, na twendete ata? Twendee nesa ĩ kana twendee naĩ? Kwoou, lika vo, semba Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe nthĩnĩ wa YouTube channel kitũ. Na ĩndĩ namba ya simũ ĩvu kĩonĩ, nĩngũnenga mwanya wa kũkũna simũ, 0799870066. Kũna simũ ĩmwe kwa ĩmwe, ũthesye wasya wa TV yaku kana redio, nĩ kenda wĩsĩthya nĩneew'a woni waku nesa, kana ĩkũlyo kwa atongoi maitũ ala twĩ namo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Ĩkũmbĩ nĩyavingũka, tũlike vo, o tondũ twĩkaa, tũyumaala, tũsye kana nĩtũũvosa mũsakwa. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, karibu sana. Na ĩndĩ atongoi, ndiũmũthokya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ na mũtongoi vaa mũeni mũno nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, savalĩ wake wa mbee. Atongoi aya ti aeni mũno, ĩndĩ ũmũnthĩ nĩ aeni. Eka twambĩe vaa aya konanĩ, Mister Kilonzo, nĩkwatĩ watinda nesa, ũtwĩte nesa, mwanya ũngĩ nĩwavingũka woke ĩkũmbĩnĩ. Karibu. Asante, Erastus. Eka nambe ũkethya ethukĩĩsya na asyaĩĩsya ma Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Nĩnatũnga mũvea mũno nũndũ wa kĩsese kya Mũtongoi kũtwĩta nĩ kenda tũneenanĩsye na topic nzeo ya nthĩ yitũ ya Kenya ĩendee ata. Nĩw'o yu twĩtha tũyĩeleania yo nthĩ yitũ mwelekeo nĩ wĩva. Ũmũnthĩ natindĩla ngalĩko sya Mavoko, na nĩwakethw'a mũno nĩ ango wakwa, former councillor wa vaa vandũ vetawa, wavĩta Katoloni, mwenye nĩvambũlaa ĩsyĩtwa. Kalama? Eh? Kalama wendetwe kana? Kĩmutwa. Oh, Kĩmutwa, yes. Yes. Nĩwakũkethya mũno. Naza ngethi. Etawa Luka. Nĩwakũkethya mũno. All right. Na mashabiki me ĩkũmbĩ, ona Kitengela kwanza ĩkũmbĩ yĩna mashabiki aingĩ mũno ma mavika nĩkethye Erastus. Naza ngethi. Mashabiki ma Kitengela mayew'a ngethi syenyu nĩsyavika. Karibu sana, eh? Nĩneew'a mũyo. Ĩĩ. Asante, twĩthĩwe vamwe. Karibu sana Bwana Kilonzo. Yes. Ũsu nĩnĩkwatĩ ĩngĩ nĩmũmwĩsĩ nĩ mũteti mũno wa mũtengo wa Kenya Kwanza, na nĩwe mwene kĩvĩla wa ala methaa na mamutha me mwanya, Lower Eastern, etha ndinavĩtya. Thank you. Mister Mwinde, karibu ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ. Nĩ asante kwa mwĩthukĩĩsya na mashabiki ala mwĩ Mũtongoi FM na vaa TV ĩkũmbĩ. Nĩasya kwa ala mwĩtha mwambona ya mbee, nĩtawa Mumo Mwinde, na kwitũ nĩ kũũ Masakũ. Nasya nĩnĩ vaa nĩthanzĩĩte kwitũ vaa kĩĩmanĩ kya Ĩveti, ward nĩ apa Kaewa Ĩveti. Lakini twĩthaa twĩ mũvakanĩ tũkwatanĩte na Mũvũti, kĩĩma kĩmwe. Unye nĩthaa nĩ mũvakanĩ. Yes. Ĩna nasya mũsyĩ witũ mũnene. Ala mekũya yĩ Mbondo. Ala mwĩsĩ kwa mbaa Ndunyo. Kũ nĩ kwitũ. All right. Twĩ mũsyĩ ũngĩ wĩ kũya Kansokea. Vandũ metawa Mbalai. Na ala mekũya Kibwezi, kũya Masanani. Ĩĩ. Nĩ syĩko syĩkw'o na ala me Katibanĩ. Kwĩw'o kwa thoni. Yes. Ũu, speaker. Vaa wĩ na mũndũ wĩ kwenyu vyũ. Nĩneew'a. Ĩĩ, na kwa ethukĩĩsya na syana, ekala vaa nyũmba katĩ. Ĩĩ. Ndiengemea upande wa neti wa opposition yu. Nĩw'o. Ndiengemea upande ya sirikali. Ĩĩ. Kũu nye nĩũngamaa katĩ. Ĩĩ. Na nengĩ nĩ ĩvinda seo ya kũchambua. Ĩĩ. Tũilyĩ ata. Thank you. Asa mũno kwa mwene nthĩ. Ĩĩ. Aya, na ĩndĩ speaker, karibu sana ĩkũmbĩ ya siasa ya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM. Savalĩ waku wa mbee kũlika ĩkũmbĩnĩ, vaa twasya tũyumala, twĩthaa na mĩsakwa, nũndũ ĩkũmbĩ. Twĩthaa na mĩsakwa. Kĩndũ. Ĩĩ. Kũu twĩkala vaa masaa elĩ, tũyumala nũĩsa ũtavya kana nĩwakua mĩsakwa ĩĩ, kana ndũnakua, kana ũkoka ĩngĩ, kana wĩw'a wĩanĩe ĩkũmbĩ ya siasa ũmũnthĩ. Karibu sana. Asante sana Erastus nũndũ wa kũnthokya Mũtongoi TV vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. vamwe na Mũtongoi FM. Na ndiasya kana kĩĩ nĩ kĩpindi kĩ maana mũno, nũndũ asũngũ maasya politics is authoritative allocation of state resources, kana siasa nĩ nzĩa ya mwanya ya mĩao ya kwaany'a ũkwati wa nthĩ. Na ĩla watũete vaa twaneenanĩsya ũndũ ũtongoi witũ ũendee, tĩthaa tũkĩte kũkũna siasa ĩla weta andũ vaa. Wĩthĩwa nĩ kũneenanĩsya ũndũ tĩtongoew'e, no kana wĩthĩe tatongoew'e nesa, na kũla kwĩ thĩna wĩtha nĩtwaneenanĩa na tũimanya ũndũ tĩkũendeea na mbee. Ala wĩtha matambĩsĩ, nĩtawa Douglas Mbilu, speaker wa mbunge ya Makueni, numĩte Makueni County. Ndi serve second term. Nĩvo naĩ last first term, na yu nĩ serve second term. Na nĩna mũvea mũno na mashambiki na aatĩĩi ma ĩkũmbĩ ya siasa. Kĩĩ nĩ kĩtese kĩ maana mũno, na kĩ maana nũndũ wa kwĩthĩwa syĩndũ ila ineeneawa vaa, novo andũ methĩwa na mwanya wa kwĩyĩelewa na kũmanya ũndũ nthĩ ĩendee. Asante. Thank you. Na ĩndĩ nĩwe weta masyĩtwa make nesa, vai haja ya kũsyokelela. Kuma ũndũ mailyĩ ũu, yu mũsyaĩĩsya naku, atongoi tũineena namo, twamba ũneena namo vandũ ve saa ta ĩmwe, na ĩndĩ ndiũka kwaku nĩsome maũtũmani. Kwĩ andũ kyumwanĩ kĩu nĩwie mambĩa Rastas, maũkũlyo maitũ maisũngĩawa onthe, kwoou thuthasya aeni maku makasũngĩa makũlyo onthe na kũandĩka notes. Kwoou ĩla ĩngĩ nĩkwatya tũkokaa na notebook, nĩ kenda ũsĩthĩa asyaĩĩsya amwe maĩnethĩwa maiteta. Kwoou nĩngwĩsa ũtata ũndũ vatonyeka nĩ kenda nĩmanenge mwanya masũngĩe makũlyo maku. Na noũtavya twĩneenea nthĩ itũ yelekele va, nĩnaũtavya maũndũ ala makĩtĩkie kyumwanĩ kĩu kyonthe mbaka ũmũnthĩ. Kwoou ete mawoni maku na makũlyo. Na ĩmwe kwa ĩmwe nambĩe, speaker, nĩenda nambĩe naku mbĩtĩkĩlye. O tondũ nĩnaweta, kĩtina kya maũndũ aa onthe maendee kyumie ĩtina wa Catholic Church ungu wa mwavuli woo wa KCCB kwĩtha maumisye statement na kũ castigate the current regime, kana maũndũ makũnĩkĩte naĩ, maũndũ maendee naĩ. Na wethukĩĩsya ũneeni ũsu, atongoi nĩmethĩwe na mawoni kĩvathũkany'o. Atongoi ala me silikalĩnĩ, aingĩ moo nĩtũmonie the same, same day, I think it was on Thursday, nĩmethĩwe meyumĩlya na kũtũla mũtĩ mũno atongoi asu. Nĩwie maũneeni ala maneeniwe nginya na kinya Boss Sholei. Maũneeni ala monekie nĩ amwe ma ene nthĩ vamwe na atongoi ngalĩko mũno ya ũlei, mayasya atongoi aa me Kenya Kwanza amwe nĩmeũvũthya kanisa, na kanisa ũneenie wasya wa mwene nthĩ. Na ndiũtũnga ĩtina o vanini nĩ kenda nũke vala nũkĩte. Wateta ũsisya silikalĩ ĩla twĩ nayo kwa oyu, 2022 ĩvinda ya campaign, kanisa nĩwa play ĩla ĩtwa key role nthĩnĩ wa ũtongoi ũsu. Nĩtwonaa ũndũ makanisa makwete mbau ũtongoi ũsu, ũndũ president waendaa kanisanĩ, mũnini wake, na atongoi onthe ma Kenya Kwanza, ũndũ maendaa kanisanĩ. Na yu ĩtina wa myaka ĩlĩ, the same, same church nĩmekwona maũndũ mataendete nesa, na maneena, nĩwonie kĩla kyaendee confrontation ĩsu, ũndũ ĩendee. Etha president e advisors aseo, nũkwona vau tũvikiwe kana president anaĩlĩtwe we mwene kwĩyumĩlya, nũndũ anyanya make kana aatĩĩi make ma vakuvĩ, allies, nĩmo manambie ũneena, ĩndĩ we ĩtina esa kwĩyumĩlya na aneena. Wĩona vu tũvikie, ĩ nĩ confrontation ũsu ũndũ ĩilyĩ, twĩsisye silikalĩ ũndũ yalikangile ũtongoinĩ kwĩsĩla kanisa, wĩona vasongũ vailyĩ ũu, tũendete ata? Ayumbe ala mananeenie maikosoa mabishop no wĩthĩwe labda mataĩle ũthi constituency kwoo tene, kana matesĩ ũndũ mĩvango ya ĩkanisa ya Catholic yĩthaa yĩilyĩ. Ĩkanisa ya Catholic nĩ organized kuma Syengo kũi parish, na kĩla parish nĩyũngamĩwe nĩ father in charge, na vakethĩwa na bishop vakuvĩ Kenya, kĩla county yĩna bishop na askofu. Na wesa kwĩw'a mabishop maĩsa ũneena onthe, maineenaa mavinda maingĩ woni woo, maneenaa syĩndũ ila mosie kuma katika parishes syoo, kuma Syengonĩ, parish, deanery, syoka ũvika katika diocese. Na yu maikomana onthe maikũlya, mwĩw'a aatĩĩi me kanisa ma Catholic, nĩ kyaũ kĩla kĩmavinyĩĩe kĩveva, kĩ maendeeo, na maũndũ ala angĩ? Na wasisya ũndũ ĩkanisa ya Catholic organized, yĩ development ĩla ya spiritual, na yĩ social gospel, na nĩmekaa development. Nũndũ wĩw'aa kwĩ sukulu sya Catholic, sponsored nĩ Catholic, kwĩ sipitalĩ sya Catholic, na ve syĩndũ mbingĩ mũno mekaa, including sya peace and justice. Kwoou ĩla meũneena, methaa maineena from perspective ya andũ ala mamatongoesye ũndũ meũthũkũma tu. Apea ndũkwasya kana aimene nũu nũndũ syana syoo inakwata mbasarĩ. Vai na mbasarĩ mekwenda nũndũ mai na syana na matingwa iveti. Syana syoo na andũ ala mamaatĩĩe. Kwoou yu, ĩla nĩneewie ayumbe amwe maneena maikananĩsya mabishop, nake mũyumbe ũla ũkũneena kwake constituency ve parish mbee wa thanthatũ. Ũsu nĩ wasya ũla umĩte kwa athaithi ala make. Nĩ kũmaanisya ekalaa Ilovi ndekwĩnũka na ndekumanya. Na ndwĩsĩ asũngũ nĩmaisye, "Power corrupts, but absolute power corrupts absolutely." Andũ nĩmalikaa kĩvĩlanĩ na matũlwa. Ĩla wĩsie kwona Deputy President Kindiki eetĩkĩla kana nĩwasya ũmũnthĩ nĩtĩkwĩtĩkĩla criticism, kana nĩtĩkwĩtĩkĩla ũlũngwa, na mũsumbĩ aneena wetha nĩ ta weetĩkĩla. Ku nĩ kwonany'a aatĩĩi make nĩndĩ mesiũmanya kana kĩla meũsũngĩa nĩ tofauti na kĩla kĩendete. Na kĩla kĩmasitũie nĩ ĩla maendie vandũ vetawa Embu, ethukĩĩsya kĩla kĩneenetwe nĩ mabishop, na kĩla kĩũneenwa na andũ, na ethukĩĩsya woo wa andũ ethĩa naw'o wĩvo. Nũndũ syĩndũ ila siũneenewa iikwenda kũi kũsomewa library. Syĩndũ ila siũneenewa nĩ kana ve andũ ma Kenya maĩte mateũmanyĩka vala maĩ, na mekwatwa na asikalĩ, na nĩmaendee na kwaa. Ve andũ mooaiwe ala maathiwe, andũ moo mataaĩsa ũmona. Mĩkalĩle na maisha mena thĩna. Oyu nakomana na principal ũmwe ambĩa kana meĩawa mamanthe ũndũ meũsanga mbesa ma principal, indistribute mĩtiani. O wĩsĩ Ministry of Education nĩyo yaĩle kũete mbesa ĩka kũtwaa syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kũu gaps imwe syĩkwonekana kana ũtongosya wa serikali wa Kenya Kwanza, yani, mathĩna nĩ manene ũketha maitonya ũtanyuka. Metanyuka lĩu ũkalea ũvya. Kwoou thĩna ũmwe wa Kenya Kwanza nĩw'o me naw'o, na ũtĩsa kwĩthĩwa kĩla mũsumbĩ waneena ũmũnthĩ kana kĩla kyaneenwa serikali, ũnĩ meka kĩndũ tofauti, marukarukĩte, na yu andũ ala mevo na asomu oyu ndwĩsa kwĩthĩwa vote ũtaavika standard 8 na ma form 4. Kwoou syĩndũ ila mathanie syonthe nĩmene tu. Kenya Kwanza nĩyeetisye kula yĩsĩlĩte kanisanĩ na yamatetheesya mũno, lakini mavika vandũ, ĩ kanisa vala kula syatalĩlawa mataanĩsye ne kanisa. Ne kanisa nĩyo yamatavasya ũndũ mekwenda na maũndũ ala meũthĩny'a andũ. Lakini malika silikalĩnĩ maeka kwĩthukĩĩsya feedback ĩla mosaa kwĩ kanisa, mambĩĩa kwĩtw'ĩkĩthya yu nĩ maprofesa, nĩ mainjinia, na nĩmo mesĩ kĩla kĩndũ. Kwoou disconnect yu nũkwona between ĩkanisa na serikali wa Kenya Kwanza nĩ kwĩthĩwa syĩndũ ila maneenanĩsya andũ meĩkwa ti isyo syĩkwĩkwa, na ila syĩkwĩkwa nĩ tofauti. Nayo ĩkanisa ĩtĩkwenda kwasya aatĩĩi na maaskovu matengetwe kwondũ wa kũneenea andũ. Jambo la mwisho, ĩla teewa kana yu mapastor mavundĩw'e nũndũ matikũelewa nĩ syĩndũ imwe sya serikali nũndũ syĩndũ syaĩle kwĩkwa. Ndikwona ũndũ mũndũ waũtetheeisye kwĩtya kula aũtetheesya wavĩta. Yu nĩvavikie vandũ weethĩa ndesĩ. Nũndũ etha meewa makavundĩw'e amwe, atavany'a amwe matikũelewa. Namo nĩmo maaisye kana serikali ũũ nĩw'o tĩkwenda na maũtetheesya na ma stakeholders. Lakini yu nĩmatw'ĩka mailamba ũtwawa seminar, makasomethye. Yu katika kila tũendete vandũ twĩ savalĩ naku na twĩ mũvango. Na ndyasya waĩle ũsyoka sukulu, yĩmaanisya kana ona ndwĩ na value katika journey yakwa, na nesa kwĩthĩa wĩ nthĩ mũno. Kwoou yu disconnect ĩsu ya kwona supporter wa mũndũ ũnamũkuĩte amũsukumĩte, na ĩkanisa yaete, na nĩwonekana kana nĩwaĩle ũthi ũsomethya ndekũelewa nĩ policy sya government. Isu nĩ kwonany'a kana mathi kũeleanwa na mũsumbĩ e ĩũlũ, ũ serikali wĩ ĩũlũ, na andũ me vaa nthĩ. Kwoou nĩ ũndũ ũmwe na army na air force na mai na ũw'ano. We nĩ kenda nĩũtũme kwaku. Kĩu waelesya, wĩona mũisyo ũtonya kwĩtha wĩ wĩva kwa ĩ confrontation ya leaders and the church? Andũ maitũ na Aklĩsto mũno a Kenya, na ũkamakũlya maatĩĩe mũsumbĩ, mũndũ wa siasa, kana bishop, maatĩĩaa mabishop. Nũndũ ĩla mena mavata maendaa kwa bishop. Ona andũ ma siasa mokaa ĩkanisanĩ vu na mavoyewa vau. Kũu nĩ kwonany'a kana aatĩĩi aingĩ ma ndĩni ya Kĩklĩsto nĩmekwĩthukĩĩsya ũndũ atavany'a moo momatavya. O ũndũ mamethukĩĩisye mamea makũnĩe Kenya Kwanza kula. Kũu nĩ kwonany'a kana nĩmaumĩtye ngoo syoo na mũĩkĩĩo woo katika ũtongoi wa serikali ũũ, woona matiũkosoa na ũtekwĩw'ĩka. Na ndũkwona Mbivilia nĩkwasya Mathayo 18, mũsoa wa 15, "Etha wĩ na mũnyanya na ve vandũ ve thĩna, mũtavye weka. Aema, mwĩtĩe mũtumĩa ũmwe, na alea kwĩw'a vyũ, ĩndĩ yu mwĩtĩe atumĩa ma mbaĩ, andũ ala angĩ mew'e." Yu vala vavikiwe woona maaskovu mayũka ũneena, ve na wonany'o wa kana nĩmaneenete kĩndũ kĩĩ one on one kĩkaema, na makakomana ĩngĩ andũ anini makaema. Wesa kwona matuma vakuvĩ 47 monthe masome statement na maineena, yĩmaanisya vala vavikĩte yu nĩmaisye imani na ũtongoi ũla wĩ vo, na vati ũndũ ũngĩ vesa kwĩkwa, na nĩmaikwenda kwasya andũ moo nũndũ wa kĩmũĩkĩĩo. Thank you. Yes. Mũvea mũno Speaker, nĩngũsyoka kwaku ĩngĩ. Mister Kilonzo, twĩ o vau ĩkũlyonĩ yĩsu yakwa, wĩ ũmwe katĩ wa ateti ala mamanthĩie silikalĩ ya Kenya Kwanza kula, na nĩmwaendaa makanisanĩ mũno. Kavindanĩ kau nĩkwatie wĩ ũmwe katĩ wa ala mavikaa makanisanĩ, na no mwendaa. Na kanisa nĩwamũkwete mbau nesa kĩlũmyo silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na in one way or the other, kanisa nĩwachangie vanene silikalĩ, tũkwate silikalĩ ĩla twĩ nayo. Pesi ũvikwa va wesa ĩthĩa silikalĩ nĩkũsũngĩlana na kanisa. Nĩkĩ silikalĩ ĩtethukĩĩsya maũnyungunyĩsyo asu? Tondũ president already nĩwaisye nĩmeũthĩnĩkĩa, but watosya maũneeni ma vu ĩtina nĩ kenda tũke kũvika mũthenyanĩ wa ĩyo awete kana nĩmekwĩthukĩĩsya. Vanene confrontation, atongoi anene silikalĩnĩ mananeena, president we mwene aneena, amatavya methe me factual, mayumya maineena syĩndũ, maneene syĩndũ ila sya w'o na itatonya kwelũlũkya ene nthĩ. Tũvikie vu ata Kilonzo ĩsaĩthya silikalĩ na kanisa nĩmeũvĩtũkana? Asante. Mathayo kĩlungu kya 6 na mũsoa wa mbee. Thank you. Wasasya ĩ. Ĩkũmbĩ nĩyendeaa ĩthaa na mĩsoa ya Mbivilia. Tũkũthi. Wasasya ĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe ũkwĩka, ndũkeke nĩ kenda woneke na andũ aiwĩka nesa. Nũndũ weeka ũu, Ngai ũla wĩ ĩtunĩ ndakaũtuva ĩtuvi yaku wakwata kumana na andũ asu makwona weeka nesa. Ĩla Yesũ waĩ vaa ndunianĩ, basis ya ĩkanisa nĩ Mbivilia, kĩndũ kya mbee. Vai vandũ vangĩ ĩkanisa yumasya basis yayo, nĩ Mbivilia. Yesũ ĩla waĩ vaa ndunianĩ, kwa ngelekany'o, ve mũndũ wookie akũlya Yesũ. Ĩvinda yĩu ũtawala wa Kĩrumi nĩw'o waĩ kw'o, na nĩwaumasya andũ koti, mbesa mbingĩ vyũ. Nĩmavinyĩĩwe nĩ koti. Ũndũ yu Kenyans mekwĩw'a mavinyĩĩwe nĩ koti. Na mũndũ ooka akũlya Yesũ, nũseo tumye koti kwa Kaisali? Yesũ amũsũngĩa, amwĩa, kwanenge mbesa ĩla ũkwete. Amĩsisya, akũlya, visa ũũ nĩ waũ? Eewa nĩ wa Kaisali. Eewa Kaisali ĩndĩ anengwe kyake, na Ngai ayĩka ata? Ainengwe kyake. Na Yesũ atũma mũmanyĩw'a ũmwe akaumye ĩkũyũ, na ayĩteme aumye mbesa, aĩvĩe Yesũ koti ũsu mwingĩ. Yesũ ndaa complain mũthenya o na ũmwe kwa silikalĩ kana nĩkĩie ũvinyĩĩa andũ na koti. Ĩsu nĩ number one. Kĩla yu twambĩĩie ona ĩkanisa yĩyĩka yu, yambĩĩie kwĩka, yambĩĩie ũlika siasa, yamba ũtia yu nzĩa ya Ngai, yambĩĩe ũkwata. Yani, wethe yu athũkũmi ma Ngai makĩta ũtw'ĩka anasiasa. Ũtanamba ũivaasa kidogo tu, ndinaũtila, lakini nũndũ nĩwete aspect ya kanisa matw'ĩke anasiasa. Kwatũelesye matw'ĩke anasiasa ata? Na statement ĩsu manaumisye ĩna siasa ata? Na nĩsyo mananeenie kya siasa. Kĩndũ kya mbee, role ya ĩkanisa nthĩnĩ wa community. Ti, vai vandũ ĩkanisa Mbivilianĩ kuma Genesis nginya Revelation yĩĩtwe wĩa wa ĩkanisa, kĩndũ kya mbee nĩ kũkosoa silikalĩ, ĩsu ndĩvo. Kĩu nĩ kĩndũ ĩkanisa yĩseũvĩsye. Na maiũvatwa, ona meseũvĩsya na menda ũlika mwanyanĩ ũsu, maikĩie ũvatwa. Lakini yu namo malika yu mwanyanĩ wa kĩsiasa, masũngĩwa kĩsiasa, maeke ũcomplain. Nũndũ yu namo, yu mokie, nĩwĩsĩ yu ũũ nĩ father wa Catholic. Ooka ũlikana na anasiasa. Yu enda amalasimĩthye namo maneenae ta mafather. Ũkethĩa yu maimũsũngĩa, memũsũngĩa kĩ-father. Yu ndeũmanya kũu walika nĩ kwa anasiasa. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Na yu nĩ ĩkosa ĩnene mũno ĩkanisa yĩtakĩie ũtavw'a. Kĩndũ kya kelĩ, tinalea ĩkanisa yĩyoloota maũndũ ala mekwĩkĩka. Ti sawa? Lakini motive ya ĩkanisa kwoloota ĩ kĩndũ nĩ kyaũ? Number one, ĩkanisa nĩyene oyu nthĩ yitũ ũndũ tũilyĩ nĩ polarized, kana kĩla mũndũ nũkwĩw'a e mũvinyĩĩkĩku. Role ya ĩkanisa ya mbee vyũ yĩthaa kũkiakisya andũ. Ti kũsukumĩa andũ nĩ kenda methe me more agitated. Na yu kĩu nĩkyo ũkwona saa ingĩ anasiasa mai retaliate. Na eka ngũtavye kĩndũ Erastus. Yu ĩkanisa yambĩĩe ũrana mũisyo ũmwe. Nũlilikana tũikũna katiba 2010, ĩkanisa yakaleete vyũ. Katiba kaa yu twĩ nako, ĩkanisa yakaleete vyũ, yalika siasanĩ, yambĩĩa sya ĩkathũku, keĩtĩkĩlya abortion. Kwanza ĩkanisa yo yasukumĩte yĩitwĩa keĩtĩkĩlya abortion. Na afuasi asu moo maendaa yĩ kanisanĩ, methukĩĩsye ũu methĩe o namo mafathaa mekĩta ũtũenjoy. Makũnĩa katiba, yes, athũkũmi asu ma Ngai makaleete. Yu ĩkanisa yambĩĩe ũrani yu risk ĩmwe, eka ngũtavye, ĩĩ yambĩĩa ũlikĩla yu ndeto sya kĩsiasa. Ũtanamba ũthi vaasa, nĩngwenda kũelewa. Makosa ma kanisa kwasya kana maũndũ makũnĩtwe naĩ, maybe maũndũ ma health maendee nesa, kwĩna abductions. Mavĩtĩsye va kũneenwa? Mainavĩtya. Vala meũvĩtya nĩ malika siasa, masũngĩwa kĩ-siasa, mayambĩĩa ĩw'a woo. Yu mayaĩle ũlika siasanĩ maneenie mwanasiasa na mai expect. Yu ta speaker ũmũnthĩ nĩ nake va. Yu aketha ayĩ expect nĩ mũsũngĩe kĩ speaker. Etha ikosea. Andũ ma kanisa maamũa kũlikĩlĩĩla siasanĩ nũndũ nĩ democratic ya kĩla mwene nthĩ, long as nĩ mũndũ wa Kenya kũneenea siasa sya Kenya na kĩla kĩendee. Ĩndĩ wasũngĩwa kĩ-siasa nũndũ wooka mwanyanĩ ũsu, ĩkambĩĩa ũlasimĩthya andũ maũsũngĩe kĩ-father. Yu nĩw'o yĩla ĩkosa ya kanisa. Eka yu nũke pointinĩ yakwa, Erastus. Ĩkanisa mũisyo na kwĩyara mũisyo wa kwambĩĩa ũlewa na afuasi. Na yu kĩu kĩ lead to kĩndũ kĩmwe, Bwana Erastus. Na woo mũnene wa ĩkanisa, nyie kũlingana nakwa, nĩngũmaelewa. Nĩwĩsĩ ĩvinda ya siasa, nĩtwaendaa makanisanĩ, nĩtwakũnaa harambee mũno, mosaa advantage, mamanya ĩtũkĩte vana, makamanya meĩkĩa mũthenya ũsu harambee nĩ kenda tumye, yu mbesa isu nĩitilĩkile, yu nĩmakeie ĩw'a. Aha, really? Ve o vandũ. Ĩĩ, nĩwĩsĩ yu nĩ kava ngakũtavya nũndũ ndwĩsa ũkwata mũndũ ũngĩ ũkũtavya syĩndũ ii, Erastus. Amwĩnda vaa meambĩĩa analyze. Tulia, Mwĩnda twĩ na wĩra kwake. Lakini eka ngũtavye yu reality valei. Yu makanisa, wo, mindũ vala mendo mavinyĩĩkĩkĩte. Nũnonie Mheshimiwa Ruto, nũndũ wa anasiasa kwenda makanisanĩ na kumya mbesa, ayasya, umya wa mbesa na maharambee makanisanĩ nĩsyaĩle ũlegislatiwa. Kĩu kĩtaneenetwe, ndũneew'ĩte vandũ popote makanisa mekwasya Kenya nĩ kũthũku. Eke Akenya navinyĩĩe. Yu Akenya mambĩĩie ũvinyĩĩwa ĩla anasiasa matw'ĩkie yu maikatwae harambee makanisanĩ. Mwa Kenya navinyĩĩe kana ti avinyĩĩe? Navinyĩĩe, lakini ĩkanisa yĩmanyie kũvinyĩĩwa after harambee sya vatano makanisanĩ. Yu eka ngũtavye kĩndũ, Erastus. Nĩtwaĩle ũmanya. Ũkwei, andũ aa masasya nĩmo ma Ngai na nini, no mo masisye Yesũ ambwe. Eka ngũtavye. Ndũkone ta alei, aĩ ta alevi mokie, masya Yesũ ambwe. Andũ asu yu measya Ngai, Ngai makwete Mbivilia na moko, nĩmo masasya, thasya kĩng'ei Baranaba, wambe Yesũ. Asu yu meũneenea Ngai. Nĩtũendee. Point ya mwiso. Nenda umĩla point ya mwiso. Point ya mwiso nĩno, Bwana Erastus. Nũseo vyũ afuasi ma makanisa maketha na independent mind. Ũkamanya ũendaa kanisanĩ kũmantha ndeto ya Ngai. Weew'a mũndũ, mũtongoi wa ĩkanisa ambĩĩa ũneena siasa, asu methaa me mawoni make. Vandũ vala tũtonya ambĩĩa ũkosea, nĩ kwĩw'a mũtongoi wa ĩkanisa aineena siasa, tũkambĩĩa asya, "Ũsu nĩ wasya wa Ngai ũkeie ũneena siasa." Vai kĩndũ kĩtawa ũu, Erastus, Ngai ndatheeaa akambĩĩa ũkoko na siasa nthĩnĩ wa nthĩ. Ũsu nĩ ũvũngũ. Thank you. Asu nĩ mawoni ma mũtongoi ũsu ta mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu ũsu, ũndũ makanisa mananeenie, ũsu ti wasya wa Ngai. Asu nĩ maneena siasa. Ngai ndakũnaa siasa, Erastus. Ngai akĩtaa ũsakũa mũtongoi. Thank you. Mwine, nĩwĩthukĩĩsya the two leaders, eh? About the issue ĩsu. Na nĩ issue naweta kana wasisya kĩwanza kya ũteti vaa Kenya, oi tũneena, Twambĩte ũkwama vau nũndũ wa kĩu kĩnaneeniwe na wasya maũneeni, no tũvika ngewa ya kũya Embu, speaker yanamba kũete vaini, but no tũvika vau, nĩna makũlyo ĩũlũ wa kĩu. Ĩndĩ kĩĩ kya kanisa, Mũinde wĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda yĩasa, ĩvinda ya Moi nĩkwatye no wonie confrontation ĩsu yaĩ kw'o ĩvinda ĩsu. Aingĩ tweekie ũsoma mavukunĩ na ala tũsomaa history, twatĩĩa twamanya kĩla kyeethĩiwe. Ĩndĩ kĩĩ kya oyu, nĩtũnonie 2022, ĩvinda ya campaign, kanisa ũnaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana silikalĩ ĩno kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nĩmalika. Kĩu nĩ kĩndũ kĩsĩkĩe kĩla vandũ. Na yu tũvikie vaa tũvikie, mũisyo ũla wĩvo nĩ wĩva na tũvikangie vu ata? Nĩasya, kĩla kĩ vata ĩkwamba ũsisya history ya ĩkanisa na silikalĩ. Ala mũsomaa Mbivilia nesa kuma Ũtianĩo Mũkũũ, na ala mũsomete history ya makanisa na silikalĩ, vai nzĩa ĩkanisa na silikalĩ syaatiana vyũ. Wasisya kings kana andũ ala maĩ asumbĩ. Asumbĩ Mbivilianĩ aingĩ ĩvinda ya tene maĩ athembi. Wasisya Ndaviti, wasisya Saulo na Solomoni, kũu methaa me asumbĩ na me athembi. Na ĩkanisa na silikalĩ mathũkũmaa mũndũ mwene nthĩ. Kwoou ndũtonya ũmavathũkany'a vyũ. Lakini wasisya syĩndũ ila ineeniwe nĩ mabishop ma Catholic, na nĩasya makĩtie o kũjoin maũneeni ma makanisa angĩ. Nũndũ ĩtũnonete kanisa ĩla mwe mũsumbĩ ũthaithaa, yĩĩ ya FEM, Faith Evangelistic Ministries, mũtongoi woo ayumĩlaa na akasya, silikalĩ ĩno ti ĩla masakũie. Kwoou kĩla mabishop ma Catholic maneenie nĩ kĩndũ kĩla ĩkanisa yĩendee na kũneena. Nĩasya mwai, kuma mwai mũthelu na oyu, ĩtwonete wasya wa ĩkanisa umĩlĩte mũno. Na vau ve na makũlyo maingĩ. Kĩndũ kya mbee, syĩndũ ila mabishop maneenie nĩ syĩndũ sya w'o, na syĩndũ ila syĩ katika kũũ kwĩ ene nthĩ. Nĩmaetie ngewa ya ũtongoi wa ũvũngũ. Na nĩasya ala mũnatie ona kuma Gen Z, na ala matie ũneeni wa mũsumbĩ, kwĩ ũneeni mwingĩ ũte wa w'o. Na nĩasya kwĩ andũ maendee na ala mwĩ katika social media, nĩmwona andũ ala makeũkomba syĩndũ syonthe ila ũkenganĩte, kuma ona ti e mũsumbĩ, kuma ona e deputy president, na e mũjumbe. Nĩwawĩtie ngewa ya corruption. Masya, maisye overtaxation na corruption. Ene nthĩ metilwa koti mũnene mũno. Na nĩasya andũ ala twĩ wĩanĩ nĩtwene. Nĩtwene housing levy, nĩtwene SHA, na ĩndĩ yu tũyambĩĩsye kwĩw'a ngewa sya ndani, tũyambĩĩsye kwĩw'a system ĩkũseũvw'a na mbilioni 104. Ĩla ĩnaĩvawa wa kyumwa ĩnaisye no kafomu. Kafomu tũũ twĩkaa kwa vengi. Yu saaniwe kĩla kĩwĩthiwe mbilioni 104 nĩ kyaũ? Nĩmawetie ngewa sya andũ kwa andũ ala asu mũkĩasya, asu tũasya meũkũmbwa. Nĩmaisye ngewa ya accountability ya silikalĩ. Syĩndũ isu nĩ real. Na nĩasya vai mwene nthĩ ũtesĩ syĩndũ isu nĩ sya w'o na ũtasyene. Kwoou twembe ũsisya kĩla maneenie, nũndũ mo, eka kwĩtha me mabishop, nĩ ana Kenya. Na kĩla kĩngĩ, kwĩtha me mabishop na atongoi by right. Kwoou ndũtonya kwasya atĩ atongoi ma silikalĩ na me kanisa ti atongoi. Kwoou atongoi me kanisa na atongoi by right. Na mathũkũmaa o ene nthĩ ala silikalĩ kũthũkũma. Kwoou twembe ũsisya isi syĩndũ ila mawetie, kyu nĩ sya w'o. Okay. Na nĩ facts. Na kĩla kĩngĩ, twasisya ĩkanisa na silikalĩ, nĩasya vaa Kenya ve na makũlyo maingĩ, nũndũ vo tũũsyoka twembe ũsisya vu ĩtina. Nĩasya ĩla Kenya Kwanza ya kambĩnĩa, nĩmasapotiwe mũno nĩ kanisa, asa ametawa ma Pentecostal. Na nĩtwona maithi Karen. Na tũyona mayosa mbesa alambĩnĩ. Na nĩmatwĩie, ũũ nĩ wasya wa Ngai. Na kyu nĩ ĩkũlyo ĩmwe yendee na kũkĩla. Ĩla mo mapasta meaa andũ, ũũ nĩw'o wasya wa Ngai, kweli mew'ĩte wasya wa Ngai. Na nĩasya w'o Kilonzo ũkwete risk ya kanisa. Ngewa ĩsu ya harambee nĩngũ support kidogo. kana ĩla ĩkanisa yavulany'a mbesa kuma kwa ateti, asa kũsangĩthya. Nĩasya ala matwatia silikalĩ sya siasa sya Kenya mũno, Mũsumbĩ Ruto na kuma e deputy president, na yu e president, nĩasya Gen Z matinaumĩla, nũmwona e mũsangi mũnene wa makanisanĩ. Na nĩw'o wĩw'a twaisye aleko ĩla analysis, nĩw'o andũ amwe meũkũlya ĩ, ĩla mabishop matwĩaa ũũ nĩw'o watho wa Ngai, matwĩaa nĩw'o watho wa Ngai, mew'ĩte wasya wa Ngai, kana nũndũ wa vaasi ila maeteawe. Nĩasya yu ĩkũlyo yu nĩ valid. Na nĩ ĩkũlyo genuine twaĩlĩte kwambĩĩsya kũkũlany'a. Nũndũ ĩla twavulany'a ũsangi na vaasi isu, nĩasya nĩ, ona nĩwetiwe Embu, nĩkwetiwe ngewa sya brown envelope. Nĩtwĩsĩ brown envelope nĩ kyaũ? Nengane white. Ngewa sya brown envelope nĩtũsisisye nĩ kyaũ. Na ala mũsomaa historia ya Kenya, nĩasya Mũsumbĩ Kibaki ayatilile harambee vyũ, we ndaendaa harambee. Ĩla Uhuru Kenyatta walikile silikalĩnĩ, myaka yake ya mbee nĩwaendaa, nĩwanenganae contribution. Lakini twesa ũvika vandũ aka contribution. Nĩtwonaa Mheshimiwa Ruto e deputy president, ona ithyĩ ũnengane kwa niaba ya Kenyatta. Na kwa ati ũũ ĩthĩa we Kenyatta na atũmana. Kwoou Mheshimiwa Ruto nĩwĩsĩ mũno mũno asa ngewa sya vaasya na makanisa. Kwoou yĩu nĩ ĩkũlyo yĩmwe twaĩlĩte kwa ndaĩa kwa andũ ala mũtavanasya. Twamina kũvulany'a ũsangĩthya wa anasiasa na ũtongoi, pengine nĩvatonya kwa kwĩthĩwa ene nthĩ maiconfusiwa nĩ kana kĩla mũndũ ũtavya, okay, nĩ kyaw'o kana ti kyaw'o. Na twĩsĩ ovu ĩtina vanini, nĩasya ve ĩvinda, nĩasya nĩ ĩvinda ya Kenyatta, nĩkwatw'ĩkie, na nĩasya civil society nĩyaneenaa syĩndũ ii, ĩkasya mbesa imwe ila ikekũywa silikalĩnĩ, mbingĩ syĩthi ũthambĩwa makanisanĩ. Na nĩtwonie mabishop nĩasya maĩ ma Meru, mayũkĩla makasya mo nĩmekwosa mbesa, na nĩmeũivoyea. Kĩu no kĩndũ kĩmwe kanisa yaĩle kwĩtha yĩkũlya, nũndũ syĩndũ isu nĩkyo mavaka kĩko. Okay. Na nĩasya twasisya yu situation ĩno twĩ nayo yu, na tũisyoka historia ĩvinda ya Moi, nĩasya wangũlya ĩvinda ya Moi, wailyĩ ata. Ala mesĩ kũkitĩa kwa multi-party democracy, ĩkanisa yaĩ nthĩnĩ vyũ. Nĩasya mwĩsĩ mwana witũ Bishop Ndingi. Nĩasya ambĩe na, nĩasya Nakuru. Na ve angĩ metawa Bishop Oulu. Nĩasya maĩ kũya Western, na PCEA twaĩ na moderator Gitari. Ii nĩ ngũmbaũ sya kanisa ila syokitĩie freedom ĩla twĩ nayo. Na nĩasya ĩvinda ya Kivutha Kibwana ĩla mookie ũlikana na kanisa, nĩasya mamĩta, ĩno makũnĩa Nairobi Chapel. Ĩla Kivutha ũkie alikana namo na kanisa, mokitĩe democracy. Kwoou tũitonya ũlea, tũitonya kũdeny ĩkanisa na syĩndũ ila mekĩte nũndũ wa freedom ila twĩ nasyo. Alright. Kwoou ĩkanisa yĩthĩtwe yĩ ngũmbaũ nene ya kũkitĩa freedom na rights. Kũiminũkĩlya yu. Na nĩasya ũsu nĩ wĩa ũmwe mũnene wa ĩkanisa. Ĩkanisa yĩ na haki ya kũkitĩa rights sya mwene nthĩ. Nũndũ wa masavĩa. Kwoou vai makosa ĩkanisa kũneena. Makosa nĩ ĩla ĩkanisa yambĩsya kũvulany'a vaasya sya brown na wasya wa Ngai na mwene nthĩ. Kũu nũkwĩtĩkana na Kilonzo kũkweta kana kũneena vai na mavĩtyo, ĩndĩ nũkũete aspect ya siasa, yasya atongoi ma kanisa nĩtamalikile siasanĩ mũno, na malika siasanĩ, meethĩa malika siasanĩ, mavĩndwa kĩũteti, maeke ũteta, kana vai thĩna. Aiye. Nĩasya ona ũla tũkũvika nĩ Gen Z, nĩkũnaĩ kũnavika ĩvinda ũkethĩa andũ measya ĩkanisa nĩ ta yamatiie. Ũkethĩa syĩndũ ila iendee kwa community, ĩkanisa ĩta yavindisye, na ĩkanisa yitũ nĩ criticizeawa mũno, kana nĩnalaũmĩawa mũno. Na ĩvo tũkwasya, ndikwĩtĩkĩla na Kilonzo vyũ ngewa ya kũsũngĩwa kĩũteti. Nasya atongoi me kanisa na atongoi by right. Na mũtongoi by right, yĩmini andũ ala ũtongoesye nĩwaĩlĩte ũmaneenea, na waĩlĩte ũneenea mavata moo. Kwoou ĩla ĩkanisa yĩkũneena, nĩ nzĩa ĩmwe ya ĩla twĩtaa public participation, kana kumĩlya wasya wa mwene nthĩ ũla ũteneenea kwa atongoi aa. Yu kwamba ũsisya, for example, mũthaithi ũla Catholic kũu village. Ndena nzĩa ũtonya ũtavya President Ruto directly. Lakini ĩla bishop wa vaa Masaku, kana wa Makueni, kana wa Kitui, ĩla makomana, mena platform matonya ũtavya mũsumbĩ, na akew'a. Na nĩasya nĩtwonie matavya na nĩtwonie ũndũ masũngĩie. Kĩndũ kya mbee kĩmwe kĩkumĩla, kĩla wona ateti ma UDA malalakilwe mũno, nũndũ syĩndũ ila iũneenwa isyaw'o. Vau vai ũvũngũ ĩvo. Na nĩasya ĩla o kwa ateti, no ũseo tũkanengwa ma bishops ndaĩa. Okay. Na kĩla kĩngĩ nakwa nĩngũweta o kĩ, nũndũ twaĩlĩte ũsio ngalĩko syelĩ. Nĩtwonete ma bishop amwe, nĩasya nĩ asa mũno nĩ ma Pentecostal, ala mwĩ katĩ ka social media. Ve amwe tũkĩona maitũmĩa lũka itaĩlĩte kuma kwa mũtongoi wa kanisa. Nĩasya tũnonie ũmwe ũnetaa Kithure Kindiki, ainominĩtwe bishop masyĩtwa. Kwoou, etha no tũmũnenga ndaĩa, kwĩ ndeto itauma kwa mũtongoi wa kanisa. Ĩĩ, ĩĩ. Ona etha no criticize, ve ndeto ũtaĩlĩte ũtũmĩa. Nũndũ ona Biblia nayo nĩkũtũtavya tũnenge atongoi ndaĩa. Yes. Kwoou, ketha ve ndeto twaĩlĩte ũneena, tũmanthe kĩthyomo kya kũineena. Na nĩasya kĩthyomo kĩla bishops matũmĩie ma Catholic, nĩasya maneenie kĩla kyaw'o. Kĩla kyaw'o. Na vai vandũ manesa ĩta mũndũ ĩsyĩtwa. Ĩĩ. Thank you. Na ndiweta. Nĩasya ũmũnthĩ ndisĩ kĩkwĩendea ata nona, ndiũka vaa nona Ruto ĩ Soweto. Yeah, Catholic Church. Na nona anengane milioni 5, anengane 300,000 na athana mbasi. Ndisĩ kana nĩmekwosa kana nĩmekũlea. Speaker, ndisyoka kwaku. Nĩendaa twambe ũneenea kĩu, nũndũ kĩu, vau nĩvo maũndũ ala angĩ onthe maendee. Kĩu nĩkyo kĩtina kya maũndũ asu. Maybe ketha ve kĩndũ kĩngĩ wenda ongela, no wongele ĩũlũ wa kĩu, but ũyongela, wĩ ũnaneenea ngewa ya Embu. Ũndũ ĩyo twonie nthĩnĩ wa installation ya bishop. Ũyu nĩ bishop wa Embu, Bwana Peter Kimani Ndung'u. Waethukĩĩsya ala tũsyaasya mũno, na saa ingĩ tũyenda ũsya na metho ma kĩsiasa, nĩ syathĩ sya mũthemba ta ũyũ tũkothaa ũsyatĩĩa na tũisoma maũndũ elĩ atatũ. Indication yĩ myaũ ya ũndũ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩu, nĩ kyathĩ kĩ kya kanisa wa Catholic, ũndũ methĩiwe mai react to the former president, ũla nĩ Uhuru Kenyatta, na former impeached deputy president, Rigathi Gachagua, mawetwe nĩ kũkĩla ngemi mbingĩ mũno. Na kavinda kala President William Ruto ũkũneena, nĩnĩthukĩĩisye. Na vaa ũkũneenea ngewa ya SHA, ene nthĩ amwe nĩmambĩĩe ũteta, yani, nũkwĩw'a andũ mainyungunĩsya. Ta wĩ mwanasiasa, na ta twĩ ĩvindanĩ ĩno, nĩwĩsĩ nthĩ ya Kenya matukũ aa, ũteti nĩ mwingĩvie ũw'o, vyũ vya kĩũteti nĩ ingĩvie. Indication yĩ myaũ ya kyathĩ kĩu ũndũ kĩkũniwe, ũndũ ene nthĩ mareactie, indication yĩ kyaũ? Ti ũteti wingĩvie. Nĩ Akenya meanie kĩ kũmanya ta ũsakũa nĩtaĩlwa kũtavya, na mamanya ĩla masakũaa Moi naĩ matavya, asu maĩ aũsũe, nũndũ matasomete mũno. Kwĩ TV mbingĩ na radio siũtuma andũ mamanya syĩndũ mbingĩ. Mũtongoi TV yĩ ĩmwe nĩnyi mũvundĩtye andũ kũmanya haki syoo. Makamanya na masakũa mũsumbĩ, no mũkelelya. Vai natangasĩtwe kana former President Uhuru Kenyatta nũkũthi, Gachagua nũkũthi. Lakini nũmanyaa andũ mekuĩtwe ũmbanonĩ mokũshangilia mũndũ. Wew'a matineenela ngalĩko ĩmwe, kana maikũnanga moko. Ĩndĩ ĩla vawetiwe Bishop athi introduce aweta Rigathi Gachagua, former deputy president, nĩwĩwie andũ kuma kĩla ngalĩko monthe mamũshangilia mũno. Ku nĩ kwonany'a kana mainaĩtĩkĩla ngoonĩ syoo kuma kwake. Meũ nake ngoonĩ, nũndũ nĩwe makũnĩte kula. Na atũka kumw'a nũnasya aneena ũw'o, na syĩndũ ila siũneenwa nĩ mabishops, nosyo Rigathi Gachagua ũnaneenaa. Akasya syĩndũ imwe ikwete kwĩkwa ti nzeo, na nũkũtavya boss wake, no kana asisye, no kana maeke kwasya aatĩĩi moo. Okay. Kwoou Gachagua nĩ ũmwe ũkũneena kĩla kĩũneenwa nĩ ndongoi sya kanisa. Number two, ĩla andũ mambĩĩa ũshangilia mũsumbĩ ũla ũnaĩ vo, mbee wa ũla wĩ vo, mekwĩa ũsu anatwaĩte ngalĩ nesa, ũũ nũkũtũtinangya. Atwaa ngalĩ atũtinangĩthĩtye ũkesa kwĩtha twĩvika tũkwete kũũmĩa. Kũũmĩa na complain nyingĩ na ĩteta ĩũlũ wa ũtongoi ũla wĩ vo, na measya ũla wĩ kavaa nĩ ũla ũnaendie. Nũndũ aneenie ĩvinda ĩkuvĩ na wetha nĩmeũmũmiss. Nĩkwĩthĩwa syĩndũ ila inaĩ vo ĩtina inaĩ kavaa. Na ndũkwona ve ĩvinda ĩmwe waaisye we ngoonĩ yake, Eona ũla ũtonya ũsumbĩka nũngĩ ti ũsu. Kwoou ti center mekwenda kwĩla. Na ndũkolwe, Embu, Meru na Mlima Kenya nĩmaleanile na Uhuru Kenyatta. Na maleana na Azimio na makũnĩa William Samoei Ruto kula syonthe sya ũsumbĩ. Vandũ waĩ na 100% support, andũ matona andũ ala angĩ maũlea ta mwasyo. Yu nĩ ĩkũlyo nene waĩle kwĩkũlya, nũndũ waĩle kwĩthwa andũ asu me 50-50 ũketha nũmanya. Na nĩ kĩndũ kya ũsengy'o nũndũ andũ ma Embu, kuma Embu kũi Tharaka Nithi no ũndũ ũmwe na Makueni na Masaku. Kũndũ kũ kĩndũ kĩ Masaku na kĩ Makueni nokyo kĩmwe, nũndũ andũ asu no mwamwe. Mũtonya kwĩthĩwa ata Deputy President anoosiwe kuma Embu nĩ President Ruto? Tharaka Nithi. Na vandũ, ĩĩ, kuma Tharaka Nithi. Na vandũ awetwa andũ mambe kwĩw'a mũyo na maimũtũngĩa mũvea nũndũ nĩmanoosiwe. Nũndũ kĩla andũ me vala maumĩte nĩmanoosiwe Deputy President. Ũtĩtha maikwona ũseo wowote ũneeka, meona syĩndũ ila syonthe wĩkĩte maana melilikanasya andũ ala angĩ manethaa vu ĩtina. Kũ nĩ kwonany'a kana andũ ngoo syake, andũ ngoo syoo itĩ na ũtongoi ũsu wĩvo. Na kĩĩ kĩũwetwa kya ũtongoi wa makanisa kwĩthĩwa maneenie nĩ Bwana Kilonzo mainesa ũsũngĩa vandũ maka complain. Andũ ala meũ complain nithyĩ tĩkwasya kana ayumbe ala masũngĩlanĩile na nguthu ya Kenya Kwanza kũneena kũsũngĩlana na ĩkanisa me makosa. Ndinesa kwĩw'a vandũ maaskofu ma Catholic masyokie masũngĩlana. O ala masũngĩlile ĩkanisa no mo ene meekoswa. Deputy President no President mwene masya nĩtĩkwambĩa kwĩthukĩĩsya methĩa o kaĩ twambie naĩ yo na teethukĩĩsye ground nĩ tofauti. Kwoou, ethĩwa andũ ma Kenya Kwanza nĩmasisye kĩla kĩthĩiwe katika Embu, vandũ ve na stronghold, then kũ nĩ kũmaanisya nĩmaĩle ũmanya kana nĩmataanĩisye mũno na aatĩĩi moo kuma stronghold ila syoo. Ũndũ tũnaĩkĩaa Embu na Meru, onetha Mlima Kenya ĩno ya Central yĩ na thĩna, vaa vangĩ ndũkũ expect ya wĩthe nĩwoona kĩndũ kya mũthemba wĩva? Mũthemba ũsu. Vaa vakũniwe kyathĩ kya Harambee ũmũnthĩ ũũ. Nĩwĩsĩ kĩmwe mapastor na mabishop maisye nĩ kana kĩla ũũtũtavya wĩka kĩngĩ, kĩla ũũtwatha wĩka kĩngĩ. Yu silikalĩ nĩnaaisye kana andũ ala monthe masakũĩtwe meevetangane na kũi kũkũna maharambee kũu makanisanĩ. Na we mwene, ĩla Gen Z mokĩte masya harambee isu nĩsyo siũtuma andũ methĩwa mena a lot of corruption, nũndũ mbesa isu itĩsĩkĩe syuma va. Yu mwanzĩlĩĩlya wasyo ũmũnthĩ nowe. Nĩwanengana mbasi, na yu nĩwanengana mbesa ingĩ, na tiĩsĩ syumĩte department yĩva, nũndũ ti development, vai vandũ tũnewa nĩ project kũkaa kũvingũwa. Kwoou mbee nĩwachanganya ayumbe make, nũndũ kĩla MP w'onthe wa Kenya Kwanza, next Sunday, no mũvaka aelesye bishop wake, "Mbũyĩtwĩa kũtĩ harambee ata na mũsumbĩ nĩtĩmwonie Soweto atumya mbesa." Yu nĩwasyoka ĩngĩ nĩwamekĩa mashakanĩ, na anasyokete ĩngĩ akaasya maeke kwĩtwa harambeenĩ. Na kyu wakĩsisya no kĩla kĩũneenawa nĩ maaskofu kana wĩtũtavya kĩkĩ na ũtĩka tofauti. Na wĩtha syĩndũ isu syonthe nĩsyo siũchanganya Akenya, ũkethĩwa matavw'a kĩĩ kĩtĩkwa opposite, matavw'a kĩya vatĩkwa kĩndũ kĩngĩ tofauti. Na no ĩvinda ĩnini yĩendee. Ũtwĩsa kwĩthĩwa nĩvo tĩkwasya ũndũ Kenya ĩtongoew'e ve na inconsistency, kana kũalyũka kwingĩ ũkesa kwĩthĩwa oyu wĩ yellow, wĩ red, wĩ syĩndũ mbingĩ, na ũtĩsa kwĩtha i syĩndũ syaatĩĩwa syonthe itonya kũatĩĩka ina mũtalatala. Kwoou no mũvea serikali wa Kenya Kwanza ũtũnge nzama. Lakini ndiũmatũla mũtĩ, nũndũ serikali wa Kenya Kwanza nũnaambie ũleo deputy president waumya watwaa nza, na mathi ũkovosa ayumbe ma upinzani, mamea mamongamĩe mbesa na syĩndũ ila ingĩ. Na yu asu ma upinzani, nake o Raila, ndisĩ vala wumie. Ĩla wũkie ĩngĩ asyoka asya kana Nĩtũũka vu kwa Raila. Ayumbe maendeee naĩ, mayũthũkũma nesa. Na mwa ayumbe amwe ala meũthũkũmaa ne serikali ya Kenya Kwanza, matendũ Gachagua, nĩ ma ODM. ODM, yeah. Kwoou ũtesa kwĩtha ũnaetie mavundi moko kwakĩa nyũmba, namo meaka mateungula. Na vu vundi architect ũla woo mũnene wa ala ma ODM, no we ũkwasya, "Aa makwa na maku meaka naĩ." Nĩmaekie ũthũkũma wĩa ũla moo. Kwoou tĩsa kwĩthĩwa ĩ, anaomboie nyũmba ya mavia, na nĩ ta wakie ya ndaka ĩtonya kũomboka anytime. Kwoou ũtongoi witũ wa Kenya ũendee naĩ na kavuti kekumbata mwene, na unless ethukĩĩsye mapastor ala wekalaa namo na religious leaders, feedback, nũndũ asu nĩ ananchi mate meũkĩa. Ateo mũeri aneenei Akenyan, kĩla Mũkenya nũkũkĩa ũkwatwa ũtukũ na ayĩkĩwa mbutinĩ. Ĩndĩ ala angĩ no kwĩthĩwa itĩkakwatĩwa vaa kwa Mũtongoi TV, no tũtangaasa tĩkamantha tĩkoneka. Lakini ala angĩ meũkĩa kũu no mpaka mesĩle kũu kwĩ mapastor, na mesĩla kũla kwĩ amaskofu, mamaneene. And I can tell you, mabishop ala meũneena, ti wasya woo, mesisya problem ila syĩvo. In fact, Masivitalĩ, ĩla tũtonya kwasya kana makanisa mekũnaa siasa, maendeeo maingĩ, 30% ya sivitalĩ ila syĩ Kenya syonthe iranĩawa nĩ Catholic. Ve sivitalĩ sya AIC, ve sivitalĩ sya PCEA, ve sivitalĩ syĩ Kĩkũyũ, nĩwĩw'aa kũla andũ masyũlĩwa metho. Isu syonthe iranĩawa nĩ makanisa, na nĩsyo syĩvĩthasya mbesa nini mbee wa ila sya silikalĩ, na andũ ala maitĩawa vau makũnĩaa silikalĩ kula na methi kũitĩwa sivitalĩ sya masikalĩ. Na masukulu ala monthe maranĩawa nĩ makanisa nĩ maingĩ mũno. Kwoou ndwĩsa kwasya kwanana nũndũ mchanganuzi witũ wasya, ndwaanie kanisa na silikalĩ nũndũ nĩmakwatene vaa katĩkatĩ, na i checks and balances katika maendeeo, nũndũ ũmwe atavya andũ ũndũ makathi ĩtunĩ, lakini maitavw'a vo matavũnie, na mate na school fees, na mateũnyw'a ndawa, na matananengwa mbeũ makaĩme. Kwoou no mpaka silikalĩ ĩnenge andũ syĩndũ ila andũ mekwenda, no kana wakyumwa makadeal na syĩndũ sya kĩveva na kĩmũĩkĩĩo, maimanya ũndũ mekwĩkala nesa na matiumbĩla mai ĩtunĩ. Kwoou ndũ ũndũ mataanũkany'a, nũndũ mũndũ ũkwakya atindaa na silikalĩ, na wakyumwa ayũka ĩngĩ kwenda kwĩkala kũmanya ũndũ ũkũthi ĩtunĩ. Asante. Thank you, Speaker. Kilonzo, twĩ vau, embu, ũndũ maũndũ twonie mathi, nĩwĩthukĩĩsye, we weethukĩĩsya, naku, o tondũ Speaker anaweta nĩ kana no ta mũsyĩ kwa Kindiki, ũla nĩwe Deputy President, na weethukĩĩsya ĩ ground ũndũ yĩilyĩ. Wĩoo nĩndisisye o mĩtandaonĩ na noona amwe ma atongoi o UDA, mwana ũmwe ayasya kana ene nthĩ mekĩte kũkua moke kũsya ngemi Gachagua, Gachagua nĩevangĩthĩtye. Speaker anaweta kana ĩ kyathĩ nĩ ta kĩ coincidence ya atongoi ũndũ makomanie, ti ta vesĩkĩe kana ũũ nũkũka, ũũ nũkũka, kũu nũkwenda ũ dispute kĩu kana easya vai andũ mekuĩtwe moke kũsya ngemi, ĩndĩ amwe menyu nĩ wĩ mayasyu. Indication yĩ kyaũ, wonany'o wa wĩ kyaũ ĩũlũ wa kĩu kĩthĩwe kyakĩtĩke yo, embu? Nũseo kĩndũ kya mbee Erastus ũkamba ũmanya ĩ, ũũ nĩ speaker wa Makueni, ti speaker wa Embu. Kwoou ndatonya ũpurport nĩwĩsĩ kĩla kĩnaendee ground Embu. No mawoni. Number two, Bwana Erastus. Nenye Erastus aingĩ nũnengae wĩa mũmũ vyũ wa ũka ũsomethya atongoi vaa nthĩnĩ wa kĩsese. Ta yuyu nũĩw'a yu nĩ lasima nambe ũsomethya speaker tofauti ya ĩ harambee na donation. Lakini ndina thĩna na kĩu nĩ Syonthe no mbesa. Kĩndũ kya, eka nambe ambĩĩa vaa na Mwinde. Mwinde aneena syĩndũ itatũ sya ũvũngũ vyũ. Kĩndũ kya mbee, nĩw'o Mwinde ayasya ĩ, aĩ mapasta methaa me ma representative ma andũ. Kwani Mwinde no wĩthaa esĩ representative wa andũ nũũ na ekĩkaa ata ĩkenda atw'ĩke representative wa andũ? Andũ ma elect ya representative woo, number one. Vai mũndũ ũsakũaa pastor wake. Erastus, vala wendaa. Kilonzo, ngoja, ngoja kidogo. Eka ngoja kidogo. Mo athũkũmi ma Ngai, atavany'a, mabishop, methaa matongoesye ũ? Very good. Athũkũmi ma Ngai methaa nĩ ma representative ma Ngai kũla kwĩ andũ, ti ma representative ma andũ kũla kwĩ silikalĩ. Aiye, ndinasya representative. Ndanasya ũmwe. Nasya mathũkũma. Nye nĩquotĩte verbatim, nĩquotĩte kĩla. Nasya mathũkũmaa mwene nthĩ. Yes, yes. Mwinde, ũseo, Ndinatũmĩa ũseo andũ no mathi YouTube makarewind. Ambaeka, ũseo andũ asyaĩĩsya no mathi YouTube makarewind. Makethukĩĩsya ndeto sya Mwinde. Okay, point ya Mwinde amanya na mũkona. Nĩwambĩe. Okay. Mũkwasya mwene nĩwe. Yu mbĩthukĩĩsye Erastus. Yu Mwinde atũmĩaa kĩ kũya time yakwa nĩ kenda yu mwisho wasye nĩneenie ndatĩka. Ya time yaku va? Wende Yu Erastus, ĩthukĩĩsye ngũtavye. Athũkũmi ma Ngai methaa nĩ aakilishi ma Ngai kũla kwĩ andũ. Okay. Ti aakilishi ma andũ kũla kwĩ silikalĩ, kĩndũ kya mbee. Kwoou mũthũkũmi wa Ngai kethwa nũtonya kũũngama aneene kwa niaba ya kĩndũ chochote, aĩle ĩtha aineena kwa niaba ya Ngai, ti kwa niaba ya andũ. Nũndũ kĩndũ kya mbee, andũ maimũnengete mandate ya kwĩtha spokesman woo. Twambe kwambĩĩa vu. Okay. Nũndũ nakwĩa vai mũndũ ũsakũaa pastor wake. Erastus, ona ũmũnthĩ ũkathama ĩkanisa yĩla wĩ, ũkathi yĩla yĩngĩ, ũkitya pastor vu, nekũbidi wĩkale nthĩ, wĩthukĩĩsye ũsu. Na imwĩtĩkĩla ũu. Ũkavaa kwa Embu? Nĩnũkĩte vu kwa Embu. Na eka nĩvoke, ona eka ingĩ, na ũkavo. Sya kũsomethya andũ. Aye, nũĩkĩa sukulu yaku, somethany'a ku. Ĩkũmbĩ nĩ ĩseo, nĩ sukulu nzeo. Yeah. Okay. Embu, kĩndũ kya, na silikalĩ ũũ, ĩthukĩĩsye namba kũtavya kĩndũ. Namba kwĩkĩa disclaimer. Silikalĩ ũũ waseũviswe nĩ Kĩamba, nyie nĩwendeaa kĩndũ kĩmwe. Vai silikalĩ wĩthaa wĩ truthful kuma Kenya yoombwa ta ũũ. Na nĩngũsubstantiate kĩla ngwasya. Do that. Yu tũke vala ve Embu. Nĩwoonie, eka namba kũrewind vanini nĩ kenda ũmanye kĩla kĩkĩkĩte Embu. Nĩwoonie Gachagua atambĩte kũimpeachiwa, aiteta kũu TV-nĩ ayasya ĩ, nĩumiw'e diary-nĩ ya Mheshimiwa WhatsApp group. Yes. Ya kũvanga vala Mheshimiwa Ruto ũkũthi. Ataumĩtw'e, nĩwonaa Mheshimiwa Ruto aitembea kĩla vandũ Kenya. Ũkona andũ maimũboo, ũkona andũ maimũĩsya ngemi. Lakini immediate, na kũu kw'onthe ũkambĩtaa vaa ũkokongũlya ĩndĩ Kĩlonzo nĩ kyaũ kĩendee, mbona twĩona Mheshimiwa Ruto athi kĩla vandũ. Twooka twamanya mũndũ ũla ũkeie ũvangĩthya ndanzi isu nũũ. Twamũvetanga ku diary-nĩ aeke ũmanya Mheshimiwa Ruto akeie ũthi va. Twamũvetanga ũu kwatũlĩa Mheshimiwa Ruto wamwona athi Coast, ũkona kĩwanza kyusĩe ũu andũ maimũshangĩlĩa. Yu nũendie Embu, ĩthukĩĩsye wĩw'e ũsanii, yu vala ũtwĩe wa anasiasa. Nĩwĩsĩ speaker ndamanya ii nũndũ speaker etasya kula ambunge ala me vu mbungenĩ, yu ndetasya ene nthĩ. Ndamanyaa ũndũ ndanzi sya ene nthĩ ivangĩthaw'a. Yu eka ĩmũsomethye o vanini. Wĩvanga ndanzi isu ivangĩthw'e na tũelesye. Ĩĩ. Yu ũsanii ũla Riggy G ũkũnĩte, no ũla ũsanii twĩsĩ ũla watumĩte tũmumya diary-nĩ. Yu ona tũithi vau, na nĩnaĩ vo, Bwana Erastus. Ona Embu? No, ĩĩ. Ĩĩ, o wĩ Embu? Ĩĩ. No twĩĩsĩ, ona twĩ tũtũmĩe advance team, no twĩĩsĩ kĩla Mheshimiwa Riggy G ũvangĩthĩtye. Ũtũ wewe ndikwĩa yu, we speaker no ngũmwelewa nũndũ no mawoni make, lakini yu eka nĩmũnenge fact. Tume mawoninĩ. Yu isu nĩ ndanzi syĩ mbangĩthye sya kwenda kũintimidate Mheshimiwa Ruto. Na nengĩ, Mheshimiwa Gachagua no tũmwelewa nũndũ ena woo, ndũimpeachiwa no kethwa ũyĩw'a mũyo. Nĩwaelewa? Yu no woo ũkwĩw'a nĩkyo kĩtumi ũkũkũna syĩndũ sya mũthemba ũsu. Lakini yu ve kĩndũ ngwenda yu Akenya, na mũno mũno Akamba tũmanye. Eka ngũtavye kĩndũ, Mheshimiwa, Bwana Erastus. Mheshimiwa Erastus, endelea. Na Ngai akaũtethya ũtw'ĩke Mheshimiwa. Amen. Bwana Erastus, eka ngũtavye kĩndũ. Ĩla ũkwĩw'a andũ mayũkĩla makasya, Mheshimiwa Ruto nũkenganaa. Na wewe ndikwĩa nĩngũsubstantiate vai serikali ya ukweli kũsinda ĩno. Wasya nĩ truthful government. Yes, than serikali ĩno yaseũviw'e Kĩamba. Ndĩvo. Ĩla ũkwĩw'a andũ maicomplain na Mheshimiwa Ruto nũkenganaa, kĩla kĩkĩkaa nĩkĩ? Na Bwana Erastus, ninyu mwĩ medianĩ, nĩmwaĩleeleasya ene nthĩ syĩndũ ii. Ĩla Mheshimiwa Ruto wookĩla ooka vaa Masakũ asya ĩ, vaa nĩtwĩkĩĩte milioni 20 sya kwaka sukulu, kwa ngelekany'o. Kĩla wĩthaa aimaanisha nĩ kyaũ? Mbajetinĩ nĩvekĩĩtwe milioni 20 sya kũseũvya sukulu vaa. Ti sawa? Ĩsu yĩthaa ĩimaanisha ata? Ndwĩsĩ budget ĩ, ti mbesa syĩ vau already, methaa me makadirio ma mwaka ũsu. Ikĩtaa ũtengwa mbesa, tũkwona KRA ĩkoosania kũla kwĩ andũ, na ĩkaete, na in case syeanĩĩa ĩndĩ kĩla twĩvangĩte, nĩsyo ii twatenga vaa tũkaaka. Myaka ĩno previous, nĩwĩw'ĩte KRA ona ndĩkũmeet target. Nĩwonete nĩtũ cut down on borrowing. Yu makadirio ala me nthĩnĩ wa budget maema kũtimĩa. Yu anasiasa, nĩw'o wĩw'aa yu ndeto ĩtũmĩawa mũno, makũnĩaa vu. Yu maisemba maĩtye mũndũ ũyũ wakenganie. Na yu andũ ala mwĩ medianĩ vandũ va mũkaelesya ene nthĩ nĩ kyaũ kĩna. Nĩkyo kĩtumi twĩ na mũndũ taku vaa, tũtavye ũkweli ũsu. Nĩtũngĩe Mheshimiwa Ruto mũvea nũndũ wa kĩndũ kĩmwe. During campaign, ve kĩndũ Mheshimiwa Ruto watindĩaa kwasya kana kuma ũmũnthĩ nĩenda ũchange completely siasa sya Kenya kuma ũkabila to issue based. Kuma Mheshimiwa Ruto alika kĩvĩlanĩ nginya ũmũnthĩ, vai kĩndũ kĩngĩ kĩneeneawa siasanĩ eka issue. Kĩu kĩetiwe Mheshimiwa Ruto. Vai mũndũ ũngĩ. Na kwĩ ĩtina tũnatwĩaa ngewa ya ũkabila. Yu tũineenea issue. Vaa nĩkyakiwe, mbona vaa nũtũkengie, mbona silikalĩ vaa nĩkũtax kĩ, mbona nĩkwasya SHA na vaa na vaa. Yani tũineenea yu issues, ũkethĩa twĩkala nthĩ tũkainterrogate. Na ĩsu nĩ achievement ya Mheshimiwa Ruto, ti ya mũndũ ũngĩ yeyote. Nũndũ nĩwathanie na adeliver. Ndiminũkĩlya nenda ũminũkĩlyo. Mala, ndatĩka ĩmwe, nĩone ndatĩka ĩmwe, Kilonzo. Yes. Asante. Nũndũ nĩneenea silikalĩ ũseũvĩtw'e Kĩamba, Mũkamba, na twĩ stationinĩ ya Ũkamba. Nĩkyo kĩtumi wona andũ maiseũvya tũvisa twa Photoshop. Ai, nĩtũũka vau yu. Nĩtũũka vau, by the way. Kũu kwenda nĩngwene. Kwamĩla vu. Good. Nũndũ nĩnetete issue ya Embu. Eka point yakwa ya mwiso na issue ya Embu. Mũkũka mũkwenda ũlika. Point yakwa ya mwiso na issue ya Embu nĩ ĩno. Andũ nĩenda mamanye kĩndũ kĩmwe, kana silikalĩ wamina kũlika kĩvĩlanĩ, yes, vai mũndũ wĩthaa e 100%, kĩndũ kya mbee. Na ĩla ene nthĩ mekũcomplain, nĩ Okay, okay. Kalonzo, sorry, sorry. Kangũtile, kangũtile. Ũseũvĩsye kaindo kau kena kachina kidogo tu. Nĩngũnenga mwanya wa ũminĩa, ketha ũminĩa. Si sawa sawa? Okay. So, pole sana. Na ĩndĩ, Mwinde, Kilonzo ndisyoka kwake, nũndũ ve ndatĩka ĩmwe yake nĩmũnengete nĩmũnengete. Mũndũ wĩ tola ĩ mũsyaĩĩsya maũndũ ũndũ mathi ngalĩkonĩ ĩsu. Nĩweew'a speaker ũndũ nĩ mawoni make, nĩweew'a mawoni ma Kilonzo ĩũlũ wa kĩu kĩendee. Nĩkwasya nũsyaĩĩsye. Nyie nũndũ nĩsyaĩĩsye kuma mwambĩĩo nginya mũthya. Nũkwĩw'a Kilonzo asya nĩ masinga mambĩtwe nĩ DP Gachagua, ĩlikĩsya speaker nũkwasya vai kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Aa nĩ ene nthĩ na meneena nũndũ nĩmanoetw'e nĩ ũtongoi ũyũ. Wateta ũsisya kĩla kĩthĩiwe na nĩ ĩtina wa Gachagua kũng'uthũlwa kĩvĩlanĩ na Kindiki kwĩkĩwa ta mũnini wa president. Nĩ wonany'o mwaũ, mũno mũno kavinda kaa kũkwoneka kũendeewe kũseũvw'a, nĩ ta kwĩna ngwatanĩo sya kĩũteti siendee na kũkĩla, ateti nĩmaendee na kwĩvanga. Nĩ wonany'o mwaũ, Mwinde, ta wĩ mũtaalamu? Nĩasya twasisya kĩla kĩ Embu, nĩasya nĩyo ya mbee atongoi asu kũkomana. Oh, yes. Me onthe actually vandũ va myaka ĩlĩ. Na nĩasya ĩtayo ya mbee Mheshimiwa Kenyatta kwĩkala platform ĩmwe kuma hand over na President Ruto. Kwoou nĩasya tũitonya kũvetanga vyũ kwĩthĩwa ve o siasa sya kĩlĩmanĩ. Hasa kuma kwa impeached kana former DP. Na kĩla kĩũtuma nĩwetũ nĩasya ũndũ nookie, ĩsu yĩ ĩnaĩ o siasa, ũndũ tũnonie akinyĩla ndakanĩ. Kwoou ve o ka element kwĩtha ve o, Nĩkĩ na kwĩ mbua mwene. Na ve o element ya kwĩtha ve o siasa. Na nĩtũ expect kana nĩtũtarajia, pengine ketha nũnavangĩte kũka, ethe e ona andũ make, e ona afuasi make me kyathĩnĩ. Na kĩla kĩtuma nĩwetũ nũndũ wasisya ĩla Professor Kithure Kindiki waapishawa, nĩtwonie kĩĩmanĩ kya umĩlonĩ wa sua kĩ vamwe. Isu nĩ kaũntĩ ya Embu, ya Meru, na Tharaka Nithi. Ĩla Kithure Kindiki ũnaapishwa, nĩasya no kyumwa kĩthelu. Nĩ syumwa ilĩ yu. Nĩtwonie makwatanĩte. Na ĩla twĩkalĩte vaa nĩtwaĩtye kĩĩmanĩ ngalĩko ya ũthũĩlonĩ wa sua, pengine nĩ ta kĩendu. Na no nginya tũkasisya ĩla twĩta context kana Embu kwĩilye ata. Nĩasya kĩtumi kĩnene Mheshimiwa Kenyatta eĩ Embu. Nĩasya ala tũsisye background, nĩasya Bishop Kimani aumĩte kwake. Yeah. Kiambu mũsyĩ. Kwanza Kenyatta nĩwetie naye. Ĩĩ. Kwoou ve element ya kwĩtha eendete kwa mũnyanyae. Kwoou ndikwona ta eendete vo nũndũ wa mũndũ ũngĩ. Lakini twasisya ũneeni wa Kenyatta wĩ wa ndaĩa. Na nĩtũnonie makethany'a nesa. Yeah. Na ndeto syake naĩ nzeo. Yu kĩla ngũkosoa katika forum ĩsu, nĩasya nĩtwonie, na nĩasya no kawaida, ĩla mũndũ wĩ kĩvĩlanĩ, andũ nĩmamũneeneaa naĩ. Amina kuma Kenya, nĩtwonaa andũ maisyoka makambĩĩsya ũmwenda. Nĩasya ũla wasisya historia ya Kenya ĩla Moi waĩ kĩvĩlanĩ tũyũkũmumya. Na nĩasya ĩla twakũnaa kula mwaka wa 2000, nĩtwainie, twasũngaa, twamwĩta masyĩtwa, na nĩtasĩte wekiwe ndaka. Ai Andova. Ala mũsisya clip sya Andova, nĩasya Andova yake yaĩ nthũku mũno, nũndũ andũ mamũkũnĩie kelele. Okay. Lakini baadaye, nĩtwonie andũ mambĩsya ũmũsyokea, mambĩsya ũmũneenea nesa. Na ĩla waminie kũtiwa nĩ thayũ, nĩtwonie andũ aingĩ ma Kenya maenda kũmwona, ona ala mamũleaa. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩapenia o kĩ mũndũ. Kwoou ndikosoa o pengine actions sya Embu. Nĩasya, ala twĩka analysis na ala twatia asa mũno maũndũ ma uchumi na maũndũ ma ũlũsani na mavaki, silikalĩ wa Kenyatta ndũnetongoesya nthĩ nesa. Kwoou isu no kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte kũlwa. Nĩasya maloni maingĩ ala twĩ namo, aingĩ makoviwe ĩvinda yu. Ĩvinda yake nĩtwĩsĩ kũnaĩ mavaki na ũlũsani mũnene. Ve ĩvinda wawetie 2 billion nĩsya. Ĩĩ. Kwoou twaĩlĩte kwambĩsya kũshangilia kũkolwa. Okay. Nĩ kana administration yake nĩnatwaie nthĩ naĩ. Kĩla kĩngĩ nasĩkw'o ngwenda ũsũngĩa Kilonzo. Twasisya history ya Mheshimiwa Ruto, nũneenaa kwa mĩtũkĩ, akathana syĩndũ mbingĩ itethĩka. Na nĩasya, ĩla mabishop mekwasya, ĩno nĩ silikalĩ ya ũvũngũ, nĩasya vena syĩndũ mbingĩ sya ũw'o, kana ĩno nĩ silikalĩ ya ũvũngũ. Ũu ũvũngũ wĩvo, ũu si real, na tũitonya kũũlea. Na kĩndũ kĩmwe nĩkosoete development ya Mheshimiwa Ruto, ambĩĩsye ũthima development na kwasya tũtengie mbesa siana ũna. Vau ve kĩndũ kĩthaa kĩvu ĩla wasya tũtengie, tũtengie, tũtengie. Twasisya history ya silikalĩ ĩno, syĩndũ mbingĩ ila ũkwĩw'a itengiwe nĩ contract. Na nĩtwĩsĩ contract iminĩaa kyaũ. Kwoou ĩla wĩw'a tũtengie, tumetenga, tumetenga, na ambĩĩsye kũ measure development na mbesa. Nĩwe waumisye kĩndũ kya measure development na mbesa kuma e deputy president. Twaeka kũea kwasya twakie lelũ wa kilomita 100. Twakie ndia ya bilioni 7 na nĩno. Ambĩĩsya kwasya tumetenga, tumetenga, tumetenga. Mbesa sya kwĩka. Na awetaa ũu, yu development yake amesya na mbesa ila itengiwe. Na twamina ũtũyatiangia ũyambĩsya kwĩw'a ve tenda ya bilioni siana ũna yaingĩ. Na nĩasya twa mbosi ila nĩasya sya Kimwaral na Arror. Ĩĩ, twesie kwona we ũngamasya mbesa ila syaiie no bilioni 7. Na yu andũ mambĩsya kũlya amanyie ata bilioni 7. Na tiwe waka, na tiwe wa minister. Na mbesa isu syaiie. Okay. Kwoou ngewa ĩsu ya mabishop kwasya, ĩno nĩ silikalĩ ya ũvũngũ. Isu nĩ syaw'o. Alafu, ũndũ ĩkũkaia. Mwende, yes, no mine vu, ve kĩndũ amwe methĩtwe mayĩkũlya, onakwa nĩthĩtwe ndikũlya. Nĩ sawa president maybe no kwĩvangĩthĩtw'e kana kwĩvangĩthĩtw'e, but hii hostile reception, o tũkelele tu twa kũne aineena wĩu andũ maku na kumasya uongo, andũ amwe kwona kĩĩma ta kĩtiũkie, nĩkyumie mokonĩ make. Maybe president no wĩthe ena plan ĩngĩ ĩla tũtesĩ, ya kũmantha vala ũkũkwatwa mbau ĩngĩ 2027, entha kĩĩma nĩkĩkwoneka ta kĩtiũkie. Nĩasya, ona kumĩla twambisye analysis ya vaa, twasisya, ona ũkasisya syĩndũ mbila ingĩ tũneenete vaa, twambisye kwasya kĩĩma nĩkĩendee na kũtiũka. Kwoou kĩĩma nĩkĩmũtiũkĩte, na kwĩ andũ aingĩ mamũkũnĩie kula. Ona Ũkamba kwĩ aingĩ mamũkũnĩie kula yu mate nake. Asa nũndũ maũndũ ma mwene nthĩ na ene nthĩ ma kawaida nĩmaũmĩĩte mũno. Kĩĩmanĩ, kĩla kĩkũka kwĩkĩka, nũndũ no nginya twambe ũsisya siasa sitũ siilye ata. Ĩla ĩngĩ naisye vaa siasa sitũ nĩ local. Kũu kĩĩmanĩ nĩkyo kũũtilikana. Nĩkyo kũũtilikana kĩĩmanĩ wumĩlonĩ wa sua na kĩĩmanĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Kũu kĩu nĩkyo kũ happen. Ndikwona andũ ma Meru, ma Tharaka Nithi na ma Embu mailea Kindiki vyũ. Na twasisya Embu, Embu yĩ kũndũ kwĩlĩ, yĩ upande ũla angĩ mete Tharaka Nithi, ĩla twasya socially kana culturally. Na kwĩ ala angĩ me ngalĩko sya Kĩkũyũ. Kũu ve mix Embu. Lakini wasisya Tharaka Nithi na Meru, pengine isu nĩ ũkũkomana Kindiki. Na vethĩtwe ve history, no nginya twambĩĩsye ũsisya history ĩno. Myaka mingĩ andũ ma kĩĩmanĩ umĩlonĩ wa sua methĩtwe mayasya, ithyĩ tũtũmĩawa kũsupport ala me ũthũũleonĩ wa sua. Na nĩmatwĩe makũlasya kĩkoka kwitũ ĩndĩ. Ũĩ kĩvikie kwoo. Ũu ndikwona twasyokela siasa sya local mailea mũno. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte ũsisya, nĩasya bado twĩna myaka 3 tũithi ũkũna kula. Na siasa sya Kenya no nginya twambĩĩsye ũsielewa mũno. Ala matesĩ, na nĩnawetie wa kyumwa, nĩyo ĩnaĩ ndeto syakwa sya mwiso. Siasa sitũ itaumĩte mavakinĩ. Tũla tũmĩtu twĩlĩ, silingi 100, silingi 50. Siasa sitũ itaumĩte vu. Mũtu. Ĩĩ, siasa sitũ itaumĩte vu. Mwĩkese kwona, mwĩkese kũandĩka Ruto kuma nza wa kĩĩmanĩ. Nũndũ Mina yu. Kĩla maendeesye, na kĩla wonaa mavaki maingĩ, corruption mbingĩ yĩkĩka. Nũndũ wanasiasa ma Kenya nĩmamanyie. Na ĩvinda ya kula yavika, akili itũ nasyo syonthe syũkaa ikaemba kwa. Tũkasyokela local na mavaki. Na kĩtothya kĩitũmĩka. Ĩĩ, kwoou mĩtwe yitũ nĩyamba ũkekathela ĩvinda ya kula. Ĩla wĩw'a ngengele ya kũna, wĩsaa kwĩthukĩĩsya mũndũ ũkasani wona ũla ũnaneena. Kwoou ketha siasa sitũ niũvĩndũka, syume kwa tũmĩtu, syume kwa silingi 50, syume sya silingi 100. Okay. Mheshimiwa Ruto etha e mũisyonĩ mũnene. Lakini syalea ũvĩndũka, ndũikemba ũmwandĩka off. Twĩtane myaka 3. Thank you. Kilonzo, pole, wĩ sawa yu. Ve ndatĩka yaku ĩmwe nĩũnengete. Nĩ Yesu, mĩtũmĩe nesa. Asante. Nĩ ndisũngĩa kĩndũ Mũinde na speaker mawetie kuhusu silikalĩ. Masya ĩ silikalĩ nĩ ũvũngũ na silikalĩ syĩndũ ila ũkũna nĩ nthũku ta kũ overtax andũ. Erastus, nũseo saa ila twĩ atongoi twekala nthĩ TV-nĩ tũkaneenaa syĩndũ ũkwata ũu kĩkakwatĩka kana kĩndũ tangible. Ĩla ũkwasya andũ nĩmeũtaxiwa mũno ĩ, Bwana Erastus, nĩenda ngũnenge ngelekany'o ntheu. Ĩvinda yĩla Mheshimiwa Ruto manalikaa kĩvĩlanĩ, mũtu, kwa ngelekany'o, na nĩkyo kĩndũ kĩla kĩwoowa mũno na Akenya, ũnaumaa 230. Ũmũnthĩ ũũ mũtu wĩuma silingi 100. Nĩenda ũmanye silikalĩ yosaa VAT kwa products 16%. Ĩla twasya mũtu nĩwatheea nginya silingi 100, 16% ya silingi 100 ti ũndũ ũmwe na 16% ya silingi 230. Kwoou ĩla silikalĩ yatheesya mũtu, nĩyaasya mbesa. Ĩla silikalĩ yatheesya mauta ma kũua, nĩyaasya mbesa. Na syĩndũ ila syonthe syatheea, silikalĩ nĩyaasya koti. Kwoou, na vai kĩndũ ĩnapunguza nthĩnĩ wa running sya silikalĩ, no ĩmanthie ũndũ ĩkũkwata mbesa ingĩ nũndũ wa ii yaasya. Kwoou silikalĩ ũndũ yĩkaa, ĩkĩtaa ũbalance syĩndũ. Na nĩkyo ũkwona Erastus ndikwĩa, ninyu mwĩ kũu TV-nĩ, neenai na andũ mũelesye andũ kĩla kĩendee. Nũndũ yu mwaeke andũ ta Mũindea, mekĩta whip up emotions sya andũ, makaneenaa syĩndũ ila iũmaĩla. Yu, ta yu nĩweew'a aineenea ngewa ya Adani. Vai thĩna nũnzũngĩa nyie. Ona yĩte ĩkũnzũngĩa. Andũ maela ĩthukĩĩsya andũ ta aku yu. Ũndũ ũmaelesya nesa yu. Ĩĩ, andũ nĩmeũneena facts. Ta, yaani syĩndũ tangible. Yu ta ngewa ya Adani, nĩweew'a Mũinde vaa aicomplain. Na nĩkũcomplainiwa na andũ aingĩ na no nginya tũkamĩneenea. Yu eka ngũkũlye ĩkũlyo Erastus, o ĩkũlyo ĩtheu. Weew'a ngayaĩ ĩla nene vyũ yĩvo, nĩ yaĩ, Adani ĩ, makwatangie tende ĩno ata, nini, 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 nini. Yu kĩu nĩwĩsĩ kĩmaanisha ata kĩu Erastus? Aĩ, yu andũ meũka vala ve ene nthĩ, mwene nthĩ wa kawaida takwa naku, tũmatetheesye ĩ, yĩkĩwe competitive bidding, mũndũ, for example, ta Jimmy Wanjigi, asinde ĩ bid. Yu nĩ ĩkũlyo yakwa ĩ yĩmwe. Adani akavenwa ĩ, Jimmy Wanjigi akanengwa ĩ, mũtu nĩ ũtheea ũkauma silingi 100 ũkavika 50? Kana yu Adani ũnengiwe mũtu nũambata nũndũ Adani nũnewe ũvike silingi 200? Yani, issue ila iũwĩpe emotion sya ene ndatĩka yaku yathela. Ti issue ila sikũ affect mwene nthĩ. Nĩnĩsĩ wenda ũndila nũndũ yu kĩla ngũneena. Ndetike nithelile. Yu kĩndũ kĩla ngwenda ũkwĩa nĩ kenda nĩkine nthĩ nĩkĩ. Ndinalea ateti mayĩ interrogate kĩla kĩendee silikalĩnĩ, na kwa woni woo mona nĩ kĩthũku, ma question silikalĩ. Lakini maeke kũ involve mwene nthĩ na kũ whip emotions sya mama mboga. Akathatĩa silikalĩ nũndũ wa Adani, ĩ Adani ta ĩkũka kũ affect small business ĩno yake ũkwĩka vaa kana daily life yake, na vai kĩndũ ona kĩmwe kũ affect. Nĩ interest sya anasiasa, nĩmo meenda tender ĩsu. Anasiasa asu nĩmo meenda tender ĩsu, na yu me whip up emotion sya andũ vaa, nĩ kenda matũmĩe andũ kũkwata tender ĩveno Adani manewe nemo, maye mbesa nemo, na maikaĩa ene nthĩ ona ndululu. Thank you. Alafu, Mwende nĩ sawa, nĩngũnenge kwa koti nĩ sawa. Mwende akwe aĩsaa vu kwa maũndũ ma economics. Ĩndĩ, Kilonzo, no kakũlyo nĩ onako kanini. Nĩkĩ silikalĩ, nonie mũneeni wa silikalĩ pia Isaac Mwaura ayasya mũtu nũvikĩte naĩ. Nĩkĩ silikalĩ ĩkũdwell na mũtu tu peke yake? Ve na maũndũ angĩ maingĩ mavinyĩĩe ene nthĩ. Why mũtu? Erastus, Seconds. Mũtu naumya ta example, lakini why mũtu? Nũndũ mũtu nĩ, mbemba nĩ staple food ya Kenya. Lakini tũkasisya syĩndũ ila itheete, sukali wauma 250, oyu sukali nĩ 130. Mindo, mauta ma ũya nĩmatheeie. Yaani nĩ syĩndũ mbingĩ tũtonya ũtala, lakini why mũtu? Nũndũ mũtu nĩ staple food ya Kenya. Nĩkyo kĩtumi ũwetewa mũno. Mwende, ndĩsĩ kana nusu ndatĩka kana ndatĩka nĩ kũkwa taxation. Ĩĩ, nĩwe tu sya tax. Ngũmena ũkũsũngĩa nũndũ ndeto isu syake syavĩte pa nĩ kũtwasya. Nĩasya, ĩla tũsisya ngewa ya tax na wa uchumi, tweke iweke ĩkĩa siasa. Kĩndũ kya mbee mũtu, mauta, syĩndũ isu ina VAT, syĩndũ i basic, na mĩkate, isu ndĩ na VAT, na VAT yalilwe vyũ ya syĩndũ isu. Kwoou, tweke kwasya nũndũ thooa nũtheeie, mbesa, silikalĩ nĩtheeie. Ĩkwasya mbesa. Tũsisye data, na data ndĩkenganaa. Kĩndũ kya mbee, silikalĩ ĩla yongelile koti, na asa mũno housing levy na SHA, kĩla mekie mosie mbesa ila syĩ na mwene nthĩ, mavetanga, matũnga mokonĩ ma silikalĩ. Kwoou, andũ ala matililwe mambĩĩsye ũtilwa housing levy nĩasya mwĩao wookie ũvĩtũkĩthw'a mwei wa katatũ, na SHA yambĩĩie mwei wa 10. Kĩla kĩkĩkie nĩ kana ĩla twĩtaa disposable income, ila mbesa syĩ mokonĩ ma mwene nthĩ, niolekile. Na syamina kũoleka ũkwati kana ability yoo kana vinya woo wa kũthooa watheea nthĩ. Na twasisya katika record sya revenue sya silikalĩ, nĩtwambĩĩsye ũsyona. Kĩla twĩtaa GDP nĩ mbesa ila syĩ mokonĩ ma andũ ikwete ũthyũũka. Ũthyũ, yes. Na ĩla mbesa ite ũthyũũka mokonĩ ma andũ, silikalĩ nĩũmĩaa, na mwene nthĩ nũũmĩaa. Kwoou kĩla tũwetea nĩ mbesa iikw'o siũthyũũka. Kwa oyu kĩu nĩkyo kĩvo. Na yu tũsisye report mbesa siũthyũũka. Na tũsisye report sya silikalĩ. Ala mũatĩĩaa report, VAT ya silikalĩ mwei wa 10 ĩtheeie na 26.3 kwa yĩana. Ila mbesa sya, nĩtwaweteie vaa, ũla koti wa wekiwe katika transactions sya M-Pesa na sya vengi, nĩtheeie. Ala masisya, ila excise duty yumaa kĩw'ũnĩ, nokĩnĩ, isu nĩtheeie. Nũndũ andũ maikũa syĩndũ isu. Na report ĩla yumie nĩasya, ĩyo, iso, nĩ kana ũnywi wa mauta ma petrol, ala ma mĩtokaa nũtheeie na percentage nene. Okay. Kwoou ala makoti meĩkĩtwe kũu kw'onthe silikalĩ ĩendee na kwasya. Nũndũ twĩasya, ĩla twasya silikalĩ nĩkũkolany'a mbesa mbingĩ, ĩkolany'a mbesa mbingĩ, mbesa ikwete ũthyũũka. Andũ ma biashara mena mbesa, na ene nthĩ mena mbesa. Alright. Kwoou uchumi kana policy sya Kenya Kwanza, nĩsyo iendee na ũmavata. Best. Thank you. Ũu tweke kwasya nĩ, na mwene nthĩ nũmĩĩte. Kilonzo, hapana, hapana. Yes, Mwinde wanena tũtaeka ikavĩta nũndũ siasya mwene nthĩ pyũ. Mwinde anena, Mwinde nĩ economist wa politician. Anengane data. Anengane data ki report. So, nina data yakwa. Sawa, no tunengeyo. No tunengeyo baadaye, but ti ũyu. Kumwe ndo mũsese nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kũmbĩa Siasa. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Twendee nesa, nũkĩte kũsoma maũtũmani menyu, na ĩndĩ maũtũmani ala me vaa. Namo nĩngũmasoma. Kũu endeea na ũmatũma Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Wavika page-inĩ ĩsu, enda ũ like na ũ follow page. Na ĩndĩ namba ya simũ ĩvu kĩonĩ kwaku nĩ 0799870066. Nĩngwosa simũ. Na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe. Na mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku. 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Kwoou nĩnũkĩte kũsoma maũtũmani ĩtina wa ĩvinda ĩte yĩasa. Kĩlonzo, amba ũkwatĩĩa vu, ũkwatĩĩa kĩu ũweta, nũkĩweta. Ĩndĩ Speaker, ndisyoka kwaku. Naisye vaa twĩneenea maũndũ ũndũ vaa nthĩ itũ ya Kenya maendee. Ndisisya oyu mĩtũkĩ, nĩngwona ũnyanya wĩ vandũ, kũthengeanĩwa kwĩ vandũ. Ve ĩvinda vaa twaneeneaa vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa topic ya maũndũ ma coalitions, lakini kĩĩ nĩngũkĩete nũndũ nasisya ũmũnthĩ, ve atongoi amwe ma kuma kambi ya Wiper na kambi ya Deputy President wa kelĩ ungu wa katiba keũ, ũla nĩ former Rigathi Gachagua. Ngalĩko ya Wiper ĩtongoew'e nĩ Senator Kĩo Wambua, na ngalĩko ĩngĩ ve na Karũngo wa Thang'wa, ve na Joe Nyutu, me ngalĩko sya Mwingĩ kyathĩnĩ kya ũthaithi, vala mavĩnda silikalĩ mũno ĩũlũ wa kĩĩ tũũneenea kya makanisa. Ĩkũlyo yakwa yũkĩte, ũnyanya ũyũ ngwete ona wa atongoi ala mathengeanĩe na Gachagua, ala mwĩ ngalĩko yenyu kambinĩ ya Wiper. Ve seneta waku, ve Seneta Maanzo mũno mũno nũkothaa kwĩkala vau ũilyĩ, nũtwĩaa kana wethaa maikonĩ, kũla kũkuĩwa maũndũ. Nĩ kyaũ kĩendee na kũua, Speaker? No, maybe Mũkamba no ve kĩndũ weteelei kuma kwa ũnyanya wa Gachagua na Kalonzo ĩ, kana vailye ata? Nũndũ vau ĩtina no neewie vanaĩ na ũneeni wa kana maybe ve coalition ĩkwenda ũseũvw'a kyama, something of that sort. What is cooking? Na ũnyanya ũyũ wĩvo, Speaker? Ti ũnyanya wa Kalonzo na former deputy president. Nĩ ũnyanya wa Akamba na Ekũyũ. Ĩtina wa kwĩkala ĩvinda yĩasa, masisya meethĩa kana nĩmethĩĩte matenganĩte, nũndũ Ekũyũ matũĩte aa ma Mount Kenya West na Akamba, ũndũ matũanĩe, nũndũ malikanĩte kwĩanana wa masisya me ĩvinda yĩasa. Ũnyanya wa Akamba na Ekũyũ umanĩte kuma ĩvinda ya Kenyatta na Paul Ngei. Na ngewa ĩsu, etha ve mũndũ ũmĩeleasya nesa mũno, etawa Seneta Mũthama. Nĩwe ũeleasya ndũũ ĩla yaĩ vo ya anyanya ma Ũkamba na Ĩkũyũ. Kwanza, lũka ĩla wĩsĩ nesa mũno nĩ Kĩkamba na Kĩkũyũ, mbee wa Kĩsũngũ na Kĩswaili. Na twavika vandũ nĩvethĩĩtwe ũnyanya wa Akamba na Njaluo na mbaĩ ingĩ. Na ũkavika vandũ ũkethwa ũndũ yu wendie nũvikie mwiso. Na yu asũngũ nĩmasyaa, "Nature abhors no vacuum." Ndũtonya ũlekya syĩndũ oou na itiyĩkala syo mwene iilea kwĩsa kwĩtũngĩanĩa. Ĩla kĩĩma mwaasya nĩkĩtendeie, ko ve ĩndĩ kĩtiũka kĩkaema ũtuumana vandũ. Kwoou ĩla kĩĩma kĩnambie ũtiũka, nakyo nĩkĩkwete ũmantha kĩthiva, nũndũ Deputy President ũũ nũnaimbichiwe. Nĩ kũmaanisya vandũ ve myaka 10 ndethaa atonya kũũngama kĩvĩla. Etha ndethaa ayĩũngama, mena mũndũ ũngĩ yu ũtonya matongoesya maketha katika power. Wasisya elections ila syũkĩte sya 2027, oyu ũkakũlw'a likely presidential candidate ala maketha ĩlevenĩ moo, wĩthĩwa nĩ Stephen Kalonzo Musyoka na William Ruto. Kwoou mo ene nĩmakwete ũsisya ĩ, ethĩwa nĩmekwĩw'a masilikalĩ ũtwaiwe naĩ, viasala syoo siendee naĩ, who is the alternative presidential candidate vala matonya ũtwaa interest syoo ila ti ũneene itwaiwe naĩ ikethikĩĩw'a? Kwoou maseneta aa ona kĩla mekwĩka, mũno mũno ateti ingĩ, mayĩ kĩndũ madeterminea methukĩĩsya ũndũ andũ mekwasya. Nũndũ nĩwĩsĩ athi kũete idea ĩla andũ mate nayo nĩkũvalũka. Kwoou andũ asu ũmona meũtinda mainyanany'a, menyanany'a kwa nũndũ mekwona andũ ala moo matĩkalany'a ĩla me vaa Masakũ, ĩla me Ilovi, ĩla me Mombasa, na nĩmambĩĩie kũadjust. Nũndũ wa kwĩthĩwa yu ngalĩko syonthe sya ũlei na ila sya serikali nĩsyambĩĩie kwĩyĩaany'a. Na nĩkyo kĩtumi weew'a Bwana Mũinde aasya kana ve Mount Kenya East, Embu, na Meru na Tharaka, nũndũ wa Professor Kithure Kindiki, ve ĩla yĩtawa positive ethnicity, andũ maka identify na mayasya no mũvaka tũthũkũme ĩmwe, tũmanye vala tĩkwĩthĩwa. Etha kĩĩma kĩĩ kĩngĩ nĩkĩtiũkie, wasya nũkwona kĩnyanany'a kĩtheete ũu, na ve syĩndũ mbingĩ syĩkwĩthĩwa mũno kũendee yĩu na mbee, nũndũ o ĩla kwĩana ĩla Kalonzo naĩ Central, aendete vandũ vanaĩ kyathĩ, ũndũ andũ manendie ũmũthokya, o nake ndanaaelewa nĩ kyaũ kyaendee. Ĩĩ. Wetha ndanaelewa nĩ kyaũ kyaendeea nũndũ ndana expectia andũ mataamũkũnĩa kula ĩvinda ĩla ĩngĩ na mataakũnĩa Raila, kana nĩmatonya ũmũthokya. Na nĩkyo kĩtumi wenda kũtavya kĩndũ kĩla kĩthĩiwe Embu na kĩla kĩneethĩiwe vu, ndũtonya ũmbĩa kana Eugene Wamalwa na kana Rigathi Gachagua no wakuĩte andũ atwae kwa Kalonzo ĩvinda yu, na ndaĩ impeached. Ndikwona ũndũ waĩ atonya kwĩtha ombanisye andũ atwae mũpinzani, nake we mwene no ũnenda ambition sya kwenda kũũngama. Kwoou syĩndũ isu syo mwene nĩsyo andũ mavikaa vandũ makanow'a na kĩla mekuĩte. Na mekũlya, eka kĩĩ tĩlĩsĩte ngalĩ ĩno, ve ĩngĩ ĩtũvikya vala tũendete. Kwoou ũnyanya ũkwona na andũ mambĩĩie ũmantha ngalĩ ĩngĩ matonya ũlĩsa, nũndũ ĩla manalĩsĩte nĩmanoisye. Na ĩla mekwenda nĩyo ĩsu wĩw'e wambĩĩa kũneenea. Na nĩyo ĩkũtuma seneta wa Kiambu na seneta wa Kitui maisye makethĩa tĩkonekana tĩ ĩmwe na tĩtindany'a ĩmwe, andũ maitũ matĩ na thĩna. Na ĩsu ĩla ĩtawa natural formation, syĩndũ ikeyũmba syo mwene, iteũtũmĩa forces nyingĩ, na ũteũtũmĩa vinya wa mbesa, na ũteũtũmĩa vinya wa ũconvince andũ, nũndũ andũ ve vandũ mathokoetwe, na nĩmemantha vandũ mathi, na matilea kwĩkwatĩla vandũ. Ĩĩ. Yes. Thank you, Speaker. Kilonzo, ũketha wĩ o brief ũmbĩka nesa. Vau, na Speaker ayambĩa ũneena nonie watheka. Mwĩna Mũinde. Nĩkũlĩtye ĩ, nĩ kyaũ maybe kĩtonya kwĩtha kĩendee kũua vaa Speaker asya, ũnyanya ũyũ ti wa Kalonzo na Gachagua, nĩ wa Akamba na Ekũyũ. Nĩwati nĩwie statement ĩsu, nĩvothekie, nalilikana. Wona ve kĩndũ kĩendee na ve, nĩvekwĩsa kuma, mbisũ ĩno nĩkwĩsa kũvũnia andũ. Nĩwati nĩwaelewa kĩthyomo kĩu. Ĩĩ. Eka nambũsũngĩa syĩndũ ila Mũinde vaa. Na ndũkatake a lot of time, eh? Issue ĩsu ya economics. Ona ĩno lwa mbingĩ nĩ o kĩmwe. Mũinde nĩ economist mũseo. Lakini yu ve syĩndũ ũtekũweta ũw'o. Mũinde nĩwĩsĩ economy ya nthĩ yĩtendee nesa, silikalĩ yĩthaa na nzĩa itatũ sya kũresuscitate economy, lakini nĩ ndwele na ĩmwe. Silikalĩ nĩyosaa mbesa ĩkainduce nthĩnĩ wa economy nĩ kenda ikacirculate. Now, silikalĩ ĩte na mbesa, nzĩa ĩla nzeo ya kũkwata mbesa ũinduce. Number one, nũndũ vai vandũ vangĩ silikalĩ yumasya mbesa. Ĩla tũkwasya silikalĩ ĩkwate mbesa ĩinduce, either ĩkovee kana yumye tax. Isu isyo nzĩa ilĩ sya silikalĩ sya kũkwata mbesa. Na Mũinde nũkũkwĩa vai nzĩa ĩngĩ. Now, ĩla andũ maumw'a housing levy, na yooswa, na yaaka nyũmba, yanengwa ĩngĩ andũ maĩvwa ta wĩa, yatũngwa ĩngĩ ya circulate nthĩnĩ wa economy. Ĩsu nĩ nzĩa ya mbee ya silikalĩ ya kũtry kũresuscitate economy. Na kyu Mũinde nĩwĩsĩ, lakini ndetĩkĩla ũkĩweta ũu. Eambĩĩa asya nĩ ũvũngũ, lakini yu kĩilyĩ oou. Eka nũke ĩkũlyonĩ yaku nũndũ wa time. Ĩĩ, tafadhali. Erastus, nye nĩseng'aa mũno na Akamba. Nzeng'aw'a na Akamba vyũ. Nye nĩ Mũkamba vyũ. Nĩ kana, nũndũ ĩsyĩtwa Kĩlonzo, ndyĩtawa Kiptanui, nĩtawa Kĩlonzo. Yes. Nĩ Mũkamba, ũu kana kasyaĩtwe nĩ Mũkamba. Nĩseng'aw'a vyũ nĩ Akamba maitũ. Kĩndũ kya mbee, Erastus, nye naĩ vaa nakwĩa syĩndũ itatũ already nĩ mbĩkĩku. Na kya mbee nakwĩie already Rigathi nĩ mũimpeach. Ate impeached, ailalamĩka, nakwĩa o nĩwaendie, wangũlya ata? Nakwĩa kya kelĩ, Raila nĩwavĩtie AU, eteela kĩu nũkwona. Kĩu nĩkyathelile u. Na nakwĩa kya katatũ, Ruto nĩwavĩtie 2027, nĩwasyokie. Isu syĩ itatũ nĩnaũtavisye, na nĩnaitũngĩlĩĩla ĩngĩ. Yu Akamba manzaanĩasya kĩndũ kĩmwe. Nĩwene ĩvinda yĩ, Riggy G, ĩvinda yĩ Riggy G ũnaĩle kũimpeachiwa. Mũkamba anaĩ na ĩvuso ĩnene mũno, na nekala vaa nakwĩa, andũ ala matavasya Kalonzo wa Musyoka, nũndũ nyie namũtavasya ĩla naĩ Wiper, na ĩkyo kyatumie numa. Me Kalonzo, Riggy G amina kũimpeachiwa, mũndũ ũla ũngĩ fit kwa kĩvĩla kyu, na tũkyose mana, ona tũte, vate campaign. Me Kalonzo athi vala ve Mheshimiwa Kĩamba. Ai aneene na Mheshimiwa Kĩamba mekale nthĩ maneene. Kĩvĩla kyu kya deputy president kĩnengwe Kalonzo wa Musyoka. Ũmũnthĩ ũũ twĩtha tũyasya deputy president wa Kenya nĩ Mũkamba Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩtha we Erastus, we yu ono ithũkũma State House wĩ spokesperson wa silikalĩ. Tũkĩtaa ũka vaa ĩkũmbĩnĩ naku, ũyũka vaa ta analyst, wa replace iye Mũinde. Lakini yu tũkwetye kĩ? Yu nyenda ũsisye yu kĩla tũkwetye, yu ta Akamba. Yu ĩ, Riggy G nĩ ng'oi ĩtũle maaũ. Kĩndũ kya mbee. Yu ona tũineenea Riggy G, yu kyĩ kyathelile. Eka ngũtavye Ekũyũ ti ndia, Erastus. Ekũyũ mayĩtĩkĩla 20. Kũthesya, ndaneka nĩ ng'oi, aneka nĩ mfano. Nĩ mfano naumya. Nĩ nthimo sya Ĩsu yĩtawa metaphor na Kĩsũngũ. Eka ngũtavye kĩndũ, Erastus. Ekũyũ ti atumanu, mayĩkalaa nza wa silikalĩ, ndũkona. Na nĩkyo wonie ona 2022 movetye kwĩlĩ. Vala ve Raila, nĩkyo wonie Kalonzo ayĩkĩthw'a interview kũtw'ĩka ĩwavalũka ĩ Martha Karua ĩwavĩta. Na ndũkwona makwatana na Akamba nĩmeũseũvya silikalĩ. Ĩthukĩĩsye ngũtavye kĩndũ, Erastus. Nĩmesĩ nesa ki alliance ya Ekũyũ na Akamba yĩna region ilĩ peke yake. Yĩna region ya Ũkamba na Mount Kenya West. Na ĩ Mount Kenya West, ndĩũka yĩ 100%. Mekwata around 70%. Nĩmesĩ nesa ki alliance ya Mheshimiwa Ruto na Raila nĩyakolany'a kula syonthe sya Mombasa, sya Kisumu, Western ĩ yonthe. Eugene Wamalwa nde kula ona ĩmwe ũkaete kuma Western. What do you mean? Mwana Moi ambaa ĩta kĩmia ayĩtya ũseneta. Tio kwĩsa ĩtya kwĩtĩĩsya Kalonzo kĩvĩ. Nĩwonie kĩndũ? Hiyo ni wavũthya mũtongoi. No, nĩ metaphor, pole. Okay, ambaa kwĩta yutia. Ayĩtya kĩvĩla kya ũseneta. Tio kwĩtĩĩsya mũndũ. Nĩwonie ĩla ĩvinda twĩ CORD, ũla Ruto ũngĩ twosete, yu nũndũ ũmwe na anatembea, ũla Ruto ũngĩ twosete vau ĩvinda yu naĩ wa CORD, nĩ Kalonzo nĩ damu, tũitembea kũu tũyasya ũla Ruto mũseo nũkũtũetea kula. Akimanĩw'e nthĩ kinya kĩvĩla kyake kya ũngavana. Yu ve syĩndũ ta Akamba twaĩle ĩkala. Mina Kilonzo. Tũkasisya tũkethĩa syĩndũ iithũkũmaa, Eugene Wamalwa nde kula ũkaete. Yu akina Oparanya kũu nĩmaeteie Mheshimiwa Ruto kula. Yu eka ngũtavye kĩndũ, mũisyo ũla mũnene vyũ wĩ na Akamba. Na kĩĩ nĩkyo Mheshimiwa Kĩamba ũtindaa atavĩtye Akamba. Twathyũũkie vaa 2022 tũitavya Akamba, tũimea Mheshimiwa Ruto ũwe ũkavĩta tũkĩawa, twĩta Akamba ngaseng'a ndũnyũ ĩsu ĩtesawa andũ nĩ yĩva, no nũendwa Erastus nzisye nĩnengwa mbesa siana. Onyoto no thosye. Kana o Mũinde vaa, lakini Mũinde ndetĩkĩlwa ĩ mũsanii. Yu ĩthukĩĩsye ngũtavye kĩndũ Erastus. Mina Kilonzo. Kĩla ngwenda ũtavya Akamba. Ekũyũ maleanile na President Kenyatta ekalĩle kĩvĩla. Ve vandũ Ekũyũ mavikaa, moona nzĩa ĩno ndĩtũtethya, ũkoona maleana na leaders moo. Eka ngũtavye, na Akamba kwani Ngilu eekiwa ata 97 na matwinĩte vaa masaani ya mama, mesa ĩthĩa vai vandũ tũendete matũkeũka ndatĩka ya mũthya. Yu meka nasyo, yu Kalonzo eoswa, na vandũ va ethukĩĩsye o Kĩamba atetheke. Eoswa akengethw'a vaa ekĩwe ngoinĩ alulukw'e ta mwana kĩsiasa, akakiakiaw'a akonaw'a twĩ vamwe, twĩ vamwe. 2027 kĩvĩla kĩthi, Akamba tũtiwe o mataanĩ o ĩngĩ. Yu vau tũitetheka. Vala tũtethekea, vala kĩvĩla kĩ no vaa silikalĩnĩ, vai vandũ vangĩ. Thank you. Yes. O vanini Erastus. Ndeto kidogo. Labda ti ta wela ũneena na Senator Muthama. Ya mwiso ĩla nĩnaĩ na Senator Muthama we mwene, anaisye enda kũmbany'a Ũkamba. Nũndũ silikalĩ ĩla we mwene waendie aseũvya amyambĩĩa, Akamba ala mevo manavetangiwe vyũ, na mũndũ ũla wĩ kavaa nĩwe nũndũ anengetwe kĩvĩla kya kũtũmwa. Ve ndeto watũmĩie asya messenger. Messenger, we mwene. Yu ũsu ũkũkathĩa nthĩnĩ, na wetha easya nũkwenda ũsyokea Akamba, na easya nĩwe ũkũseũvya silikalĩ. Yu ndinamba kũelewa nesa, ũndũ wa mbee. Ũndũ wa kelĩ, statement ĩno yĩ yakwa. Naasya kana ĩĩ ti ngwatanĩo ya Akamba na Ekũyũ. Inyw'ĩ ninyw'ĩ mwaasya mlima nũteremũkie. Na andũ meũmanthana na angĩ, ti leaders meũmanthana. Kwoou yĩĩ wasũngĩa sya kana nĩ leaders ma Riggy G meũmanthana na Kalonzo, yu tikyo nĩwetie. Nĩkwĩie nĩ kana na andũ meyĩthĩie na situation ya kana nĩmatwaĩtwe naĩ na meenda kwĩkalany'a vamwe, maimantha their future, na their destiny. Okay. Yes. Thank you. Yu, no, ve ndeto waweta mũno sya Mheshimiwa Kĩamba, na no nĩmũsũngĩie, ngamũelesya. Nĩwĩsĩ, nũseo tũka contextualize syĩndũ. Lakini no ngũmũelewa, nũndũ nĩwĩsĩ Aswahili masasya ĩ, mwamba ngozi huvuta kwake, no nginya akakusya ngalĩ yake nĩ kenda ekale ta ve kĩndũ ũkwasya. Lakini yu Mheshimiwa Kĩamba ndaaneena kĩndũ chochote tofauti na kĩla nye nake twathiũũkaa vaa 2022 tũitavya Akamba. Twameaa ata? Twameaa kĩĩ? Mwaema ũnenga Mheshimiwa Ruto kula, ithyĩ ta Akamba tũiketha na any bargaining power nthĩnĩ wa silikalĩ ĩsu. Twambĩĩe vu. Ti sawa? Kũu Mheshimiwa Kĩamba ndananeena kĩndũ chochote tofauti na kĩla wasisya 2022. Kĩla kĩkĩkĩte nĩ kĩĩ, Bwana Erastus? Kyama kya UDA nĩ kyama kya Kĩamba. Nĩwe wafomeie. Respect ĩla Mheshimiwa Kĩamba ũkũcommand nthĩnĩ wa silikalĩ nĩ respect yake we mwene ta individual, ti ta mbaĩ, nũndũ mbaĩ nĩtwamũvalũkilye. No nginya yu tũkamba ĩtĩkĩlana ta Akamba. Enyewe, kusema ukweli, mwana witũ Kĩamba nĩwatũtwonisye nzĩa na twamĩlea, na twaamũa kwatĩĩa ũngĩ, na vala watũtwaie vayaa faulu, twakĩtie ũlika kĩvindunĩ, tũkamba ĩtĩkĩla kyu. Kyu nũwetie, Yu, mini avu, mini avu. Nĩenda ũminũkĩlĩlĩlya va. Yu kĩla Mheshimiwa Kĩamba ũnasisye nĩ kana, na nĩenda ũkĩ contextualize nĩ kenda wĩthĩe speaker na ala angĩ maneenaa take nĩmaelewa. Nĩ kenda yu maineena wĩthĩe maineenaa nũndũ maiũelewa, meneena nũndũ nĩkyo kĩũmaviti kĩsiasa. Ndũete, na maina thĩna na kĩu. Nĩendaa kwasya kĩ, Mheshimiwa Kĩamba, kĩla ũnaweta, na nĩkyo kĩũtuma yasya yu enda ũmbany'a mbaĩ, na nĩngwĩsa ũkũelesya yu ve mũkutano ũkĩte wa mbaĩ ũkũmbanw'a ĩ Kĩamba. Kũmbany'a ĩ mbaĩ eenda bargaining power ya mbaĩ, ti yake we kĩ mũndũ. We ndeyĩĩa, Mheshimiwa Kĩamba ti mũndũ wa kwĩyĩĩa. Yu tũũmbany'a mbaĩ nĩ kenda 2027 wĩthĩe yu tũi bargain, ndiasye Erastus atw'ĩke CS wa Treasury, nakwa nditw'ĩka minister wa finance. Okay. Nĩ kenda Muhindi atw'ĩke PS wa vala mbesanĩ syĩ, na speaker iti lakini, speaker wa Makueni. Lakini ũgatw'ĩke etanĩthye Erastus. No, kwatya, yu, isu nĩsyo syĩndũ ila Mheshimiwa Kĩamba ũkwasya. Nĩneena ndeto ĩmwe, no kana twĩketanĩthye. Etha nĩwambĩthukĩĩsya nakũlya, ndisĩ mele kwona nendĩ. Nũndũ nakwĩa vala ũkĩamba waneenea na ĩvo, na ailyĩ vaa vakuvĩ nakwa. Nũtonya kwĩtha andavisye syĩndũ ũtaamũtavya, na ĩvanga ũmbano. Kwoou nĩngũmũelewa. Nũtonya kwĩtha matele kwonana mene na simũ. Discussion ĩsu ngamwĩaĩa mwĩna Kilonzo mũmũkũna mũno. Mwinde, Kilonzo. What is it? Speaker akinya wa request wrong, yani request yake uka click yes, nĩ yakwa uka suspend. Kũu ndinaũnenge mwana wa sũngĩa kĩla. Kamwe tu. Nyine go clarify. Kilonzo, nyamaza, nyamaza. Advisor wa Kĩamba, ambeka. Sawa. Nĩ nginya ngamũtheesya. Kũu ndindaa nake. We akĩtie ũmwona yĩu. Yu nye ndindaa na Kĩamba nĩ principal advisor nthĩnĩ wa Parliamentary Service Commission, na nĩ nthĩnĩ wa strategy team ya Kenya Kwanza. Nĩwĩsĩ yu no nginya ngamũelesya ĩ, aeka ũkĩtaona ta mawoni ngumya, ama nĩ authentic information kũmũne. Thank you, Mister Strategist. Kilonzo ĩvanenga kĩvalũa kyũmũ. Mũndũ Mwinde, twĩ vau, nenda nĩsome SMS, nenda tũnene mpaka 11:30, na ĩnĩona nĩ 11:30 yavika. Ateti aya elĩ mamba wamba kũwĩka atĩ, lakini ngonenge ndatĩka ta 5 Mwinde, wĩtha wambĩka nesa. Vau kwa ũnyanya ũyũ, wona nĩ kyaũ kĩendee? Na nĩkĩ ĩsoo sya matunda? Nĩmba kũsũngĩa Kilonzo ka mbee ka mĩtũkĩ. Housing levy kũvika June matukũ 30 ĩnosalĩte mbilioni 54, lakini meĩtũmĩte mbilioni 16. Kũu ila ingĩ twĩsĩsie. Kũu mbesa isu i katika circulation. Kũu kyo kĩu ina thĩna. Katika ngwatanĩo ya Wiper na Kĩĩmanĩ, ũthũĩlonĩ wa sua na timu ya Riggy G. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana, o ũndũ spika waweta, etha kĩĩma nĩkĩũtiũũka, no nginya kĩmanthe kĩiva. Ĩkũlyo yĩla twaĩlĩte twĩkũlany'a, Ũla ũkũtongoesya kĩĩma nũũ? Kĩĩmanĩ asa mũno, ũthũĩlonĩ wa sua. Nĩasya, ala mwatie nayo wakyumwa nĩnawetie. Ala twĩ katika social media, nĩtũkwona, pengine, andũ ala me katika social media ma kĩĩmanĩ, ũthũĩlonĩ wa sua, mena tu kwa Kĩsũngũ twasyaa mai warm up wa Mheshimiwa Wiper. Kũu katika social media, kĩu kĩvo. Ĩkũlyo ĩla twaĩle tũikũlya nĩ kana mena chance makwatana. Paa nĩtwaĩtye mala maingĩ kana mũtongoi wa Wiper aumaale amanthe ayĩvaany'a. Kwoou nũseo akevaany'a na akakwata kĩĩmanĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Nũndũ umĩlonĩ wa sua nĩtwonie nĩmo mambĩĩe, na nĩtwekalile vaa twanena ĩla kwaĩ na coalition of the willing. Nesa ve ĩvinda akyũmbe ma Wiper maendie makomana na ma Meru. Yasya kuma Kindiki alika, kĩu nĩkĩthelete. Kũu Kĩĩmanĩ East, tũiona kĩisyokeanĩa. Kuma kwa ila twasya siasa sitũ nĩ local. Yu kĩla twaĩthĩla kwambĩĩsya kũanalyze nĩ kana Kĩĩmanĩ ũthũĩlonĩ wa sua na Ũkamba makwatana, nĩmatonya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Oyu nĩ kana mayosa. Okay. Nũndũ wa numbers. Nũndũ kula mwishowe nĩ numbers. Twasisya coast yonthe, atongoi ma coast me oyu kwa ĩvinda yĩĩ me katika UDA. Nũndũ Kingi, Amason Kingi umĩte Kilifi, nĩwe speaker wa Senate. Mheshimiwa Joho nĩwe minister wa mining. Na Achani Mfuria nĩ minister wa trade. Kwoou wasisya atongoi ma coast ala mena influence, oyu me kwa UDA. Okay. Tũsyoke Western. Ve Mbukusu ala mena Wetangula, Papa wa Roma, nĩwe speaker wa National National Assembly. Twasisya Maragoli, pe Oparanya, ũla nĩ minister wa cooperative, na pe Musalia, ũla nĩwe prime cabinet secretary. Kwoou wasisya Western yĩla yĩ vinya kũmyosa. Ĩla ĩngĩ yĩna ĩvaĩ naisye Wamalwa ndekula kũetea Wiper, nũndũ ndena grassroot. Pengine mũndũ ũla ena kawasya vanini ũtonya kũete kula kidogo nĩ Natembeya. Lakini wasisya Trans Nzoia, Trans Nzoia nĩ balancing ya Baluhya na Kalenjin na Pokots. Kwoou Trans Nzoia yĩ vinya kũmĩkwata yonthe ta block. Twasyoka twa ila twĩtawa Nyanza. Nyanza, ona twaneena, pala Raila Odinga ũkaweta, nĩvo kula syũikai. Nũndũ kũvika ona yu, Raila ena control ya more than 90%. Ve andũ anini matatonya ũlea kũmwĩthukĩĩsya. Lakini ndikwona Kalonzo akwata kula sya Nyanza, Raila ate nake. Okay. Na Raila nĩ tricky, nũndũ alea kũkwata AU, nũtonya ũkyũka grassroot. Na nĩtwambĩĩsye kwona ũndũ wambĩĩsye kũneena. Kwoou, pala tũkotio vaa nĩ Kisii. Kisii, pau pengine, no makwate kaindo kaini, lakini aingĩ makaengemea UDA Raila amatwavu. Kula sya North Eastern region ĩla ya corridor ya Isiolo, Wajir, Mandera, Garissa. Na Garissa, makũna kula pala meũlika silikalĩnĩ. Na mamina ũkũna makũna opposition, malikaa silikalĩnĩ. Kwoou vala meona meũlika silikalĩnĩ, ũu nĩvo mekũthi. Twasisya historia ya kula sya Kĩĩmanĩ West ila tũvete kwĩvaany'a, tũikolwe nĩ history. Ĩla Kalonzo waendie kũmatetheesya mwaka wa 2007, atongoi anene ta Michuki nĩmaisye mũndũ ũũ nũtũtethisye. Lakini tũyũka ũkũna kula, maĩ mamũtiie. Naisye ve myaka 3 yĩ mbee. Kĩĩmanĩ mena interest mbingĩ sya kĩuchumi, ila twasya economics. Na pala makona interest syoo syatethekea, pengine vo makai. Na nĩasya ala twatĩaa, nĩnaiwetete mũno kana siasa sya Kenya mbesa nimataa mũno. Yes. Na andũ ma kĩĩmanĩ mafinansiaa campaign matekete ngalĩko syelĩ. Kwoou mũthenya nĩmethaa naku, na ũtukũ maitwaa mbesa ngalĩko ĩla ĩngĩ. Okay. Nĩ kenda vala mamina ũlika biashara, methaa maisũvĩa biashara syoo. Biashara. Ĩĩ, kwoou nĩmatonya ũkũsupport, lakini bado maithi ngalĩ ĩngĩ ũkoma kw'o ũtukũ. Etha nĩmeũsũvĩa biashara. Ĩĩ. Kwoou syo imatekaa. Ĩĩ. Na nĩasya ĩsu strategy yoo ya economics. Okay. Na vai makosa. Ĩĩ. Kwoou no nginya twambe kũelewa nĩ undercurrent isu. Yes. Kwoou imatekaa ngalĩko syelĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you sana, Mwinde, watũmĩa ndatĩka 6. Kwendea tũmĩa ndatĩka nesa. Ndinasya kana ve mũndũ ũtũmĩaa naĩ. Nende ti mũvea mũno atongoi Kilonzo, Speaker Mbilu na mũndũ ũyũ Mwinde. Nende twambosye na mwene nthĩ imeasya ata, nũndũ nĩona kũu mĩtandaonĩ matũmĩte maũtũmani maingĩ, nenda twambo manenge ndatĩka ta 30, nambo mũsomea maũtũmani moo, na kwa ndaĩa, mwĩ note the makũlyo ala maitha maikũlya, nĩkwatia nĩmwĩtha mũimasũngĩa. Eka twambĩĩe. Ndeto sisya message syakwa sya YouTube syĩkũka nesa kũĩka, ila syĩ vakuvĩ nĩ sya Facebook. Eka nambĩĩe nasyo. Facebook ngwĩe nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwoou wathi kũ kw'onthe nũtie ũtũmani waku. Namba ya simũ nĩ 07998700662391 5. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ wa Tende TV, YouTube, Mũtongoi TV, Soko FM Official. Twambĩĩe, Senior Counsel Francis asya, say hi to leaders. I'm just wishing Honorable Douglas Mbilu a bright future in politics. He is brilliant and focused leader. When I see Mbilu, I see a great Makueni senator in future. Shambiki wa Ikumbi kuma Muthesya Ward, Masinga constituency. Aya, Martin Mwanzia watching live from Pipeline. Asante sana. Martin Nzisi Nzuki, asante. Anthony Musyoka easya tuelesye ũvoo wa IEBC ĩvikĩte va. John Mutuku Mulwa nĩ kũmbĩnĩ vyũ, but Ruto hakuna kazi amefanya. Christopher Mbaluto easya Kenya yaanangiwe nĩ siasa kwambĩĩa mũsumbĩ avĩthw'a oou vatonyeka, nĩvatonyeka katiba kavĩndũe twamina ũsakũani siasa ikathela na waikũna ũivingũĩwa ĩkwani kana kwĩthĩwa adabu. We! Michael Alfred easya tuendee na ipyũ, tax iko juu, shida ni, oh, easya SHA shida, hospital hakuna dawa. Aya, Sami Kiema easya vamwe Erastus kethya aeni asu na wĩtavya mũndũ ũsu wa UDA atĩ Ruto nĩ mũsaliti na aekane na kũkenga ene nthĩ. Watching live from Kitale Town. Kitale ĩ kaunti ĩva? Trans Nzoia? Trans Nzoia. Kwa Natembeya. Mutinda Musembi asya, okay. Koteta mũthemba ũsu naku kathĩna kau kathĩnĩkĩiwe. No maũndũ ma ndunia, na maũndũ ma mwanadamu. Syĩndũ iseũvĩtw'e mwanadamu syĩema ũfailio. Mũndũ ĩ Mutinda. Mesh Poa, Mbilu Douglas, Speaker Mbilu, mũyumbe ũla tũkwenda Makueni constituency. Aya. Asu measya meenda Mbilu ta mũyumbe woo. Let Wiper make analyst Mumo Mwinde part of its strategic team. Ask Mbilu if Wiper party leadership listens to what Wiper supporters are saying at the ground. Ĩkũlyo ĩseo mũno ya senior counsel. Mbatha Chris, Erastus Kĩthũku wĩ mũseo nesa pyũ. Kenya yitũ ĩendee nesa. Wasisya mabishop ma Catholic nĩmakosoie serikali ũtheinĩ kĩla mũndũ ene, ĩndĩ ũsengy'o nĩ kwona Ruto na andũ make ma mwandanĩ maitũngĩthya mabishop naĩ mũno. Kelĩ, kyathĩ kya ĩyoo nĩkyonanisye wazi kana ithyĩ ene nthĩ nĩtwakolile Ruto. Katatũ, nĩtũmanyie wazi kana Kindiki ndena impact Central. Nĩũkũlya Maanzo na FM mekase kũlĩsa kĩĩma. UDA nĩyakwie, na ũla ũkwea ngewa ya UDA onake ndekw'o. Nĩ Chris Mwoki Mbatha kuma Kasambani, nĩ Mombasa, ũla pilot wa ngalĩ sya ũkwaju Mũkamba typical. Asante sana. Say hi to Douglas Mbilu, mũyumbe wĩ ngoonĩ sya andũ Makueni. Z Fred, Zek, we, syĩtwa maandĩkaa Facebook me vinya. Raphael Munyoki, hello Ikumbi, Mombasa. Okay, asanti, kau nĩtũsisya. Asante, asante nũndũ wa ũtũmany'a ũsu waku. Mesh Poa, the son of Nzaue, the fearless and limitless. Hey, limitless leader, Mbilu. Anthony Musyoka, tavya mũtumĩa ũsu. Kilonzo ũmũnthĩ werwa mũtumĩa. O kĩvĩsĩ kĩwe. Meke. Eka nambe kũedit kidogo. Maeke kũya na mayĩeka kũka kũtavĩkĩa andũ. Kĩla mũndũ ena ĩvu ya ũya, ũndũ. We, hapana. Karibu sana Bwana Mbilu, my speaker Makueni, kwa ndo ũndũ makũthoketye kũĩ kũmbĩnĩ. By the way, thokye speaker kũĩ kũmbĩnĩ, eh? Ĩno ndĩ savalĩ wake wa mbee. Nzuki Boniface, what is the stand of panel concerning the outrage poured the bishop's statement on the state of the nation? Nenge mayanengane. Do they support the political class or the voice of the shepherds of the people of Kenya? Ĩkũlyo ĩsu masũngĩie. Listening from you from Chumani Market, at Makueni County. Chumani Market ngalĩko sya Kibwezi. Tiw'o? Masongaleni. Benjamin Mwithi, Erastus, mwatinda ata nesa. Ngalĩko ĩno ya Somaliland. Ambethĩle Somaliland natie mwako na kula. Ve Somalia, ve Somaliland, eh? Kaseka ketha Somaliland, eh? Nĩnatonyelela nĩvose mũsakũa wakwa. Ũmũnthĩ Erastus nĩenda ngwandĩkĩe SMS ndaasa nambe ngũsũngĩe ĩkũlyo yĩla yakũlĩtw'e wa kyumwa kĩthelu. Mbee Erastus nĩsũngĩe ĩkũlyo yaku nĩkwĩe kana kũno Somaliland tiũkũna kula, tiũkũna kula nĩkwĩthĩa 2021 nĩyo tũnaetewe ambassador wa Kenya, na yu weethĩa vai namba. Oh, mwana namũkũlĩtye kana makakũna kula ila sya diaspora, ethĩwa nũlikana mũndũ mũinde twaĩ naku. Oh, yasya mayũkũna kula isu. Yasya nĩndĩ manaetewe ambassador wa Kenya, na yu weethĩa vai namba kwĩthĩwa na mĩpango mbĩthĩanu ya kũkũna kula. Kĩla tũkũlya nĩ IEBC na serikali meke mũpango wa ũndũ tũtonya ũkũna kula twĩ kũno. Kĩla kĩngĩ nĩ kana atĩ Ruto nĩwathoie MPs na senators, lakini nĩwoolilwe kana athoa anene ndaathoa mwene nthĩ, anosie kĩndĩ kĩ ayona ta ũkwaany'a Mount Kenya, lakini nenda nĩwete atĩ Akenya nĩmo kũamũa, ti MPs. Aya, na ĩndĩ mwana ũsu eka nesa atũtavya kuma yũkũna kura, maikakũna kura ĩno. Vai na mĩvango ya 2027 makũne kura sya kũu Kenya. Asu nĩ Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza. Nĩnamwĩte mũkũne kura o nenyu. Ones Nzioka, Githurai watching, Kalonzo nĩwe next president, nobody else, period. Meshack Mwanzia Mutiso, kanisa ndio inakuaga opposition poa. Ruto asikize kanisa. Every successful government inakuaga na mkono wa kanisa. Foundation zinafanya kazi kuliko serikali. Barabara za hapa town Nairobi zimeharibika kabisa. Aya, malelũ kũndũ kwingĩ kũthũku, mathũku ona kũu twĩkalaa Masakũ. John Mutuku Mulwa, Kilonzo ajui anaongea nini, please. Mwengei Titus, please Erastus. Okay, kau nĩnĩsyaisye. Kilonzo, argument yaku nĩ we? Hapana. Kilonzo vaa nĩona makombora mokĩte. John Mutuku Mulwa, Kilonzo is confused. Hamna kitu ya kuambia Wakenya. John Nguni, we Kilonzo, we Kilonzo. Yũkome. Hai. Dorcas King'oo. Watching over Machakos Town. Kilonzo nĩthĩa thĩna nĩwĩtĩkĩlanga mũsomea maũtũmani ala mũtũmĩte. So long as mwĩkumana. Hai, nginya ũngĩmbĩa nĩ mute. Kilonzo, hapana. Kĩla mũndũ nĩmũtavasya mawoni, kĩla mũndũ umye mawoni make. Huyu jamaa anasomanga Biblia nusu, ama labda haisomangi. Ni Kilonzo yu. Before watu wapewe idhini ya kujichagulia viongozi, viongozi wa nchi walikuwa washachaguliwa na viongozi wa kanisa. Samuel did it to Saul and David. Kanisa iko na usemi katika uongozi wa nchi. Ũsyĩtwa Sam Kimwa. Erastus Ngũlĩlĩ Mbilũ, Kalonzo aendie nakũ, siwondi namwona kanisanĩ, eĩkw'o. Eĩkw'o Kalonzo. Nũndũ motana stream, eh? Wewe hakuna kitu unaongeanga ya maana. Ulienda kutafutia Wakamba ama ni wewe tu na tumbo yako? Kilonzo, tumechoka na Ruto. Mimi ni Janet Mweni kutoka Nairobi, nikiwa South C. Anthony Musyoka, we, Nĩkĩ andũ meũkwĩta mũtumĩa ũsu wa machoni? Etawa Kilonzo. Nĩwew'a nĩ strategist, nĩ political advisor, easya ko. Ai? Ben Kiilu, Erastus ngethesya atongoi asu na ũyĩa mwana ũsu wa UDA aeke kũsũngĩa syĩndũ ũndũ vataĩlĩte. Kama hatutatetewa na kanisa, yeye anataka tufanye aje atuambie. Okay. Kilonzo is a very irrelevant. What is wrong with the church cautioning the political class on high taxation, which are unfavorable to business environment? SHIF isn't working. Education system is collapsing. Mr. Kilonzo, come on. You can do better than this. Eric watching from Qatar. Asante sana, kethĩ nĩ ngalĩko sya Qatar. Na ĩndĩ vaa Kilonzo andũ mũno mamũsũngĩĩte ũndũ waisye ngewa ya kanisa. Nĩona aingĩ vaa nĩmo matũmie maũtũmani asu. Wacha kuongea. Ai, tumechoka na Ruto, Janet Mweni. Mutinda Mule, uliza Kilonzo, 7.1 trillion ilikopwa ifanye kazi gani, na ushuru tunalipa kama kawaida, na huyo jamaa wa hakuna kitu kukopa tena. Ni kukopa tu. What happened? Alisema hakuna kukopa tena. What happened? Explain. And Kilonzo maybe nĩkĩsaitha ndimũnenge mwana, nĩkwate nonotĩte kĩu. Okay, okay. Let me edit some messages here. Samuel Mbuthi Njeru, Kilonzo is totally missing the point. Church leaders were just saying the obvious. Church played a pivotal role in second liberation. Remember akina Ndingi, Gitari, Njoya, Mbuge and others. Ground ni kumoto. Who can advise the KK government that they have only 1.5 years to do all what they promised mwananchi? I can see the Botswana scenario slowly loading. Come 2027, what we saw in Embu residents, in quotes, my home county, is frustrations countrywide. Hii serikali itaenda nyumbani mapema 2027. SKM ajikaze, he has a real chance this time round. Ũsu nĩ umĩte ngalĩko sya Embu. Mbilu, hiyo ni fact. Kenya, ũtongoi wa Ruto nĩ mũthũku vyũ. Ũsu wĩtawa Benjamin Mwithi. Miriam Makeba Mutua, kuma ngalĩko sya Kenya Israel, easya Honorable Mbilu nĩ mũtongoi, na akakũna makovi akasya nĩwĩsĩ mathĩna ma ene nthĩ pyũ. Mwana ũsu, mũndũ wĩ Kilonzo, but ũkũlya we nũlikaa ground ta Gachagua. Dickson Kivoya yasya Kilonzo is being led by emotions and therefore unfit to contribute anything meaningful. Okay. Okay, Kilonzo ũkaa ũtũkenga, please. Wewe ni mwongo kama Charles Kilo. Kwa kama na ndivo. Dorcas King'o, Kilonzo, eka ũtũkenga. Serikali ĩĩ yĩvo ti truthful at all. Ũsu nĩ mwene nthĩ tinye. Jackson Mwendo, mwana ũsu, ai, vana. Samson Musyoka. Twendee kũatĩĩa vamwe ngalĩko sya Eastleigh Air Base. Nĩsoma, nenda ũsoma maũtũmani meana ata atano kwa mĩtũkĩ. Ndiĩsa ũsoma onthe tafadhali, atano kwa mĩtũkĩ. Kyalo Kasami. Erastus kethĩa atongoi asu, ĩndĩ tavya Kilonzo kana Kenyans nĩ oĩ aeke ũkengana vaa kĩsevenĩ. Ruto nĩwaleilwe nũndũ wa ũvũngũ nĩ and empty promises, nĩwaisye mũsamo Kilonzo. Ona ndena woni kuhusu silikalĩ ĩno nũndũ ndiona ta wĩsĩ kĩla ũkũneena kuhusu makũlyo ala ũnũũweta ma kũũya ũya Embu. Ũtũmani wa kelĩ, mũndũ ũtaneenea, ai, kũandĩka Kĩkamba nesa we. Nicodemus Misieli, usiwe, wacha matusi bwana. Twaisye ona mũtongoi aneena ata, tũikamũume, tũikaume atongoi. Ũsu nĩ mwĩao namba one wa ĩkũmbĩ. Nĩona nĩmũendee na kũlwa nĩ mĩao ya ĩkũmbĩ. Wakyumwa ĩta ngũka nĩmũsomee constitution ya ĩkũmbĩ, ũndũ twatiie twasya. Kya mbee vai kya kũuma atongoi. Ĩsu nĩyo namba one. Mbithe Kilonzo. We wacha kuuza Wakamba wenzako. Ivangĩte nake, la ve maũndũ ũngĩ ũwetete vau, lakini ndisoma. Joseph Mulwa wa Mwania, Erastus tavya Kilonzo kana mbisũ ĩla ĩnauĩaa ndia Kenya nĩnakwie. Kenyans are being overtaxed and their taxes being used to enrich a few individuals. 2027 yĩ vakuvĩ, no twĩsĩ ngitĩ ĩkũmaa vala yosetwe atumĩa mũsemo. Ũtũmani wa katatũ, Mike Kyalo, Kilonzo seems to be out of touch with the reality. Mũtongoi Kilonzo, ũsu nũngĩ ũkũmwĩa enũka, twĩnamina show, ethĩ ũkoma twamina show. Kindly, Erastus, kũlya Kilonzo. Last year, Ruto aisye gas yĩtha silingi 300 to 500. By Dec, asya, "Sikusema gas, nilisema mtungi." Hadi leo haijafika 1K. Hakuna kitu ngumu kama kutetea Ruto. Richard Kioko, kũlya Kilonzo, nĩkĩ kambuni siendee kũvuta athũkũmi? Nĩkĩ silikalĩ ĩtatũmaa mbesa kũu kwa silikalĩ sya mũtiũko kuma mwei wa June? Silikalĩ ĩtala indo sitũ nĩkĩ? Ĩtala indo sitũ syakĩ? Syo neenela ngewa ya vaccination, na ĩndĩ maũtũmani elĩ. Nĩtie nona ũtũmani wa MCA wa ward ya Kĩthumula kwa Mũtonga. Oh, ĩndĩ nawona mheshimiwa we. Naĩ nake vaa wa kyumwa. Tio, mwĩndĩ twaĩ na mheshimiwa wa kyumwa. Mũndũ wĩ Paul Maluki, Kĩvuti. Easya, ndola nĩthooie ĩyoo silingi 99. Nĩ mũsyaĩĩsya ũkũlĩtye vaa mũtu ũsu wa 100 wĩ va? Nĩwĩtĩkĩla Kilonzo nũneenie ngewa ya mũtu wa 100. Na yu mheshimiwa asya, "Ĩĩ, wĩ vo, vaa Naivas Masakũ." Ĩĩ. Aya. Mũtu wa 99. Mheshimiwa wĩ Masakũ andũ na nsitwa. Ĩsu nĩ ũkwani. Wa mũthya, Honorable Danson Nzeki asya, Erastus tinia atongoi asu mũno, alafu Kilonzo ena ngũĩ mũno. Easya Ruto nĩwavĩtie 2027 kula akũnie enau. Ruto akenũka kwakya tene mũno. Asante sana. Nĩkwatya that's fair enough. Andũ ma Facebook, mũnthĩ nĩona tũmanyĩ maingĩ mũno. Yu nĩenda ũkĩlanĩlya nĩsembe YouTube, eh? Na YouTube nĩenda kwambĩa ũla ũtũmie ũtũmani wa mbee. Nĩnũkĩte osa simũ. Kũĩkĩe credit. Na wakũna simũ tafadhali, wĩthĩasya wasya wa TV na radio. Na ndũkaneene ndeto sikwoneka ta itonya kũuma kũvũthya mũtongoi. Tafadhali. Mwakũna simũ. Ũmũnthĩ ngona vala mũtonya kwĩtha mwĩenda kwelekela. But kwa ndaĩa syonthe. Andrew Kinzi nĩwe wa mbee. Easya Kilonzo. Kilonzo, we Kilonzo, tulia, pressure itapanda. Eh? Na akasyoka akasya, "Why explain too much if something is good?" Frederick Wambua, "UDA is a total nonsense." Ũtũmani wake. Mũtwe wa Mũkamba, tafadhali kũlya Kilonzo, we mũtu ũvika 230, mbua ĩnaĩ. Oh, mũtu ũivika 230, mbua yaĩ na myaka yana ata ĩtaua, please? Alex Chairman Soko, Kilonzo eka kũkengana, mauta nĩ 20 liters nĩ 5,000, sukalĩ, sugar, nĩ 6,800, mũtu nĩ 150, loko syĩndũ syĩ ĩũlũ, mauta ma ngalĩ, sisya vala thooa wĩ oyu, sukalĩ 130 nĩ ku kwenyu, kũu kwitũ yĩ kw'o. Nĩ Beni Charles Ndeti akasya 130 kwa Kilonzo. Mwangangi Titus, Kilonzo tavya Ruto wĩ nake 2027, mwĩnũkĩte kwakya tene. Fredrick Wambua, hiyo sukari ya 130 mmeona wapi? Stephen Ngila, Stephen Ngila eka. Eka Kilonzo amine vyũ. Beni, zinasoma, the street narrator, Kilonzo is like, Kilonzo is like, hear no evil, speak no evil. Okay. Eric Kituko, people were able to afford at a price of 250, but now iko 90 bob, yet it's unaffordable to the common man because money is not circulating in the economy. Eric Kituko, nikiwa Doha, Qatar. Asante sana. Qatar, yo no mũnthĩ mũswĩte vyũ kabisa. Asante. Simon Kioko, unga wa 100 uko wapi? Sukari 130, jameni. Kilonzo, ujielewe kabisa. Hizo vitu zako wanunua wapi? Hii serikali ni ya uongo kama huyo Kilonzo. Yaani unadanganya live. Musomolo Explode Band, yasya Kilonzo mwa Wĩvaka Ruto mauta mana, onetha novo ũvũnĩa vai kĩndũ wĩkĩte ground, mbesa nĩsyaaie. Fidelis Nzuki, makengana nginya Kilonzo akakengana kwa TV. Priscilla, Kilonzo ni mwongo sana. Stephen Kioko, watu wa uongo wametuchosha Kilonzo. Zacchaeus Kilonja, the speaker is very focused. Congratulations, brother. Elijah Mutungi, please tell Kilonzo to move with the people. The people, why is he so behind with ground? He is one of those don't see good thing coming from Ukambani. Mark JJJ, Kilonzo, umekuwa msaliti wa Wakamba. Ezwe kwenda kwake ĩkũmbĩ ĩngĩ. Jackson Mutuku, Erastus, watinda ata nesa? Nĩ asanti nũndũ wa kũete Kilonzo. Mũkũlye-ĩ, wathani wake vau ĩkũmbĩnĩ kana 2027, Rigathi akethwa mbee vyũ kũliko Kalonzo kana nĩ valid oyu? Ehe, mũtavye alilikane wathani. Eh? Alikane na wathani wa ũvũngũ. Jina mũkwati asi ata. Asi nzomie maũtũmani moo nenda ũsiona ndanasoma. Mwangangi Titus, Kilonzo ũmũnthĩ nĩ ta ũmĩthiw'e nzũkĩ. Ati chrome. Akonete kelele mũno, na ndena point. Ai, Kilonzo ndanyusaa syĩndũ isu. Ndiatia. Kilonzo namanyie tene ndiatia nyusaa i chrome. We, ũmũnthĩ nĩmanyie vaa no vesa uma ngalava. Aya, na nengĩ ti sawa. Just a scheme, eh? Erastus, eka kũtũetee andũ mavũnĩthĩtw'e nĩ UDA. We aemie kũthi akea Mũthama anengwe DP nĩkĩ? Kĩlungu kĩĩ, ĩyee. Etha nĩwĩsĩ kĩndũ kĩmwe kya ĩkũmbĩ, nĩ nginya twĩthĩwe na guest atatũ. Wa mbee, kuma mũno mũno ngalĩko ĩno ya upinzani. Wa kelĩ, kuma government side. Na wa katatũ, analyst. Kũu ndwĩsa ũmbĩa ndikete mũndũ wa silikalĩ vaa ĩkũmbĩnĩ. Twetae onthe. Ti sawa sawa? Na kĩla mũndũ e entitled kumya woni wake. Kwĩtwa Mina. Maũtũmani atano ma mũthya. Alfred Masai, Mister Speaker, sir, was Kibaki who failed to endorse Kalonzo for 2013 presidency not a Kikuyu? We should not rely on Central Kenya for votes at all costs. Okay. Erasmal TV, Kilonzo. Yaani Kilonzo ti mũmile. Acha niachane nayo. Joshua Mutuku. Ai. Mwache mwenda andũ ma UDA vaniki. No nginya maithe vo. Amos Muli Foundation, Speaker Mbilu MP ũkĩte Makueni constituency kwa ngũlĩ Speaker nĩkĩ Wiper ĩte involve Gen Z in their campaign ũndũ ODM yĩkaa. Mwĩe nĩenda angwatany'e na party leader. Aya. Alfred Bwele, hi Erastus. Saa hii upate mtu anasapoti Ruto, labda ako na, hai, kai. Magdalene, 2027 won't be a walk in the park for UDA. Nina nataka ile sio SMS. Nikana no simu. Please tell Kilonzo aende ground, asikize, then arudishe report. Bottom up narrative has been buried long time ago. Douglas is a man of the match. Joshua Mutuku. Kilonzo ni kama tu Kimani Ichung'wa, wanaongea sana, hata hana idea. Adams Mulu, kindly let Kilonzo tell us ni unga gani, ni brand gani inauzwa 100 bob KK. Government is a big joke. Listen that guy with, bana, yo achana nayo. Haya, ninyosu simone ndatĩka ĩmwe. Kilonzo na, hapana, yo achana nayo. Nũndũ ũsu ũweta ndeva ĩkatw'ĩka some kĩu. Kilonzo ni kama, hai, sinasoma. Ati Ruto ashapita. Sisi hatuna uwezo. Sisi wanyonge wadhaifu. Kinyili Daniel, nakatheka mũno. Nĩkwatie ndatwĩkĩela wasya wa Atwoli. Sisi hatuna nguvu, eh? Aya. Tola, Director wakwa ũmũnthĩ etawa Tola. Lois nĩwaendie ũthyũmũonĩ. Nĩthaa na Lois. Na ndekw'o. Lois endie ũthyũmũonĩ mpaka ĩndĩ? Mpaka December. Tiw'o? Akoka ethĩa twaminie ĩkũmbĩ ya mwako. Tiose simũ. Nĩneenete ũu nĩ kenda ũnenge simũ mũndũ wĩ Tola. Ĩthaa director atatũ kũũ. Ona nĩ ana. E Tola, e Kanini, e Lois, na ve Kevo. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi. Joseph, ĩkĩa wasya va? Hello. Yes, watinda ata Erastus? Nĩneena nao. Nenda safari. Yes, karibu sana. Ũikale vaiva? Yes, asante. Kwa Mũlungu, kwa Mũtongoi Kĩthumula ward. Ũtongoinĩ wa MCA Paul Maluki. Ĩĩ, kũya kwa Mũtonga. Ya, yu ĩ. Ĩĩ, weta mwa. Nyie nenda ũneenea kĩndũ kĩmwe. Weta. Serikali ĩla twĩ nayo. Ĩĩ. Twĩneena tũtovithany'a ĩsu kĩ serikali. Ĩla wĩta twosisya mũndũ President Ruto. Kĩla ũkũkoma asũanĩĩte, nĩkyo wĩmĩe kwĩka. Na mũndũ ũsu ti ta wĩ advisor, nũndũ kĩla wavanga kwĩka, nĩkyo. For example, Erastus, ũitwa kũkosa ĩvinda ta yĩĩ, ũkwĩw'a andũ mosa ivande na 1000, kana wĩtw'ĩka wosa na 2000. Oyu mũika nĩwĩyũmbanĩtye kwosa kula nũndũ wa kyaũ? Kwĩyũmbanĩsya kwĩka ata? Kũna kula. Na yu wĩvika vaya ũkyamba kwĩthĩa nĩ mbesa. Ĩĩ. Ah, pole sana, pole sana. Lakini anavicha ũtũmani wake. Nĩwatia credit nĩwa katilĩka. Tiw'o, Tola? Ũka ĩngĩ. Woka ĩngĩ nĩ sawa sawa. Hello, Mũtongoi. Erastus, yei. Ĩĩ, mauya watitwa watinda ata? Ũtĩtindĩte nesa ngĩnĩ mĩtavonĩ. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ngethi sya atongoi asu mũno. Nĩmasyosa. Na mũchanganuzi ũsu ko nĩmũkwataa kw'oko nĩw'aa iete siasa ũndũ syaĩlĩte. Ĩĩ. Nũndũ nyie neew'a aneena vyũ. Na ndimũkũlya ĩ. Ĩĩ, mũkũlye. We nũkwona kĩĩmanĩ kĩkaumya mũtongoi aũngama ũsumbĩ, na akauma aũngama ũsumbĩ, Akamba tĩmba tĩva nũndũ twĩkwetye kĩĩmanĩ. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ nĩkũlya Mbilũ ĩ. Nũkũkwĩw'a. Ta wa ĩmwe ya mũthama. Ĩĩ. Na ĩneew'a aweta ilyo vakuvĩ nake amaneena ĩmaũmbany'a Akamba. Na teeĩtwe mwei wa nyanya ndwĩvika. Ĩĩ. Vo kovaendie ata vaa mwei wa nyanya wesie ũvĩtũka ũteteele Akamba mombanw'e? Kĩla kĩngĩ kya mũthya ndimwĩa ete Kalonzo ũndũ Laila wĩtaa andũ make. Ĩĩ. Ũkamba ĩtĩ o na vambĩĩie ithokoo. Ĩĩ. Weethĩa mangavana ma atongoi onthe. Ĩĩ. Maikwĩw'ana. Na ĩla Ũkamba tĩteĩw'ana ĩtĩ ũkakũaanĩka siasa iivika. Ĩĩ. Na ũyĩsa ĩthĩa vai vandũ tumĩlĩĩla. Ĩĩ. Kwoou ndatũtavye ĩ, kana nũkũete Kalonzo kũu mũkwasya ground, kũu kwĩ atongoi. Ew'anĩthya atongoi wĩsa ĩthĩa maiũkũnana kĩsiasa. Nũndũ makũnana kĩsiasa, ĩw'ew'a maanĩka kĩla kĩndũ. Tĩmũ. Thank you mũno mawĩa wa Tito. Aya, simũ namba 3. Simũ ya katatũ nĩyo. Mheshimiwa Ndwĩkĩe nona ũtũmani wake ngũsoma. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi, mwasinda ata? Nesa vyũ, tyo iwe? Mwanza kuma Kitui. Mwanza, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Nenda kũlya mwana Mũinde. Mũkũlye. Wethĩwa Ruto nũtonya ũsindwa 2027. Ve na uwezekano wa wananchi ma Kenya kwambĩĩa ũmũkathĩĩa baada ya mwaka ũmwe na makwasya, "Kava Ruto, kava Ruto, kava Ruto"? Okay. Ve na uwezekano wa mũthemba ũsu? Nũkũsũngĩa. Nũndũ nĩwe waisye. Ĩu nĩngwenda mũkũlya, ndakale ũnzũngĩa. Ĩĩ, Mũinde isu ndũlwa. Asanti sana, eh. Kethany'a Kitui. Aya, simu number 4. Nengelea kana. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneenete nao? Nĩ Boniface Kioko ĩ. Boniface Kioko, umĩte ngalĩko ĩva? MBC Kĩthimanĩ Yatta. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nenda kwasya atĩ. Ĩĩ. Ĩthe mũndũ ĩ Kilonzo wa Kenya ko nĩmanoie. Nũkũkwĩw'a. Na ũla ũw'ane, na ũla ũw'ate ũkengana. Asante. Ũsu endaa kwasya Kenya nĩmanoie na Kilonzo anene ũla ũw'o ate ũkenga andũ. Nenda simu ya katano. Ya katano kana nĩ ya nyaka namba siana. Tola. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Erastus. Nĩneena nao? Ũnenea chairman Ngelani. Oh yes, chairman, na wĩna muo. Ndee, tuendee nesa, nĩ mũvea, lakini nĩ kĩseo. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Twĩthaa twĩ ĩmwe saa ingĩ na message nĩsyo syũkangaa ũkethĩa simũ no mbingĩ na nĩ ũseo. Aya, karibu. Yu nĩenda kwasya mbee waisye siasa sya Kenya vala ivikĩte yu. No nasye syo nĩsyonekana yu mbaĩ ya Mũkamba yĩ vaseo, nayo no ĩkũningĩ o yĩvange. Ĩĩ. Na pia, oenda nĩwonie na mkutano wa Embu ĩyo. Ĩĩ. Kasya kwĩonekana kando na kwenda o itw'ĩka nĩta ĩvangĩthĩtye ĩ ground nĩ kũmwĩw'a. Ĩĩ. Na nengĩ, ndiasya tĩikose ta slightly aĩte yake Ruto ndekwe ndekwe, mũsumbĩ ũsu nĩwĩsĩ nĩwĩvangaa na enda osie silikalĩ enza. Twĩnindie na nĩ Mũkamba mende me unity nĩ kenda twĩvange. Ĩĩ. Na ĩndĩ tĩosoa kĩvĩla, na ĩndĩ kĩla tũtonya ũkũlya tyo, Kilonzo na vicho ũtũmani wa economy nĩ thũku matheeangye. Ĩĩ. Na sasa ũshukutu na mawĩa ma ene nthĩ. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno twĩ ĩmwe vyũ nĩ Chairman Ngelani. Thank you mũno Chairman Ngelani. Tola, nenge ingĩ vau. Nĩsyo syakene mũno. Nenge ingĩ ilĩ sya mwisho. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Nĩ Masila Kavati. Ĩĩ, Kavati, kaka Kitui. Ĩĩ, kaka Kitui. Karibu sana kwa Madam Shambi. Wĩneena na Masila, Kitui, Kavati County. Ĩĩ. Ĩĩ. Aha. Masila, wĩ ata? Nĩtwĩkwatĩĩa ũvoo wa atongoi. Ta twĩũngama ta andũ mbene. Nĩ asyaĩ. Ĩĩ. Nĩ asyaĩ. Wetaka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ? Nĩ asya yu. Nĩ asyaĩ. Asya. Sawa. Masila kuma Kavati, wakũna simũ, vesya wasya wa TV nĩ kenda twĩw'ane. Nũkwĩw'a twĩnaĩw'ana. Nenge simũ ya mũthya. Hello, Mũtongoi. Aya, etengĩ, ũsu nĩ wa Semba, nĩkwatie eteela mũno lainĩnĩ. Wa mwisho, wa mwisho, wa mwisho. Listen from Kisumu, Kondele, huku ni Kalonzo. Andrew Kinzi. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Hello, Mũtongoi Erastus. Ĩĩ, watinda ata? Natinda nesa. Nĩneenete nao kuma va? Ũwetawa Kĩlata kya Ngũlĩ. We, yes, kuma ngalĩko ĩva? Nĩ Kajiado. Kajiado County. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Aha. Eka nambe kũkethya atongoi asu. Maketheka aya atongoi. Ĩĩ, na ngĩmea ndeto sya Ruto nĩtwaminie. Ĩĩ, tweteelete ĩvinda ya siasa tũmwĩnũkya kwakya kwakya na tũyĩkĩa Kalonzo atũtongoesye nũndũ Ruto maũndũ ala wendetye kwĩka nthĩ tĩyaamona na mũsumbĩ ũngĩ. Ĩĩ. Ngaendetye kĩndũ tĩtaakyona nthĩ ĩno, na ona mũsumbĩ ona wĩva, vayaĩ kĩndũ ĩla ũkwĩka twaĩte Kenya na maũndũ ma mavinya. Ĩĩ. Ĩĩ, na ithyĩ nĩtamũkolile kabisa ta Kenya. Okay. Ĩĩ. Thank you. Kethany'a Kajiado. Asante. Aya, tola tũngamĩle simũ vau. Fair enough, eh? Twamanenge mwanya mwĩanu. Na namwe tũkũne simũ, ũkũnaa kwa save this number, nũndũ wa next Sunday tweekĩwa tick, ngaũnenge mwanya ũngĩ. Nĩ 0799870066. Eka ũkũna ya reception. Nĩsya ĩngĩ mwĩna ya reception, nũndũ nĩyo yĩ mĩtandaonĩ. Ĩsu nĩ ya reception. Na receptionist etoo oyu. Ona wakũna simũ, ĩsu ndyĩsa osa. Ĩla nosaa nĩ ĩno. Ti sawa sawa? Nĩ mũvea wĩ mwanya, nũndũ wa motũmani menyu, nũndũ wa simũ syenyu. Yu nenda ũnenga atongoi mwanya, nĩ kenda masũngĩe. Na nĩnĩ naweta, ve ũtũmani wĩ vaa wa mwisho ũmwe ngũsoma wa mheshimiwa MCA wa ward ya Mũlolongo Syokimau. Ngethesye atongoi asu mũno, Speaker Mbilu, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ũtongoi wetewa nĩ Ngai, na Ngai nowe ũminaa ũtongoi, nũndũ Ngai nũsakuĩte Kalonzo atongosye Kenya. It's just a matter of time. Ũsu wetawa Daniel Mutinda Ndwiki. Mutinda Ndwiki twamanyanie tene, ate MCA. Lakini nĩ mũnaa mũseo mũno. Sina ala atongoi matemwo. Ndwiki twamanyanie tene, aikũna biashara. Atatwĩka MCA, na esa ũtwĩka MCA. Lakini no mbaya. So, asu ti amwe ma ene nthĩ, ti amwe mawoni, makũlyo, Kilonzo ti o weew'a ũndũ vasongwa. Speaker Mbilu nĩona I note down some of the questions. So, Speaker, enda twambĩe naku, ũsũngĩe amwe ma makũlyo ala wakũlya, nĩweew'a andũ ĩmaũthokye Ĩkũmbĩnĩ. Maybe no ũkamatavya ũkokangaa kana nĩweania. Na wĩsũngĩa makũlyo ala wakũlya. Asante mũno nũndũ wa kũnthokya Ĩkũmbĩnĩ. Mashabiki na aatĩĩi ma Mũtongoi TV. Mũkũni ũmwe wa simũ aasya kana Etha Ruto anoosie kĩvĩla ate, anoosie, anasindie ate kĩvĩlanĩ, nũkũsindĩka ĩla ĩngĩ. Moi nĩwe waĩ vinya mbee wa asumbĩ ala maaĩtha me Africa, na nĩwasundiwe ũ Ruto e director wa elections ĩla Uhuru waũngamĩte in 2002. Aĩ in power, na ĩkatiba ka ĩvinda yĩu nĩketĩkĩlĩtye ona we Moi kwĩtha atangaasa aikula ũndũ ũkwenda. Ti kala kevo oyu kaatĩanĩe. President Uhuru akwatene na Raila. Raila ĩvinda yĩngĩ nĩwasyaa kana aleaa kũsinda kĩvĩla nũndũ ndethaa katika ĩ system. Na ena system na jeshi na andũ ala angĩ me na Uhuru ekalĩle ũvyũ we mwene, Ruto alika. Kwoou etha Ruto e kĩvĩlanĩ na kwaĩ asumbĩ angĩ makwete ivĩla, makwete instruments of power na masindwa, ti w'o kwĩthĩa wa mbee kũsindwa, na kana kũsinda akaitaa mwĩmwe. Nĩmwĩwie mũsumbĩ wa Botswana ũsindiwe nĩ mũndũũme wĩ jela. Nĩtwakũlw'a ũmbano wa Akamba wĩthĩwe ndĩ. Vaĩ na mũvango wa Akamba monthe makomane. Na ve ũmbano waĩ wa ũkomany'a all leaders ma Akamba ala maĩ na mĩvango ĩsu no yĩendee. No kwĩthĩwa siasa nĩsyũkaa ũketha ve ĩvinda ya ũndũ no kaseleangwa vanini, na nĩnĩwĩsangĩ mũnangango ũndũ ũilyĩ, nũndũ ũla wendaa kũwĩta wa mbee nĩwookie weethĩa amba kũnengwa, nũndũ nĩwasya nũkwenda ũwĩta ndakatw'ĩka nĩwavatwa, na amba kwĩkana nake, lakini nũkwĩthĩwa vo. Ũmbano ũsu ndũkwĩtwa wa andũ ma Wiper, nĩ wa Mũkamba w'onthe, na Akamba nĩmo mekwĩtana na elders na andũ ala angĩ maenda kwasya kana nzĩa ĩla tũũthi ta mbee ta mbaĩ nĩ yenu. Na ti Akamba ma Makueni, Masaku na Kitui, twĩ Akamba me Taveta, twĩ Akamba me Voi, me Mombasa, me Kwale, twĩ Akamba me Njukini, twĩ Akamba me vaa Karaba Mwea, onthe ala me Kiambu, Thika, Thika ĩya yonthe Makongeni, ku kwĩ Akamba aingĩ, na mbaĩ ya Akamba nĩ nene mũno, ti nini wa mũthemba ũsu. Kana Wiper nĩyĩthukĩĩsya mashambiki ala me ground. Ĩĩ, Wiper nĩyĩthukĩĩsya mashambiki ala me ground. No kwĩthĩwa ĩvinda ĩmwe, ũndũ mchanganuzi witũ waĩtye siasa nĩ local. Nũtonya kwĩtha maoni ala me katika area ya constituency yaku, ũndũ ũkwona mailye, nemo mate maoni ala me katika county level. Ũtĩtha mũndũ nĩwona nĩ ta wethukĩĩw'a na ndanethukĩĩw'a. Ve mũtumĩa ũmwe wasya kana Kalonzo oke kũu ground, tũkomane nake. Yu vala vavikĩtwe, nĩnakomanie na mũyumbe ũmwe ũkwasya tĩkũnĩei Kalonzo campaign. Na nyie namwĩa nĩ pole, ethĩwa wĩthĩtĩsya Kalonzo kula kũu Makueni constituency kana vandũ vangĩ na wĩ mũyumbe wa kyama kĩu, nĩ ta wĩ mũseleange nũndũ ikula iikwĩtw'a Ũkamba syaĩle kwĩtha ititw'a ila syĩ nza, nũndũ ila syĩ kũu nthĩnĩ tisyo syaĩle kwĩtha iimanthwa. Na yu nĩyo tũkatw'ĩka kana Kalonzo ĩmũseũvĩsya program ya kũka ĩngĩ, Ũkamba ũkũneena na Akamba, no ũndũ ũmwe yu na kwambĩĩa kwenda kwĩtya kĩndũ kĩ vau mũsyĩ. Waĩle ũthi ũmantha ila ingĩ syĩ nza wĩthe nĩsyokaa. Kwoou program ila syĩ vo sya kula kwĩtya syĩtw'a nza. O na ĩla ũ Ruto wetasya kĩvĩla, ndwaamwona ĩmwe ũkwĩtya Rift Valley, aendaa nza kũndũ kũla kũngĩ. Nũndũ nĩvavikaa vandũ ũketha mũndũ nĩwanengwa mwanya aumaalũka, nĩwathi. Ve mũndũ ũneenie ĩũlũ wa SHA na SHIF. Kĩndũ kĩmwe kĩthatĩtye makanisa ala me na masipitalĩ aa nĩ kwĩthĩwa mbesa ila syaĩ katika NHIF syaĩ sya ananchi mekĩte vu ikwoneka. Na nĩtũnaumie NHIF twathi SHA, na ve mũndũ wĩna mbio, ve mũndũ waĩte mbio, ve mũndũ wĩna ũwau wa ĩtema, ve mũndũ wĩna diabetes. Na andũ aingĩ Kenya nĩmakwie nũndũ nĩmaneesĩ makatũmĩa NHIF, lakini mathi sipitalĩ maitha ve tatanishi. Kũvikĩa we mũsumbĩ ũmwene nĩwĩtĩkĩlie yo asya vena problem. Ndikwona ũndũ Kenya, na wĩsĩ kana serikali ĩsakũawa kwondũ wa kũtetea ũima wa andũ na security na property syoo. Maisha ma Kenya ala waĩe kĩthitũ maimina kyumwa kĩima na kĩngĩ na kya katatũ, me na mbesa syoo mekĩte kwa NHIF na itikwoneka na matikwitwa na masipitalĩ nĩmataĩte, na county governments yu ĩyoo nĩwikwatie mbesa sya mwai wa 9, ti mwai wa 11. Kwoou mĩsaala ya athũkũmi ma kaunti na ila mbesa mchanganuzi ũkwasya syalekw'a syaĩvwa athũkũmi nĩsyo isakilĩte katika economy, nasyo isu itivo. Kwoou ũtonya ũndavya ata kana mbesa isu itivo, lakini sya ndani sya airport nĩsyĩkwonekana, ĩndĩ sya kũĩva athũkũmi, manasi, matakĩtalĩ ala ma kũu kaunti, isu inesa kwonekana. Kwoou ethĩwa ĩndĩ kaunti siilye ũu na athũkũmi ma national ma government namo mailye ũu, kĩla kĩvo no kwĩthĩwa maineena, ĩndĩ ĩla ĩvinda ĩkavika, o namo mataavikya ĩvinda yanu mateeve mĩsaala yoo na mathĩna ala mekw'o o kũu. Asanti, eka nĩvike vau. Thank you, thank you so much, Speaker. Kilonzo, ve makũlyo wa kũlanjwa na mawoni kĩvathũkany'o. Naku tyo ũtũmĩe ndatĩka ta 3, wathi mũno 4. Ũkasũnge. Makwa ĩ mainga ingĩ, lakini ngũtũmĩa isu inya tu, vai thĩna. Kĩndũ kya mbee, Nĩneew'a mũyo vyũ nũndũ wa andũ. Nĩneethĩa kwanza ĩmeinimisiĩte. Andũ, mashabiki me Ĩkũmbĩ nĩmeinimisiĩte mũno actually. Erastus anaĩ anaasya namba yakwa ya simũ, lakini yu nũmĩkwatie. Nĩmũũmbonanga o mũnango. Now, ve kĩndũ ngwenda kũtavya Erastus. Sisi ĩtawa siasa. Singano wa ũvosya ũtonyawa kana kauĩte mbu. Yu ũla wa ũvosya ũtonyawa ũkethĩa kauĩte mbu, wĩona tendi kakĩta ũsitĩĩwa, lakini yu kaa nĩkambĩĩa ũvoa. Yu neethukĩĩsya Akamba ĩneethĩa yu Akamba ĩmambĩĩa ũvoa. Yu eka ngũtavye kĩndũ, Erastus, kũlingana na makũlyo ala nakũlw'a, nenda ũma consolidate vamwe. Good. Kĩndũ kya mbee, nyie nĩngwĩtĩkĩla uchumi wa Kenya ti mũseo. Na Mũinde ve ndata ũngũngũlĩaa vaa nũkũingũngũa oyu. Uchumi wa dunia ti mũseo. Ona ala maneloeli, manatĩĩie siasa sya America, andũ manauaa mbu ũndũ uchumi America ũilyĩ. Ũmũnthĩ ũũ ona nyũmba America, nthĩ first world, the best economy in the world. Eka na Kenya twĩ third world country. The best economy in the world, ũkethĩa andũ maikũ afford nyũmba. Housing nĩ issue nene mũno nthĩnĩ wa America. Na yu kwoou yu tũkaema elewa syĩndũ sya mũthemba ũũ, tũkaema ũmanya ĩ, after, post COVID kũko economy ya dunia yĩyĩilyĩ ũndũ yĩnailyĩ vu ĩtina. Tũkaema elewa syĩndũ isu, tũtũa tũlalamĩkaa mũno. Ve mũndũ wangũlya, ve mũndũ waneena explicitly mũno, aiweta silikalĩ na kũkengana na kwasya nyie nakwa wĩa wakwa ĩkũkengana, na angĩ masya sijui, Measya ũkengana live TV. Nĩnĩte. Lakini nzeng'aa mũndũ ũla ũkũsupport agenda ya Mheshimiwa Ruto nĩ waya. Lakini yu ũla ũkũsupport Mheshimiwa Kalonzo kana Mheshimiwa Raila nĩ ta watie ĩvu mũsyĩ, athi kwa Kalonzo na kwa Raila atena ĩvu. Yu ĩla twathi kwa Ruto nĩmo twĩthaa tũkuĩte mavu maitũ. Nyie ndina thĩna na kĩu, no mawoni ma mũndũ, lakini nendaa o kũmwĩa ĩ, andũ nĩmethaa, kwĩtha nyie nene kĩndũ mũtongoi ũngĩ ũtakyene, ndiũmaanisha kyakwa nĩ kya ũvũngũ, yĩmaanisha ũsu tu ndakyene. Nyie nĩnĩkĩte ata? Nĩnĩkyene. Nĩenda ũminĩla vaa nũndũ nĩkwatya ndatĩka syakwa inya syĩ vakuvĩ kũthela. Kuhusu kyathĩ kĩla kyakũlĩlwe kya Akamba. Vai mũndũ ũngĩ ũmbanasya Akamba eka Mũthama. Yaani, Komarok 1, Komarok 2, ũsu nĩ Mũthama Kĩamba. Vai mũndũ ũngĩ. Yu Akamba nĩenda mũmbĩthukĩĩsye. Tũendee kũvanga kyathĩ kya kũmbany'a Akamba. Tũnaĩ tũnambĩĩa ũkĩvangĩthya, na yu andũ namo malika vo, mambĩĩa ũete nzeke. Na yu ũmbĩie tũũvathi na neteele o tũvathi, ndyĩsĩ ka saa nĩsyavika. No ũsũngĩle vau. Very good. No ũwetele vau, kĩũweta. Yes, andũ nĩmambĩĩie kũkoini ndeto kũlingana na ũndũ mo mekwenda. Mheshimiwa Kĩamba ĩla waneeneie mathikonĩ ndeto ta ila weew'a speaker vaa aweta, andũ nĩmendie kũivĩndũa. Na yu syĩsie ũvĩndũa nginya mĩtandaonĩ. Wethĩa yu ona andũ nĩmavikie vandũ vaũĩvaa andũ ma Photoshop, maka Photoshop ya mavisa ma Kĩamba na Kalonzo, makambĩĩa kwasya Mheshimiwa Kĩamba sijui nũkuma UDA, sijui nũkũsupport bid ya Kalonzo. Lakini yu vau ve syĩndũ ilĩ ngwenda yu Akamba namo mambe ũmanya. Yu ona afuasi ma atongoi aa mekwĩka ũu, kĩndũ kya mbee, mamina kũandĩka ovu, mekĩa yĩ visa na kũandĩka vu ĩ, aĩ Kĩamba nũminie kũ promise Kalonzo aĩ akamũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ 2027. Ĩsu yamaanisya syĩndũ ilĩ. Kĩndũ kya mbee, ona afuasi ma Kalonzo nĩmamanya mũndũ ũla vaa Kenya wĩna potential ya kũkwata mũndũ ũu amũtw'ĩkĩthye mũsumbĩ nĩ Kĩamba. Yu ĩsu nĩ admission ya mbee. Na yu kĩĩ nĩkyo Akamba ngwenda mamanye, nũndũ Akamba o mũndũ ũla wa kawaida ũkĩtaa kwĩthukĩĩsya o siasa TV-nĩ, nini nini, ethukĩĩsya avuasyaa mũno, ve kĩndũ matamũtavasya, lakini yu oona syĩndũ ta ii, nĩwaĩle ĩkala nthĩ akekũlya ĩ, nĩkĩ mũndũ aandĩke kĩndũ ta kĩĩ? Ĩno ti admission ya kana Kĩamba nĩwe ũtonya ũkwata mũndũ akamũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ. Yu Conclusion. Nĩ admission number one. Admission number two. Nĩenda ũmbĩthukĩĩsye. Nĩmaadmit kana Kĩamba ena influence ĩtonya ũtw'ĩkĩthya mũndũ mũsumbĩ. Si yu umesema? No, ve difference ya potential na influence. Ngwatie points syakwa nesa, Erastus. Na wĩ student mũseo, ndiĩsĩ ũmũnthĩ nĩ kyaũ. Lakini vai thĩna no ngũsomethya o vailye ũu. Ũvoesya mic, waendeea. Mheshimiwa Kĩamba, nĩwĩsĩ yu andũ onthe Kenya nĩmonie mũndũ ũla waseũvisye kyama, mũndũ ũla wakwatanĩte na Mheshimiwa Ruto, nokethĩa ndathingithw'a nĩ silikalĩ yĩ kĩvĩlanĩ aĩ Kĩamba e wĩ kũu. Ala angĩ onthe mavingũĩawa makoani, movũngũ, makekwa syĩndũ. Ĩndĩ silikalĩ yĩna president na machinery, vai kĩndũ ona kĩmwe maimeka Kĩamba. Okay, vaa vena ĩkũlyo ĩvaa nĩ kenda ũminũkĩlĩlye. About kĩla wendee na ũneenea. Andrew, ũũ nĩ ũla jamaa wĩ kũya Kondele Kisumu. Ekũlya, Muthama with this government amesaidia na nini if Thwake Dam hamjamaliza? Ekũlya, yu nĩ sawa, nĩwasya nĩwe ũtonya ũtw'ĩkĩthya mũndũ president. Easya yu e silikalĩnĩ ĩno, atethetye ata? Ndatĩka ĩmwe tafadhali. Very good. Masaa maendie twĩ saa 6 almost na nusu. Yeah. Nĩenda ũsũngĩa mũndũ ũsu kĩndũ simple. Mũthama we ta mũndũ ndatethya mbaĩ nthĩnĩ wa silikalĩ e weka, nũkũ need backing ya mbaĩ. Athi vo ta individual. Nĩwĩsĩ, nĩkenda, mindo, politics is about interests. Na nĩkyo wonaa tũitembea kũũ Ũkambanĩ, tũyĩa Akamba nesa. Tũnengei Mheshimiwa Ruto kula, nũndũ anyway no wokũtw'ĩka mũsumbĩ. Na twamũnenga, nĩtũkwĩtha na bargaining power. Development isu syonthe mũkwenda nikwĩkĩka. Na yu ĩla maemie ũmũne, ĩla maemie ũmũne, bargaining power ya Mũkamba yoyote wĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, Akamba mwene nĩmo mamũvatie na manenga kula syoo Raila, lakini ndiũmalaumu, nĩ democratic right yoo, na 2027 pia menda ũkũkũna o naĩ. No sawa, kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kũkũna vala ũkwenda. Fair enough. Eka nĩminũkĩlye point ĩla nĩkwete ya syĩndũ ii andũ mambĩĩie ũseũvya sya kuhusu Wĩ ũnamina, wĩ ũnamina Kilonzo. Ndiĩ nĩnamina, hapana, hapana. Wandila ũngũlye ĩkũlyo yĩu. Wĩ ũnamina. Wasya Wiper mekwĩvana, nengũnenge Mbilu mwana anene kĩu nũndũ nĩwaweta. Yes, yu ĩthukĩĩsye yu, nĩenda ũkinya nthĩ nesa, ĩĩ, nĩenda ũkinya nthĩ nesa. Nĩenda ũclarify kana kĩndũ kya mbee, Mheshimiwa Kĩamba nũvũngũ, vai vandũ Mheshimiwa Kĩamba ndanatia kyama kyake kya UDA. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Kĩndũ kya kelĩ, Mheshimiwa Kĩamba vai vandũ ũnathi kwĩa Kalonzo aĩ akamũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ. Ũsu nũvũngũ, no andũ ma Wiper, ndiĩsĩ kana Mbilu e nthĩnĩ wa andũ asu nũkũtũtavya. Meũĩvwa andũ kũũ mĩtandaonĩ, ma distract andũ, lakini mũsimamo wa Kĩamba wĩ vala vala. Yes. Na nĩw'o nũlũlũmĩĩlye asya UDA, nũnonie na mwete nthĩnĩ wa digital na Facebook, mũtandao wa X, na mũtavisye kĩla Kĩamba ũnawetie asya maũndũ ũndũ mailyĩ oye UDA. Na ĩndĩ clip ĩsu ĩnatambũka mĩtandaonĩ, kana nĩmũtavye nesa, nĩ clip ya tene, Kĩamba waneenete, na ĩno ĩneetiwe oyu, na ĩndĩ nĩkyo kĩtumi andũ ta Kilonzo mekwasya andũ ma Wiper nĩmo manasukumĩte agenda ĩsu. Nĩngũnenge mwana Mbilu ĩũlũ wa kĩu. Ĩndĩ ndanamba kũnenge mwana, nenda Mwinde wakũlw'a makũlyo na mawoni amwe ma ene nthĩ, no ũkasũngĩa. Ĩndĩ amũĩ wa Tito akũlya kana Kĩĩmanĩ makaũngamya mũndũ. Nĩasya ĩsomo yĩmwe Kĩĩmanĩ masomie nĩ kana maete ikulanĩ mate na kyama kyoo. Kwoou nĩtũũtarajia either Mheshimiwa Rigathi Gachagua kana ũla ũkũkĩla maseũvye kyama kyoo nĩ kenda maende makambangi mena kyama. Na kwĩ o syama ila syĩkw'o, nesa ya mwiso kwĩ ũũ na ngavana wa Murang'a. Wa Iria. Wa Iria. Ena kyama kyake, na tũnonie Sawa. Statement yake ya mwiso yasya ũndũ kũendete andũ matonya ũnenga Mheshimiwa Ruto ta mwingĩ. Ũnavĩndũkie. Kwoou naisye Kĩĩmanĩ mũno mũno makasisya interest syoo. Na naisye ala tũatĩĩaa siasa na ala tũatĩĩaa kura ũndũ ikũnawa Kĩĩmanĩ. Mwishowe, andũ ala me ithoi, kana ala me mali, nĩma influence. Ana nasya imatekaa. Kwoou ona ĩla kwethaa kũaanĩkĩte, nesa ĩvinda kwethaa kũaanĩkĩte kũvika ũsĩnĩ wa Sangana na ĩtina. Ona ĩvinda yu methaa o matekete. Kwoou kwoo, influence ya economics nĩ vata mũno Kĩĩmanĩ. Nĩasya ũla ũngĩ nĩ Mwanzio, nĩasya akũlya kana Ruto akasindwa 2027. Akenya nĩmambĩĩsye kwasya Ruto, Ruto. Kĩ mũndũ, nĩasya, na wasya o ithyĩ ta mbaĩ na ta andũ ma Kenya, ĩtũlawa mĩtũkĩ mũno. Nasya ĩla Mheshimiwa Kenyatta ũnauma kula kĩvĩlanĩ, na no myaka ĩlĩ ĩtanathela, vai mũndũ wendaa kũmwĩw'a. Ũkasya syĩndũ ila syaendeea mĩtandao, nũndũ mamũumanga, onake avikie vandũ asima ĩla yetawa Twitter. Na asya ona TV wake ũsisya nũndũ wa andũ mamũumanga. Lakini ũsisya reception ĩla wambĩĩe ũnewa, nĩasya ĩsu nĩ kĩmũndũ. Na andũ molawa na ĩmaekeaa. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte kũsisya nĩ kana ethĩwa andũ makekaĩla Ruto, ĩtengemea na ũla ũkakũnĩwa kula nũũ. Na nĩtavya andũ maende masome ĩvuku yĩla yĩnaĩ ya ũũ waĩ, asya aĩ comptroller myaka mingĩ. Aisye andũ ala twĩ namo oyu ivĩlanĩ senior, akina Raila, akina Kalonzo, akina Ruto, aisye andũ aa nĩ political cousins. Na ndũkaakwatye kĩla maneenaa, me podiumunĩ. Masyĩtwa ala metanaa. Kwatuka, maendaa oya ĩmwe. Kwoou ĩtikatengemea na ũla ũkalika kĩvĩlanĩ. Okay. Kwoou tũkakwata mũndũ mũseo na mũndũ na development nzeo. Ĩĩ. Nĩ kũlea kũmwĩkaĩla. Ĩĩ. Lakini nĩasya andũ makamũekea. Kwoou kĩu nĩ kuma history yitũ. Ĩĩ. Etha andũ maekeie Moi, andũ makamũekea. Okay. Kĩla no wene difference. Ĩĩ. Nĩ maka elect mũndũ completely new na mũndũ radical. Ĩĩ. Yu mũndũ akambĩsya ũyũmova, kana akambĩsya kũatĩĩa syĩndũ ila siũtuka syũyĩtwe. Kĩu nĩkĩtonya ũete ũvĩndũ wa siasa sya Kenya vyũ. Yes. Lakini ketha no ũmwe katĩ woo, andũ aa nĩmesene. Nĩmesene. Ĩkũlyo ĩla ĩngĩ yĩ vata twaĩlĩte ũsũngĩa nĩ yĩ ya IEBC. Ve mũndũ wakũlya IEBC ĩvikĩte va? Nĩasya IEBC ĩnaũngamĩtw'e nĩ kuma ĩla NADCO yookie, nĩyo yambie kũũngamya appointment ya IEBC. Na ĩla manasyokie meew'ana, ve mũndũ waendie kotinĩ. Na nĩasya kwaĩ kwa mũndũ ũla waĩlĩte kwĩkala nzamanĩ ĩsu ya ũsakũa ma commissioners, ũla wa nominated nĩ ODM. Na nĩasya kĩu nĩkĩnakĩliw'e kotinĩ. Side ya Azimio. Kũu kĩu kĩnakĩliw'e kotinĩ. Ngusanĩsyo katika Koki na mũndũ ũyũ Augustus. Ĩĩ. Kũu kĩu kĩnakĩliw'e kotinĩ, na nĩasya Koki nũnanominatiwe. Na nzama ila ingĩ syonthe sya appointment nĩminĩte, ninaminie process. Ala mũatĩĩa ve commission mbingĩ sina select ya commissioners. Kuma SRC ila ingĩ, Administration of Justice. Isu niminie process. Kũu ila itialĩte nĩ IEBC. Kũu tũ expect IEBC. Andũ matheumwe. Ala me, ethĩa imo advertise, ketha ime kwatĩ ala mekĩte interview, ala metĩtwe kũu, nĩtũ expect process isu ĩthele. Thank you. Yaũlika siasa. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩĩ. Mwende nĩkwatĩ no ũminie vu. Ĩĩ. Nĩ saa 6:30. Ĩĩ. Na ũmũnthĩ na twathi mũno, yes. Ĩĩ, kũu nĩasya twĩ o vaasa na kula. Ĩĩ. Siasa sya Kenya nivĩndũkaa mĩtũkĩ. Nĩmwamũkaa mũkĩw'a nzeve nĩalũkile. Kwoou tũikekie siasa ngoonĩ mũno. Ĩĩ, twĩkie vala nzeve ĩendee, nũndũ nĩvĩndũkaa mĩtũkĩ. Thank you. Na ĩndĩ atongoi. Nesa ĩthĩa maũndũ nĩ maingĩ, tũimina. Speaker, nĩ ve kĩndũ kĩu kĩa Wiper kũtũlwa mũtĩ mũno nĩ mũndũ ĩ Kilonzo vaya. So, wĩneenea one word. One word. Nĩ kenda nĩ comma one na comma two syeekĩtwe Komarock. Na kwĩtha mũthama na syaĩ mbũmbano sya Wiper Party, itaĩ mbũmbano sya Akamba. Kwĩtha ũmbano weekĩtwe constituency kwaku, tiw'o wetanĩte, wa ũmbano wa Wiper. Andũ ala maumĩte Makueni maendete vu nũndũ wa Wiper, keka vataĩ Wiper, keka Kalonzo ndokaa vo, vaikinya mũndũ. Emali one w'o ũmbano ũla waĩ wa Akamba monthe, nũndũ Ngilu maĩ vo Wavinya o na mataĩ kyamanĩ sya Wiper ĩvindanĩ yu. Na Mũthama tiwe weetĩte ũmbano ũsu. Kwoou ũmbano wa Akamba tu ndũnoombanaw'a nĩkwĩtha nĩwe ũtonya kũmbany'a. Number three, Mũthama kwasya nũkũtw'ĩkĩthya Kalonzo mũsumbĩ. Ya mwiso, natiie Kalonzo nĩwe watw'ĩkĩthisye Mũthama senator. Na ĩla waũngamie ate na kyama kya Wiper, apalũka. Kwoou ndisĩ ũla ũtonya ũtw'ĩkĩthya ũngĩ kĩndũ nũũ. Asante. Aya, thank you, thank you. Nũndũ wa wĩtha wĩ brief, nũndũ wa kĩneena ũsũngĩe kĩu twĩkese uma vaa. Wiper yasĩ mbona, twĩnaĩw'a wasya wa nani speaker. So speaker, ndatĩka 1 kana ndatĩka 2. Kĩla mũndũ ndatĩka 2 tũminĩte ndeto sya mũthya. Alafu kĩĩ kya Raila, nĩwookĩte akoneka ta wauma ũtetinĩ wa local. Yu tũmwonie ĩngĩ, ooka ambĩĩa kũtũla mũtĩ MPs, nũndũ wa measya nũmeũkinanga silikalĩ sya mũtiũko. Ma MP ala ũkũtũla mũtĩ, twĩsĩ ve amwe make ũime nĩmeũthũkũma na silikalĩ. Kwoou ve andũ mekwona Mheshimiwa Raila ta ũkwĩ contradict. Na nĩwaisye we nĩwathi kwamba concentrate na kĩĩ kya AU. Nĩkĩ ũkwoneka ambĩĩe kũsyoka ĩngĩ vaa mũsyĩ? O ndatĩka 2 wĩnene tu Raila, sya mũthya tũmine. Raila ndekwenda kũkonanw'a na mawonzu. Nĩwĩthukĩĩsye ethĩa President Ruto ena mawonzu maingĩ mũno. Na andũ make nĩmanalikile vu nthĩnĩ. Na nũndũ syĩndũ isu ũneenwa nĩ mabishop na anainji ila wĩw'a syĩsomwa vaa syonthe, ndekwenda kwĩkonany'a nasyo. We yu nĩwĩthukĩĩsye ethĩa andũ matĩ ngalĩko ĩsu. Na ooka, asyoka ekya njogoo na mũti wake. Amba ũlaumwa ma MP make ala manaumasya Gachagua, no kana atũngĩe syĩtwa yake ta mũndũ. Na ayonany'a kana ndeũsupport syĩndũ ila silikalĩ ĩkwete kwĩka syũvinyĩĩa andũ. Na nũndũ nĩwĩsĩ health nĩ devolved, agriculture nĩ devolved, na syĩndũ ila mbingĩ ikwataa mwananchi sya mĩtũkĩ syĩ katika county. Ambĩĩa ũtetea county government, no kana wĩse kwĩtha ananchi nĩmethĩa Raila yu nũkũtetea ananchi. Kwa ũkuvĩ asembete akĩĩte association yake na Ruto mekese kwonekana te kĩndũ kĩmwe, nũndũ nũkwĩw'a mĩtiũkĩle ĩla Ruto ũtiũkĩte atheete, ndekwenda mavalũke ĩmwe, o na vala nũkwenda kũa ĩũlũ. Nĩkyo kĩtumi ũkwona na nũmanyie ayumbe nũndũ wa syĩndũ imanekie, o na ala make ma ODM amwe ti popular kũe ground. Kwoou enda ũtaanĩsya namo na kyama kyake kaete andũ angĩ akala mevo. Na kyu nĩkyo kĩtumi kĩla kĩvo. Yes, yes. Asante mũno nũndũ wa kũnenga mwanya wa kwĩthĩwa vaa. Tũka vaa ĩkũmbĩnĩ, na nĩvo ĩkũmbĩ ĩla yĩiawa syĩndũ sya Kamba, na nĩkwatana na ve ũmwe na mĩsakwa. Wĩna mĩsakwa yaku. Ĩĩ. Ndũthũnanga. Ĩĩ. Mwanya ũngĩ wavingũka twĩkaendee. Asante. Ti sawa sawa. Ĩĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩthĩwa wĩ brief. Kilonzo, twĩ vu pointinĩ ĩsu ya Raila kwa ndatĩka 1.5. No wĩthe onie opposition ĩla yĩvo Kenya nĩ ta weak. Na yĩethĩa ĩ, kana nĩsyoke nĩendesye ngewa ĩno ya kũlũnga silikalĩ, kana nĩkĩ wambĩĩe kwoneka yĩyũkony'a na maũndũ local, na twĩsĩ eti kĩvĩla kya AU, akĩla aitambũka Senegal, Ghana, na kũla kũngĩ aimaana kĩvĩla. Nthĩnĩ wa second 30, eka nambe kũtavya speaker kĩĩ. Mheshimiwa Kalonzo aitw'ĩka deputy, aitw'ĩka vice president. Kĩvĩla kyu kyake kyabagainiwe na andũ elĩ, na nĩweewie ona Senator Manzo nĩ nake vaa aiadmit ayasya nĩw'o Mutula Kilonzo Senior na Mheshimiwa Johnson Nduya Muthama nĩmo masukumie Kalonzo atw'ĩka deputy, atw'ĩka vice president. Kwoou kwa ũla ũtonya ũtw'ĩkĩthya ũngĩ kyaũ, nĩtwonie Muthama aiũsika kũtw'ĩkĩthya Kalonzo a vice president wa Republic ya Kenya. Great. Kuhusu Raila Odinga, kĩndũ kya mbee, Raila akenda kwĩvetangana na Ruto ũmũnthĩ, ona ndambĩĩa ĩsĩla kũũya konanĩ ũu aĩ akekalaa ta ũkũkunĩkĩla vandũ ndĩlĩsyanĩ, akaneena, Raila ya John Mbadi resign, na Opiyo Wandayi resign, ndiũmwenda vu silikalĩnĩ ĩsu, ona ndienda chochote kuhusu silikalĩ ĩsu. Ena ũtonyi wa kwĩka ũu, lakini ndaneka ũu. Raila e express o mawoni make ta mwene nthĩ ũngĩ yeyote. O takwa ũndũ nĩ o nthĩnĩ wa silikalĩ, na ngwĩkala o vaa ngasya o nakwa no ngwĩw'a maisha mambinyĩĩe, Nũndũ onakwa taxes ila syonthe sikũĩvĩthw'a, onakwa no ngũtilwa nĩ na mũsaala, nĩngĩ iotilwa taxes isu, na keka ve ũndũ ivetangwa, ũkethĩa ndiũtilwa. Nĩw'a mũyo, vai mũndũ ũkwĩw'a mũyo ayasya mbesa. Okay. Kwoou asu maĩle, andũ nĩmaĩle kũ understand. Ĩla mũndũ ũkwĩ express we mwene ta Mũkenya wa kawaida, nĩ ĩla ũtekwenda alliances. Yu ndikinya nthĩ, eka nĩtavye Akamba kĩndũ simple. Akamba, tafadhali, twĩthei na independent mind. Onetha tũikwenda kũkopi andũ angĩ, tũkopi Ekũyũ. Ekũyũ masisya ũu meethĩa vandũ vaa vayĩsa ũform silikalĩ. Onetha mũndũ woo nĩwe wĩ kĩvĩlanĩ, nĩmaleanaa nake, makamwĩa, "Twĩenda ĩtha silikalĩnĩ." Yu Akamba tũkakwatĩka nĩ mentality ta ĩsu ya kana nĩtũkwenda ũsumbĩ kyaw'o, na nĩtũkwenda twĩthe twĩ ũsumbĩnĩ kyaw'o, wona twatetheka. Lakini kĩĩ kya mũndũ witũ, mũndũ witũ, mũndũ witũ, na onetha endete ũvalũka, tũkavalũka nake mũndũ witũ, tũikatetheka. Nĩ mũvea Kilonzo. No nginya tũkekala silikalĩnĩ. Na ndikethya andũ onthe ma Mavoko constituency. Okay. Na pia Akamba onthe, ndimavikĩsya ngethi sya Mheshimiwa Kĩamba nĩ nake, twataanĩsya, ndiũka nambĩa nĩkethya Akamba onthe. Na ndimea, nũmendete vyũ, na bado me ngoonĩ yake, na ndimea, kyathĩ kya Akamba onthe nĩkyũkĩte, nĩkyo tũendee na ũvanga, na tũkamatangaasĩa vaa ĩkumbĩnĩ. Thank you. Asante. Nĩ mũvea mũno Kilonzo. Mwengi Titus akwĩa Kilonzo, keep it up. Nake Mesh Poa Erastus avya Kilonzo, tũikwenda Mbilũ aikwatangwa. Kau nĩ kana ka Viki. Mũinde tũmine na kĩu kya Raila. Kokie mokonĩ na makwenda. Aya, Mũinde kwa Raila ĩ. No wĩthe ambie onie au na atiie opposition ya kina Mheshimiwa Kalonzo mena maso mũno na mambĩĩe kwĩw'ĩka maikũna syĩndũ nesa, na yu ethĩa kana nĩsyoke, no nambĩĩe ũtolonganya noneke, no inye kũsema nthĩnĩ wa opposition, tũmine na kĩu ndatĩka 2. Ĩĩ, nĩasya Mheshimiwa Raila nĩnaisye ti consistent na ti mũndũ wa kwĩkwatw'a mũno. Nũkeũkaa mĩtũkĩ. Lakini nĩasya syĩndũ ila ũkũneenea nĩ syĩndũ syĩ vata. Nũndũ wasisya issue sya mbesa sya mwanya, kwanya mbesa, ngusanĩsyo ya Senate na ya National Assembly. Kĩmĩao ya katiba, National Assembly nĩyo yanasya budget, ila syĩtawa money bills. Kwoou mwishowe, National Assembly nĩyo ĩkwĩsa kũamũa. Na issue ĩno ya, nĩasya ve point ũwetie o yĩ vata na twaĩlĩte o kũmĩsũanĩa ithyĩ ta andũ na ta akũni ma kula. Nĩasya point ĩla waisye ya kwĩthĩa ma MP nĩmo ma contractor kĩla vandũ. Ĩsu nĩ issue ya conflict of interest, na koti nĩneeneete. Kwoou ĩsu no point o nzeo. Kwĩthĩwa ayona ta waisye support, nĩasya Kalonzo nĩwendee na kumĩla ta opposition leader. Na pengine no kwĩtha o aendee na Mheshimiwa Ruto, sorry, Raila ayenda kũmũvĩnga nũndũ wa vacuum ĩla ĩvo. Lakini kwa, ndimina kwa andũ maitũ na kwa mbaĩ na kwa ene nthĩ, nĩasya vala ũtonya kwĩkwatĩla, wĩkwatĩle. Vala ũtonya kwĩka ũndũ, ĩka ũndũ. Nũndũ ĩvinda yĩĩ nĩ yũmũ, na silikalĩ ĩno ndĩtũtethya. Kwoou, o tũiĩa, emba ĩkwatĩla. Mũkamba aisye Kaminza aendie na kĩla wakwatĩte. Kwoou kĩla we wĩkwatie, kwata ũlũmi. Emba ũkwata ũlũmi. Yes. Ĩĩ, asante. Dr. Mo Mwinde, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti. Mwanya ũngĩ waku twĩkaendeea. Mĩsa kwa imwe nayo, kĩla mũndũ enayo, asante. Ena yakwa, mwene nthĩ ene yake, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka inyonthe. Mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea nũndũ wa kũtambĩa naitũ ũmũnthĩ twatũmĩa ndatĩka mbingĩ mũno. Nĩkwatie twathi almost masaa 3, lakini nĩ sawa sawa. Kũvika vau nĩnona tũtambanĩte o ĩmwe. Kwoou nĩ mũvea wĩ mwanya. Twĩthĩane wakyumwa ũkĩte, twekiwa yĩ kĩlungunĩ kĩngĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa ta kĩĩ. Na ĩndĩ nĩtũngĩa mũvea Kĩla kĩkosi kyakwa kya ĩkũmbĩ ya siasa twĩthaa nakyo, twambĩe na Benjamin Mwaka, livota witũ kuma kauntinĩ Nairobi, atũandĩkĩa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, tũikwete vilinginĩ wa maũvoo. Ketha ndũnona livoti ĩsu, enda wĩthukĩĩsye Facebook, Mũtongoi TV na YouTube Mũtongoi TV Suk FM Official, nĩ kenda wĩyonee ũndũ atongoi maneenie, baiti syoo syonthe, nĩ kenda nĩtũ tũyũka ũneena vaa. Nĩ mũvea mũno Ben, na ĩndĩ vaa studio twĩ nake, mũndũ wĩ mũkũni wa visa, cameraman etawa Joseph Kawinzi, Mister Ngũmbĩ mwene. Na ĩndĩ director ũmũnthĩ etha etola Jonathan Chumwa, ngalĩkonĩ ya radio director nĩ Sam Maunda. Twoka ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, ũla waĩkĩĩthya kana live stream yĩ sawasawa, Facebook na YouTube nĩ Joseph Kĩtheka kana Ndongoi mwene mavĩvye. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ mũrembo twĩthaa naw'o kĩla wa kyumwa, wĩtawa Winnie Ndũnge, aĩkĩĩthasya kana graphics syĩ sawasawa, na timu ya ĩkũmbĩ ya siasa yĩtha yĩ lĩu. Nakwa ndeleva nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkwatya ngalĩ twatwaa nesa, twavikya mũthya. Yu no tũkaumĩa vo, nĩ kenda twambe ũthyũmũanga na tũiendeea ĩla ĩngĩ. Tũendeea na kũatĩanĩa mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Kwa oyu, tiwa nesa. Good night.